problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly at Llanelwy. Hir yw pob ymaros, meddan nhw, ond mae e wertho pan fo'r croeso mor gynnes a chroeso'r Ffair Aeaf. Roedd ddoe yn ddiwrnod arbennig o gystadlu o fewn yr adranna. Ond cwestiwn heddiw ydy, pwy fydd yn cipio'r pencampwriaethau? Wedyn yn goron ar y cyfan, mi fydd na werthu full speed yn yr aucsiynna. Croeso cynnes iawn i chi i faes sioe amaethyddol Frenhinol Cymru yn Llanelwedd ac i Ffair Aeaf 2023. Bore da, croeso cynnes iawn, braf iawn cael eich cwmni chi unwaith eto heddiw. Mae fel y gwelwch chi, pobl yn cyrraedd ac oedd na bobl garw yma ddoe, neithiwr hefyd, lot fawr o blant a phobl ifanc ar y maes, oedd yn braf iawn gweld hynny ac wrth gwrs oedd na siopa hwyr neithiwr ac oedd pobl yn gadael ar ôl y tân gwyllt yn fagia galore ar ôl yr holl wario. Wel ddoe oedd hynny, da ni rwan yn barod am heddiw. Wel, wi yma heddi to, a mae'r llais bach yn well o di wir, a chwa be, wy'n edrych ymlaen yn fawr at heddi. Diwrnod ola'r Ffair Aeaf wrth gwrs y biff ifanc sydd â ni peth cynta heddi, ond wedyn y pencampwriaethau. Ac wrth gwrs yn hwyrach prynawn yma yr arwerthiant, a'r cwestiwn ar wefusau pawb, be fydd y pris eleni, pwy a wyr, ond un beth sy'n sicr. Mae'n mynd i fod yn ddiwrnod a hanner. Edrych mlaen. Un peth mae bore dydd Mawrth yn golygu yn y siedefed, sef bore y pencampwriaethau. Ers 2006, adran pwysau'r cigydd a'r cyfandirol pur sydd wedi syrenu yma. Sgwn i os byddwn ni'n torri tir newydd eleni. Yna y prynhawn yma, fe fydd y cylch yma'n cael ei drawsnewid ar gyfer yr aucsiwn fawr. Fe fydd hi'n bownsio yma. Ac fe gewn ni weld pa mor ddwfn yw pocedi'r prynwyr. Croeso'r cyffyle ag y cystadlu gwych fan hyn trwy gydol y dydd ddo ac yn barod i liwio'r llong unwaith eto David Oliver. A wyt ti wedi cael dod nôl heddiw? Yey! A wedi ni mwy ymdrech o ran wisg hefyd. Diolch! Wel, ail ddiwrnod y ffair ac wrth gwrs y cyffyle chwaraeon, yr adran ec a'r adran dy sydd yn dan ein sylw. Heb anghofio y pencampwriaethau a falle yr uchafbwynt y prif bencampwriaeth ceffyl gorau y ffair yn 2023. Bore da iawn i chi. Mae'n diwrnod ola'r Ffair yn barod. A mae rhyw deimlad o dawelwch cyn y cynnwrf yma heddiw, achos yna diwrnod mawr yn flin yn diwrnod y gwerthu, i fyna aucsiwn fawr yn yr adran garcas yma hyn, a dwi'n mynd nôl i'r shed foch ar gyfer y brif bencampwriaeth, a fyna aucsiwn yma nes ymlaen hefyd, a dwi'n gobeithio na i chwilio am fargen yn y shed beiriannau. Felly digon i fi wneud cyn ei adre. A chofiwch, English language commentary is available. Sky Plus, free view or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, access settings and use the audio selection option. Bore da, good morning. I'll be here with our team of experts for the English language commentary service. Hope you can join us during the course of the day. By the way, if you are having difficulty accessing the service, then please ring the S4C viewers hotline. The number's on the screen and they are there to help you. Dan ni gyd yn barod am ail ddiwrnod Ffair Aeaf 2023. A'r criw, i ddweud y gwir, wedi pacio dipyn bach o bopeth yn hetia, a chotia, a menig a bwt, yn barel hefyd, ond be fyddan ni angen? Dyna'r cwestiwn, felly dewch yn ei holi Alex Humphreys. Bore da i ti, Alex.
Bore da ni a diolch yn fawr. Wel, bendant angen menig. Mae'n oer yma ar hyn o bryd, rhyw 4 gradd Celsius. Ond mae'r haul yn twynu. Da ni wedi gweld ambell gawod y bore yma, ond gweddill y dydd. Mi fydd hi'n troi'n sychach i'r rhan fwyaf ohonyn ni. Risg o gywodydd ar hyd glannau'r gorllewin. Mi fydd y tymheredd rhyw 9 gradd Celsius o gwyntoedd na nisgafn a dychwythu'n oer o'r gogledd ddwyrain. Felly heno, wel, mi fydd hi'n sych ar y cyfan i'r de, ond i'r gogledd cawodydd trymion ac yn fwy cymylog. Erbyn y bore, mi fydd y cawodydd yma yn symud tua'r de. Noson oer hefyd, y tymheredd yn disgyn rhyw 1 gradd Celsius o dan y rhewbwynt i'r mewndiroedd, ond bach yn fwynach ar hyd y glannau rhyw 5 neu 6 gradd Celsius. Y gwyntoedd yn parhau'n ysgafn. Y fori felly diwrnod oer eto. Mi fydd hi'n sychach ac yn brafiach i'r gogledd a rhannau o'r canolbarth, ond y cawodydd yna yn parhau i'r de. Y tymheredd rhyw 2 i 8 gradd Celsius y fori, ond mi fydd y gwyntoedd yn parhau yn ysgafn, felly lapiwch yn gynnes. Mae'r Ffair Aeaf yma yn dangos yn glir y cysylltiad rhwng y ffermwyr a'r hyn maen nhw'n ei gynhyrchu a'r prynwyr a'r hyn da ni yn ei brynu ac wrth gwrs yn ei fita. Mae'r gadwyn i'w gweld yn glir yn y Ffair Aeaf. A pnaw ma, da ni'n troi at yr aucsiynau ac fe fydd na sawl cigydd yn llygadu. Y creaduriad fydd yn troelli yn y cylchoedd. A da ni wedi bod yn gofyn i chi am faint â chi'n meddwl y bydd y pencampwyr yn cael ei gwerthu. Pris gwerthu pencampwr y gwartheg? Wel, mae pethau dipyn mwy amrywiol erbyn y bore yma. Rhyw 43% yn credu mae rwla rhwng 7,500 a 10,000. Fanna mae'r rhan fwyaf ohonoch chi yn meddwl y bydd pencampwr y gwartheg yn mynd, ond dim rhy hwyr i chi fod yn rhan o'r sgwrs yma. Be fydd pris gwerthu y pen, cofiwch? Pencampwyr y defaid, meddwch chi? Wel, fan hyn, mae'n o agos, ond y mwyafrif 38% yn credu mae'r pris fydd rhwng 300 a 600 o bunna, ond mae'n agos wedyn rhwng 600 a 900. Dyna'r defaid. Beth am y moch ta? Be fydd y pris gwerthu? Y pen unwaith eto, a 100% yn credu mae'r pris isa fydd yn mynd â hi rwla rhwng 200 a 300 pint. Di ddim rhy hwyr os da chi am fod yn rhan o'r pola pinion yma, a mi gawn ni'r atebion bydd awr cyfan yn glir yn draw cyn diwedd y dydd. Wel, dwi wedi mentro yn ôl i gylch y gwartheg a ti fod ar cwestiwn cynta ar wyfus pawb bore yma. Sut mae'r llais yna? Wel, mae fe'n well. Mae fe bach gwell. Bach gwell. Wedi cael mel a grig, cofiwch. Do, grig. Mae yna botia mel am y gwelwch i mae fel rhywun yna'n bach yma. Ac o'n i'n gwely am 8 o'r gloch neithiwr. O'n i'n fachgen da neithiwr eto. Na, mae e'n gwella. Gobeithio bydd o'n dal. Pwede gwastaffu gormod anna fi rwan. Ond rho rhyw ddarlun distaw bach i mi o'r tensiwn a'r ddrama fydd fan hyn y prynhawn yma. O, wel, mae'n mynd i fod yn drydanol yma, gweud y gwir, nes mlaen gyda'r arwerthiant wrth gwrs. So mae yna lot o ddrama i ddod cyn hynny. Ni gyd yn aros i weld pwy fydd pencampwr y Ffair Aeaf. Mae yna safon gwych o gystadlu wedi bod yma ddoe, ac ni'n gobeithio wrth gwrs am gystadlu gwych eddi to, a wy'n gwybod bod yna lot o edrych mlaen o gwmpas y lle yma. Mae'r lle'n prysur lenwi, a mae'r awyrgylch jyst yn dechrau adeiladu nawr ar hyn o bryd. Felly, sut mae'r dangoswyr ac yn wir, sut maen nhw'n paratoi'r anifeiliaid? Oes 'na newid ger ar gyfer heddiw? Na, maen nhw yn top gear yn barod ers ddoe. Maen nhw jyst yn cadw pethau nawr, jyst yn ticio drosodd fel petai. Un golchad bach arall, brwsio unwaith eto. Neu siŵr bod nhw jyst yn iawn ar gyfer y dosbarthiadau nes mlaen wrth gwrs. Mae'r beef ifanc wedi bod fewn yn barod. Felly lot o gystadlu i ddod, pencampwriaethau wedyn. Yr arwerthiant a be fydd pris yr enillydd pwy a wyr? Ie, wyt ti'n cofio'r ucha erioed Jonesy? Wel na. Mae yna un uwch na'n adi bod. Oes na? 36 o ie, y pencampwr, paid a drysu pethau. Mae e'n gymleth, Ond ie, 20,000 a hanner oedd Jonesy, yn dyfe? Ie, paid a gweiddi fo fi wan, paid a gwastraffu, ie. Y pencampwr, ynddo, 20,500 yn 2007. Felly, dwi'n meddwl allan ni weld o gwmpas y 10,000 eleni eto, dwi'n meddwl. Wel, amser o ddengis, a cofiwch, mae'r polapiniwm yn parhau i fynd efo'r moch a'r defaid a'r gwartheg hefyd. Pob hwyl ti heddiw. Diolch yn fawr, dwi'n mawr i ddod. Bydd y llais yma. Dwi'n mynd i weld y bloda rwan. Hwna neis. Felly hwyl i ti blodyn. Ac aroswch efo ni, ddigon yn digwydd. Digon. Mae sawl ffordd i wylio'r Ffair Aeaf, dim hon ar S4C, cofiwch. Rhwng 10 a 4 bob dydd ar wasanaeth teledu S4C. Press the red button for English language commentary and subtitles are also available.
Ewch i'r wefan s4ec.cymru/Ffair Aeaf i weld holl gystadlu'r cylchoedd. Mae S4C yn mynd ar Ffair Aeaf i 4 ban y byd. Wel, gobeithio bod chi'n eistedd yn ôl yn ymlacio a phaned o de cynnes yn eich llaw chi oherwydd mae'n bore cyffroes iawn fan hyn yn Cylch y Defed, bore y pencampwr eithaf. Fe fydd holl enillwyr ddoi yn mynd ben a'i gilydd yn ôl i hadrannau ac yna fe fyddwn ni'n gorffen gyda'r brif bencampwriaeth. A dwi'n ffodus i gael cwmni dau ffarmwr, 2 stocmon o fri ac arddangoswr llwyddiannus iawn, Caryl Howells o fferm Gwynedd Llandeisant a Tom Evans, Pendre, Llanfihangel y Creidyn. Croeso ato ni chi'ch doi. Diolch yn fawr, Mynir. Bore cyffroes iawn nawr, ydw e. Mae'r arddangoswyr wedi gweithio'n galed ar hyd y misoedd a dyma beth sy'n cyfri nawr. Ydy, dyma, mae wledd sy'n mynd fyny heddi, mae bleser gweld nhw, mae'n gael troi mas, a dwi'n wedi unrhyw cysled yma heddi, mae'n fraint, dwi'n wedi cael cyrraedd y man hyn, hyd yn oed yr ail safle, mae fe'n fraint i bod yna, a licen i'n bod y feiriad heddi, achos wedyn ni bod job tough dy blanau. Rob Adams o Forganog yw'r beiriad a fi'n gwybod mae'n mynd trwyddo nhw'n gyflym iawn. Mae'n hyn yn agor y croes fridiau, Caryl. Oeddi, mae e'n ddyn sy'n sicr yn gwybod beth mae'n chwilio amdano. So, mae e wel wedi tynnu un par i fyny, o'i'n blaen yn ei fyny. Par o iddo Elvis Williams o 500. Shergar. A wedyn, ni ddim yn siŵr iawn le mae'n mynd nawr. Ni ddim yn gwybod os mae'n... Dwi'n yn siŵr os mae'n wedi gwneud i benderfyniad. Falle taw restr fer yw hwn. Ond fe gawn ni weld nawr, dwi'n siŵr. Ond fi'n gwybod un peth, fe fydd ddim yn hir. Achos mae Rob Adams, mae wedi trin a thrafod miloedd ar filoedd o un yn ei oes. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Oeddi, sicr, mae wedi tynnu un par mas yn barod. Par o wyn dion yna o Sir Gar, par o wyn gyrwed. A mae rhai gwe, maen nhw... O'r llygad, maen nhw par ardderchog a maen nhw matcho o'r llygad yn wych a mae'r ddoi nhw jyst mor sgwar y gilydd a mae rhai camol y ffordd maen nhw wedi cael eu paratoi rhan i trimio maen nhw wedi gwneud job arbennig o cael yr back ends i edrych mor sgwar a mor debyg i gilydd. Ydyn, o reit, mae dan ni nawr y rhestr fer. Dwi'n meddwl falle bod wedi gwneud i benderfyniad. Mae dan ni Daniel Jarman, falle ar hyn o bryd yn edrych y Gwyliwch o bosib o Llanidloes. Ac yn ennill, Elvis Williams, Taldrym, Llandeisant, Shergar, Tom. Y ddau ddi. Maen nhw yn par pert hefyd. Mae'n chwarae teg. Maen nhw edrych yn bar da, mae rhaid gweud. Wel, pencampwriaeth cyflym iawn fan hyn. Oedd y boi hynna ddim yn hongian y beth lle o gwbl nag oedd e? Na, a glad y croes frydiau, tic mawr wedi gwneud. Diolch yn fawr i chi'ch doi, na fynd draw nawr i gael sgwrs gyda Hywel, brawd Elvis, a Christine sydd yn arddangos. Chos mae Elvis yn... O, mae Elvis yn ei fan hyn, wel, llongyfarchiadau. Llongyfarchiadau fawr iawn, Elvis. Diolch. Wel, am ddechrau da. Ie, dechrau da'r bore, hwrdd ar y ar Dafa Balwen, so fi'n hapus dros ben. A fi'n hefyd! O'n i'n meddwl fydde ti. Mae jyst yn dangos beth mae Dafa Fach Gymraeg yn gallu neud. Mae'r llath sydd gyda nhw yn galluogi nhw i magu wy'n bach da. So, par o twins oedd rhain wedi geni diwedd mis Mawrth. A drycha ar y siap sydd arnyn nhw, achos mae Balwen yn amlwg, bryd mynyddig go iawn yw e. Ie, ond mae'n gallu neud y ddoi beth. Mae'n gallu bod yn ddafod pedigree, ond mae'n gallu cynnyrchu o'n tew hefyd. A na beth oedd bwriad o ddod yn nhw fan hyn i ddangos bod y Dafa Fach yn gallu neud mwy na just magu o'n Balwen. Hysbyseb da iawn i'r bryd. Ond mae'n fam dda yn dwi'r Balwen. Odi, mae digon o lath dyn nhw, maen nhw'n rhwydd y cadw, maen nhw'n byw off borfa, sy'n eisiau bwyd ychwanegol arnyn nhw. So na, maen nhw'n rhwydd iawn. A dy frawd ydi a Christine wedi gwneud... Ie, fi'n ddiolchgar iawn i'r ddoi nhw. It was a good start of the day. Very good start, yeah. O, gobeithio bod Elvis yn talu ti'n dda. O, byddi yn nawr cyn dweud i. Nid i siŵr yna, fi'n siŵr. Diolch yn fawr, llagwychiadau mawr.
Bore piau heddi ynghylch y gwartheg a mae'r llais bach yn well, fi'n falch iawn o weid. Adrychwch pwy sydd â fi'n gwmni. Welon i ddo yn y cilch yn cystadlu. Bydd i'ch Sian Davies. Bore da i ti? Bore da, Iwan. Braf i weld ti heddi. Ddim yn dy gotwen? Na, ddim heddiw, na. Ond cwrs bach nesach heddiw. Ma angen heddi. Does fe reit ffres o gwmpas y lle. Ac yn i gyda'r beef ifanc bore yma, dyn ni. Mae yna ddosbarthiadau cryf yma. Fyddan nhw'n dod rif y glith yn byddan nhw'n awr bore yma. Bydd. Dyn ni ar yr ail ddosbarth yma o'r beef ifanc. Wrth i ni weld y beirniad John Davies fan hyn o swydd Warwick wrth i gŵr hynod o brofiadol fe sy'n cael y gwaith o feirniadu'r dosbarthiadau yma bore yma. Ac sonia chydig bach debydig am bwysigrwydd y dosbarthiadau yma'r beef ifanc. Ia, dwi'n meddwl, efo'r beef ifanc, dwi'n meddwl bod y beirniad yn chwilio am rhywbeth sef o potensial. Felly, potensial at y sioeau blwyddyn nesaf, felly rhywbeth sydd yn siapus, gyda lled arno fo, ac yn edrych yn dda yn danos ei hun lle yn y dosbarth. A'r dosbarthiadau i'r heffrod cyfandirol sydd â ni bore yma. Felly mae da ni wartheg glas Prydeinig i ni'n gweld nawr fan hyn o blaenau ni. Mae yna limbs yn y dosbarthiadau yma ac i ni'n dechrau wrth gwrs gyda'r rhai ysgafna yn y dosbarthiadau. Mae rhain o gwmpas rhwng 200 a 300 kilo nawr yn y dosbarth yma a cynrychiolaeth gryf o Sir Fôn yma. A sôn am Sir Fôn, rhif 224 sydd jyst o'n blaenau ni fan hyn nawr yr un coch yn y pwynt sylwebu. Aled Roberts wrth gwrs oedd e gyda fi ddo fan hyn. Mae wedi cael llwyddiad mawr da hon yn barod eleni yn dod rhai wythnos yn ôl. Do, nath i ddod yn is-bencampwriaeth yr cystadleuaeth, yr beef ifanc yn yr English Winter Fair wythnos diwethaf. Teulu Williams, Wyn Williams o Ynys Môn ydy, a wedyn mae Aled wrth gwrs yn helpu a danos wedi cael llwyddiant da yn y sioe yma. Ac yn ni'n gweld mae mor siapus yn dwi ac yn sefyll yn bert a'i ffen yn uchel y clustau ymlaen ac mae'n un sydd yn cario'r pwysau yna'n dda iawn. Yndi, yn union. A fel chi'n dweud, o'n i'n dweud gyna am y potensial, oeddech chi'n gweld hon a ydych chi'n gallu gweld hi yn cael ei danos yn y sioia flwyddyn nesaf, felly, ie. Mae hon felly mynd i fod yn berig yn y dosbarth yma. Fydd hi'n agos iawn i'r brig fyddig, dwi'n meddwl, yn bydd. Fyswn i ddeud... Ni'n gweld hi'n symud mlaen at y beirniad ac yn cerdded yn slic iawn ac yn... I jyst y ffordd mae'n dal i hunan yn dyfa. Yn sefyll yn hardd a'i ffen yn uchel. Mae rhyw ben bach sweet gyda yn does. Oes, sweet ofnadwy, oes. A dyna ni'n gweld nawr, y siap yna, ti'n bod. Yn union, ia. A fel rwy'n buddig sydd wedi, dod i'r swydd yn gymarol ddiweddar o arddangos a ges ti lwyddiant yma wrth gwrs yn ennill cystadleuaeth y trinwyr ifanc a llongyfarchiadau ti'n waith eto ar hynny. Diolch yn fawr, diolch. O'n i'n gweld Aled fyna'n trial setlo'r fywch. Ia. O, mae mor rwystredig yn dweud pan maen nhw jyst yn anesmwytho ac yn symud chydig bach. Yndi. Yn edrych yr adeg pan mae'r beirniad yn fanau lle yn stopio nhw gisio teimlo nhw bethau felly. Yn union, ti jyst eisiau nhw aros ydy ti. Ond weithiau chi'n bod pan maen nhw wedi sefyll fyny nes os y diwedd y dosbarth, weithiau os ydy rhywbeth yn symud o gwmpas. Yndi, mae o'n boenus ac yn... ond dwi'n gweld o weithiau, mae o'n gallu denu'r llygad y beirniad. Odi. Rhywbeth yn symud yn gwmpas, mae beirniad yn cael ail edrych ar efo mewn ffordd. Ydy ddigon gwir, ydy, nes i ddim meddwl am yna, ydy yn union. Ond y dosbarth hynod o gystadleuol fan hyn bore yma yn adran y gwartheg. Mae'r lle yn prysur lenwi, oedd hi'n dawel iawn mae peth cynta, ond mwy a mwy o bobl yn heidio drwy'r drysau wrth i ni edrych ymlaen at y dosbarthiadau cryf sydd i ddod ac edrychwn unnau ymlaen i weld pwy eitha hi nawr yn y dosbarth yma i'r heffrod cyfandirol o dan 425 kilo. Felly mwy o gystadlu i ddod, dewch nôl ato ni yn y man. Wel, yma yn radran garcas ydw i ar y funud, a dwi wedi ffindio cymydog i fi. Pris Morgan, bore da. Bore da. Ti'n arreid? Iawn, diolch o'r ti. Dwi'n dweud cymydog, ond ti'n ma'n rinwedd y swydd efo cipac heddiw. Ynddo, heddiw. Mae hon yn ardal arbennig iawn, a mae hon yn ffenest siop wych, yn dydi? Mae yn ffenest siop wych, a mae yna amrywiaeth o garcases yma, ond mae'r safon yn dda iawn, yn edrych fan hyn ar y bridiau cyfandirol, a'r carcas yma yw'r un sydd wedi ennill ar un o'r
safbwynt cael ei gynnyrchu yng Nghymru. O, ie. Mae'n garcus da iawn hefyd. Bred in Wales. A Beltex di o'n Beltex? Ie, mae'n garcus sgwar. Mae fe balans da dy fe rhwng y coesau'r sgwyddau ac mae'n gryf iawn trwy'r cefn hefyd. Felly dyna beirniad yn chwilio amdano, achos mae'n amrywiaeth o ran hyd, wyt ti'n gweld jyst yn ychydig yma, does? Be sy'n neud y carcas perffaith, te? Wel, credu mae tast o beirniad yn fewn dy fe hefyd, ond mae hwn yn garcas sy'n sgwar. Wrth gwrs, bydd hwn yn rhoi tipyn o gig allan hefyd, pan mae'n cael ei dorri lawr, ynddo. Dyna, hwn yw'r gorau ynddo o ran y siap, a hefyd y faint o fraster sy'n arno hefyd. Ie, ti'n eisiau gormod o fraster, siŵr? Na, mae eisiau digon. Mae hynny'n bwysig, a mae hynny'n helpu hefyd yn y blas wrth bod ni'n coginio hefyd. Mae eisiau cael yr cydbwysedd yna. Oes na waniaeth yn y blasau o ran y bris, achos mae'r Beltex yma, maen nhw'n solid ac yn sgwer. Oes na waniaeth o ran rhwng hynny a dydyn ni oen Cymraeg neu oen sbecol yn y mynyddoedd? Wel, mae'n dibynnu mewn ti'n fagu fi'n credu. Ond swn i'n gweud bod amrywiaeth o ran oedran yr oen ynddo. So yr oen yn iau, mae dueddol o fod hyd yn oed yn fwy tender ynddo. A wedyn wrth gwrs wrth bod yr oen yn mynd yn hun, mae mwy o flas ynddo fe. Gryfach blas ar oen hun. Oes, fel rheol ynddo. A dyn, oen dyma fo'r pencampwr, y prif pencampwr Beltex eto, mae hwn yn chwip o garcas. Mae'n garcas arbennig, hollol sgwar, yn ywedig yn y coesau ôl. A dyna beth mae rhywun yn edrych am mewn carcas, bod yn edrych mewn hirsgwar mewn ffordd. A mae hwn yn enghraifft arbennig, yn gryf iawn trwy'r cefn a'r sgwyddau hefyd yn cydbwyso gyda'r coesau ac yn edrych yn garcas ardderchog. Ie, achos ti'n edrych ar y ddau o ran mae hwn yn hirach carcas, ond so ti'n feddwl bod yna fwy o gig ar hwnna, ond... Ie, mae'n gwestiwn diddorol, mae hyn yn cael ei drafod yn aml iawn. Falle os oes carcas yn ychydig yn hwy, os yna fwy o chops allan yno fe. Ond ar ddiwedd y dydd hwn yw'r carcas gorau o ran y siap a faint o fraster sy'n yno fe. A fysa hwnna yn denu pris da iawn hefyd mewn marchnadu allforio er enghraifft. Be dwi'n meddwl fysa yn ocsiwn nes ymlaen, be wyt ti'n darogan nhw, fysa gwerth carcas fel la? O, mae'n anodd iawn. Mae'n dibynnu. Os oes na ddau berson isa fe, wrth gwrs, i roed yn y ffynau siop, mae'n mynd i fod yn bris uchel iawn, swn i'n feddwl. Dau ffarmwr neu gigydd gwirion sy'n angen a gallaf fod fynd yn filoedd. Dim ond dau sy'n ei gynyddu pris, ynddo. Ie, de. Fris, diolch am y sgwrs. Croeso. Rhaid i nes ymlaen. Iawn. Ail ddiwrnod a ffair ar ceffylau chwaraeon sy'n cychwyn y cystadlu fan hyn ym Mhabell y Ceffylau Heledd. Croeso nôl, bore arall. Bore arall, a bore piau, i ni'n barod amdani. Wel, i ni'n dechrau'n egnïol iawn bore yma gyda'r ceffylau chwaraeon a'r dosbarth cynta ar gyfer yr ebolion, yr ebolesu neu'r adfeirch. Ac ar hyn o bryd, dyma fel mae'n edrych. Ac dyma fel mae Mr Martin Jones, y beirniad o Gwmbran, wedi gweld pethau. Yn y safle cynta, mae da ni Compliments Coronation Prospect allan o'r march Avanti Amorous Archie a'r gaseg Sheepcoat Compliment. A David, y peth cynta mae rhywun yn sylwi gyda'r rhain yw i maint a'i cryfder sydd yn rhyw fath o lun i'r dyfodol i'r ceffylau yma. Wrth gwrs, a dyma mae'r ceffylau chwaraeon, di o ddim yn bryd di ddim yn bryd o gwbl, ond be ydy teip o geffil. A'r teip o geffil fydd gallu mynd mlaen i gystadlu a'n y gymael impedd enghraifft i wneud cysylltiaethau dressage, cross-country a neidio. A felly, potensial i'r anifeiliaid yma disgleirio yn y byd yna. Dyna di gofyn yr adran. Falle bod ni'n gweld seren dyfodol fan hyn? Yn union. Mae'n ambell i rai sydd fan hyn sydd yn magu, sydd wedi gwerthu ceffylau i fod yn llwyddiannus iawn. Ond gyda i weld falle bod yna rhyw seren. Bydd rhaid ni cadw'r cofnod o pwy sydd wedi ennill fan hyn, Helen. Bet. Felly, y beirniad Martin Jones, wrth gwrs, dyn ni'n gweld yn y bowler yn cael cip golwg dros pob un o'r anifeiliaid unwaith eto. A dyma le ti'n timlo'r nerfau, dyma le ti'n timlo rhyw fath o densiwn yn codi pan ma os na symudiadau mynd i fod, os na newidiadau mynd i fod. Wel, mae o'n anfon, mae'n debyg nhw allan unwaith eto i gerdded rownd, a mae hynny weithiau'n golygu bod e wedi gweld rhywbeth yn eisiau newid i feddwl, neu ydy o jyst eisiau weld cerddediad y ceffylau unwaith eto. Mae'n rhaid, mae'n bwysig i geffyl gallu cerdded yn iawn. Os yma'n gallu cerdded, yma'n gallu trotio neu carlamu'n iawn.
Ac i deithio, achos yna beth fydd i pwrpas nhw mewn gwirionedd. Yn union, yn union. I ni wedi gweld ambell un bach stwbwrn, ddim eisiau symud lot. Mae'n anodd, mae'n rhaid cofio, te babis yw rhain, swclod eleni ac ambell un wedi penderfynu na, dwi ddim am trotio heddiw. Ni gyd yn cael diwrnod fel yna, dyn ni. Wrth gwrs bod ni. Felly, y golo gola, i wneud yn siŵr bod wedi wneud i benderfyniad yn iawn, oedden ni dal yn y safle cywir? Wel ie, mae'r cynta a'r ail dal i fod yr un fath. Compliments Coronation Prospect yn gyntaf hyn y bryd ac yn yr ail safle mae Eirig Einon efo hat ar ôl Stumblehead. Ac oedd Eirig Einon meddo? Oedd, enillydd y dosbarth i'r rhanfrydd ddoi gyda Stumblehead. A ti'n gweld yna, dwi ti pan mae rhai'r cyffyle yn gallu dod nôl i'r dosbarth yma? Yn union, felly mae yna bach o waith Cymraeg, mae dad yn gofyn Gymraeg ac wrth gwrs mae gen Eirig cyffyle neidio, so mae allan y gaseg neidio, felly mae o'n gymwys i gystadlu yn yr rhanfryd a'r cyffyle chwaraeon heddiw. A wyt ti'n gallu gweld falle bod yna bach o Irish Draft mewn un, bach o warm blood yn y llall? Ti yn gallu gweld o ran pa waith sydd ynddyn nhw mewn ffordd, so mae o'n gallu bod reit amlwg. Mae'n ambell un yn fan hyn, ydych chi'n gweld lle mae'r Cobyn yn dylamadu, mae'r Irish Draft, mae'r Thoroughbred, ac ambell un hefyd, ti'n gallu gweld bod yna waith wahanol yn nhw hefyd, mae'r rhai cyffyle lliw yma hefyd. Ond ydy Martin Jones yn mynd i newid i feddwl. Mae'r hosglymau mas. Mae'r cardiau yn cael eu paratoi. A wy'n credu bydd Compliments Coronation Prospect yn cipio'r wobr gynta. Wel, mae'r het wedi diosg. A dyna'r olygfa mae pawb sy'n cystadlu eisiau gweld yr het yna yn do bant. Na ni, yn y safle cynta a wedi dal i dir Compliments Coronation Prospect yn eiddo Iliander Walton yn cael ei ddangos gan Tim Barnes. Yn yr ail safle, Hatterall Strumblehead ac Eirig Einon wedi dod nôl i gystadlu am yr ail ddornod yn y ffair leni. Ac yn drydydd swynol Royal Treasure yn eiddo i Sally Haynes. Financial Services Limited for sponsoring. Well, congratulations. You do very, very well with this family. Yeah, this is the fourth sibling. This is the fourth, because it's Prospect won here. Tallows Prospect did, and now her. We owe a lot to the mother. Well, she's been a tremendous mare. Yeah, she's 23 now, so she's done well rearing this. Is she in foal again? Not this year. No, that's it. That's her dad. But no, we're absolutely delighted. Oh, well, congratulations. You've always got something a bit special here, so it's well deserved. It took us a lifetime, but we got there. Brilliant. Yeah, thank you very much. Compliments Coronation Prospect. A mae gwobr gynta ail ddornod y ffair yn mynd i swydd Caerwrangon ac i Compliments Coronation Prospect yn eiddo i Leander Walton ac yn cael ei ddal a'i arwen gan Tim Barnes. Llon gyfarchedau mowr iawn iddyn nhw. Wel, dyma ni felly'n cyrraedd diwedd un o'r dosbarthiadau cynta yn adran y gwartheg bore yma. Y beef ifanc sydd wrth gwrs, a buddig Sian Davies o Fetws Gwerfyl Goch erbyn hyn yn gwmni. A buddig, i ni yn gweld nawr bod Aled Roberts sydd wedi cael crynlwyddiant yn ddiweddar. Mae yn yr ail safle, pwy sy'n y safle cynta felly ar hyn o bryd? O, mae gennym ni Hayden Lloyd y fan hyn. Mae teulu Hayden wedi bod yn danos babies ers blynyddoedd ac yn proffesiynol iawn yn y job yma. Danos nhw ac yn magu nhw hefyd a lleia potensial i'r sioe. Heffrod sydd gyda ni bore yma wrth gwrs, yr heffrod cyfandirol a o, mae hwnna'n hiffer fach neis. Wel, mae yna dair arbennig fan hyn nawr yn dosau yn y safleoedd cynta. Oes. Mae'n rhagorol, yndyn nhw? Yndi, maen nhw. Chi'n gweld y lled ar y top yn fanna ac yr siap sydd gen nhw, ynde? A fydd na newid tybed. Y beirniad ydy John Davies o Swydd Warwick.
Fe sydd ar gwaith mawr, a mae wedi newid yr un yn yr ail a'r trydydd safle sydd yn ddiddorol iawn. Do. Felly Aled yn cwmpo i'r trydydd safle. A rhif 227 o Swydd Lincoln, y teulu Lion. Mae gennym ni Johnny Lyons yn danos hi fan hyn wan. Eto, nwtha hefyd yn brofiadol iawn yn y danos gwartheg. Mae yna heffro da fyna nawr, ond dwi'n meddwl bod e'n hapus i benderfyniad a godi wir. Y garden goch felly yn yr ail ddasbarth heddi yn mynd i'r teulu Lloyd, Hayden Lloyd o Henffordd, efo'r heffer Limousin. Da rhif 2-3-4 ar y brig ac dosbarth hynod o gystadleuol a llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A diolch tithe buddig am y tro. Diolch. Er bod hi'n oer tu allan, mae pethau'n poethi nawr ynghylch y defaid. Dyma un o'r adrannau mwyaf cystadleuol y ffair, sef adran pwyser cigydd.
A dros y 2 blynedd ddiwethaf, mae'r enillwyr y brif bencampwriaeth wedi dod o'r adran yma. Felly, Caryl a Tom, hon yn bencampwriaeth bwysig iawn. Caryl, dylen ni ymfalchio yn yr olygfa sydd tu cefn i ni. Mae yna wyn fan hyn werth i gweld. Yn sicr, chywod, mae'r ddangosfa sy'n blaen ni yn bleser i'w gweld yr wyn sydd wedi cael ei droi allan a'r pob un wedi ennill i dosbarth. Felly, mae'n ffraint i cael gweld. A Tom, dyma beth mae cigyddion yn chwilio amdano fe, golygfa fel yma, pan maen nhw'n chwilio am wyn i'r siop. Ie, mae'r siap yn ei weld sy'n blaen ar y wyn yn anhygoel, mae rai gwe. Mae'r clod sydd yn mynd i'r brydwyr sydd wedi troi rhywun allan, a yn wedig yr rhai sydd wedi cael tynnu mas nawr 6-3-1, mae rheina'n par arbennig, a maen nhw'n matcho mor ddafyd, maen nhw mor llawn yn y pen ôl, a maen nhw'n sgwar reit trwyddo'r loen a mewn i'r shoulders, ond mae'n pleser gweld nhw. Ond hyd yn oed y rhai sydd heb gael tynnu mas, mae'r safon yn aruthrol. Caryl, ti'n nabod par yma yn dda iawn, Robert, Garth a Sarah Priestley. Ti wedi gweld nhw pan mae ti'n beirniadu lawr fyna yn yr Agri Fest. A nhw enillodd y brif bencampwriaeth gyda ti yn fyna? Ie, Robert a Sarah, nhw enillodd. Mae rhai gweud mae'r beiriad yn mynd trwy waith yn gyflym iawn. Chwarae teg i'r arddangoswyr. Maen nhw wirioneddol gwerth i gweld. Ni'n gweld nawr Robert Garth, Sarah Priestley, Swydd Efrog. Maen nhw yn y restr fer. Tyrion Griffiths, Pen y Graig, Dimbych. A Daniel Jarman, Llanidloes hefyd yn y restr fer. Mi'n credu bod e wedi wneud i benderfyniad, ydyw e, yn mynd i Tyrion. Ydyw e? Wel, os ma fe, llongyfarchiadau mowr i Tyrion, achos dwi ddim wedi bod wrthi ers blynyddoedd maith, ydyw e? Dwi ddim yn gwybod, a mae'n neis bod e wedi dod i'r brig yma heddi. Enillodd e fyna yn Ffair Aeaf Ynys Môn, a bydd e'n siŵr o fod yn hynod o falch os mae'n gallu curo fan hyn, achos fan hyn mae'r gorau ymhlith o goreion, fan hyn yn Ffair Aeaf Cymru. Yn sicr, gyda'r holl niferoedd o rwy'n sydd yma i ddod mas ar y brig yn tipyn o gamp. Ni'n gweld teulu'r hôl, mae 3 par dyn nhw mewn yn y cylch ar y bryd, a nhw enillodd y llynedd, felly mae'r safon o gystadlu sydd yma, hon yw'r un o'r adrannau, mae pobl eisiau ennill, yma. Ie, a mae'r teulu halls, maen nhw wedi bod, maen nhw'n wynebau gyfarwydd iawn i'r ring yma, a maen nhw'n troi safon uchel iawn mas bob blwyddyn. Ond dim nhw sydd wedi dod i brig yn amlwg heddiw. Tyrion fyna sydd wedi cael tynnu mas yn gyntaf. Oedd y beiriad yn amlwg wedi hoffi nhw o'r cychwyn gyntaf. Oedd ddim yn hir yn tynnu nhw mas. Na, a dyna ni canlyniad pencampwriaeth adran pwyser cigydd. Teulu Tyrion Griffiths, Pen y Graig, Dimbych yn gyntaf, a Robert Garth a Sarah Priestley, Swydd Efrog yn ennill y gil wobr. Wel, Cymro yn cyrraedd y brig fan hyn yn y Ffair Aeaf yn yr adran hynod bwysig hyn. Tyrion, llongyfarchiadau mowr iawn. Wel, siwr oedd y nyrfedd yna? Very tense. Very siwr. Fe'n eich ti yn Ffair Aeaf Môn? Do. A ti wedi dychmygu cyrraedd y brig fan hyn ar naglo pwysau'r cigydd? Ddim o gwbl. 3 as blynyddoedd a wank i gael i. Mae hwnna'n wers i bawb yn y fe? Wel, pob lwc i ti'n ystan. Llongyfarchiadau. Ymunwch yn sgwrs y Ffair Aeaf, os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, nodwch hynny. S4C.Cymru am yr holl fanylion preifatrwydd. Wel, mae yna dipyn o stori'n datblygu fan hyn ynghylch y gwartheg bore yma. Byddig Davies da fi'n gwmni o Fetws Gwerfyl Goch. A byddig gwerthon ni pwy sy'n y safle cynta yn y dosbarth yma. Wel ie, mae y beirniad wedi tynnu fyny Tony Ponsonby yn fan hyn, yn danos heffer o'r enw Maggie Me. Yn diwyn heffer fach dlws, drycha. Ni'n gweld i'n sefyll, mae mor bert yn dwi ar part ôl na, mae mor gywir. Yndi. A fel chi'n gweld, potensial yn hon i gael ei danos at yr haf ar sioia flwyddyn nesaf. Mae hon yn pwyso 307 kilo o'r un ysgafna yn y dosbarth yma. Ond welon ni pa mor emosiynol oedd Tony Ddoi wrth gwrs yn ennill y garden goch. Os neithio'r dwbl, fi'n adda greu unwaith eto, dwi'n meddwl y bydd. Bydd o'n hapus iawn, bydd. Chwarae teg. Ac oedd hi mor braf Ddoi gweld o gwmpas y cylch yma, pobl Sir Fôn, y Cymru, Te Cymru Cymraeg, pawb yn ymfalchio ni lwyddiant. Mae Tony'n amlwg yn rhywun
uchel I barch yn y cylchoedd cystadlu? O, yndi. Maen nhw'n danos yn y sioe ar draws yr haf a'r gaeaf. Be dwi'n licio amdano y sioe yma ydy pwy bynnag sydd yn neud y dda, mae pawb yn llongyfarch nhw, mae pawb yn falch drostyn nhw. Yr un person yn genfigennus a bethau felly na, dyn ni falch iawn o'r teulu danos mae sgennyn ni. A fydd na newid. Welon ni'r beirniad newid yr ail a'r trydydd yn y dosbarth blaenorol. Tybed a neith e newid pethau fan hyn nawr. Wel ie. Bydd Tony'n gobeithio ddim. Ie, yn union na. Bydd hi'n gobeithio mai fel hyn fydd hi ac fydd hi'n dipyn o stori achos mae Tony'n erbyn pobl sydd wedi cael cryn lwyddiant eleni yn y sioe gaeaf, sioe hydrem barod. Mae wedi cael lot o lwyddiant pobl di ennill yn yr Agri Expo yng Nghaer Lywelydd. Yn union, ie. Reit, beth sy'n digwydd nawr te? Mae Tony Ponsonby'n cael ei symud ymlaen. Oedden nhw'n cerdded unwaith eto felly. O'n i'n meddwl mae oedd y drefn derfynol. Bod nhw wedi tynnu nhw fyny, na, mae rhaid ddim. Ond maen nhw'n gofyn nhw gerdded unwaith eto. Dwi'n cymryd wrach wneith nhw gered nhw eto, gorach tynnu nhw fyny. Adeg yno. Wel, mae yna stori yn datblygu unwaith eto. Felly mae wedi gofyn I nhw symud unwaith yn rhagor a mae wedi tynnu Berwyn Hughes Cwmhenryd i'r safle cynta. Nôl yn y cylch am y tro cynta mewn 9 mlynedd. Ie. Am stori wych fydd hon hefyd. Ie. Felly mae rhaid, Felly mae'n rhaid cynt doedd o ddim wedi tynnu nhw fyny i'w safle cynt. A fel da ni'n gweld wwan, mae'n tynnu nhw fyny i'w safle cyntaf ag ail a trydydd ag ymlaen. Lindsay Bet yn yr ail safle. Wel, oedd Tony meddwl bod wedi wneud I dwi'n meddwl. Yn dod, oedd Tony meddwl, reit, gwych, ond na. Ond dyma ni, rhif 2-9, hyffer Berwyn Hughes a'r teulu. Mae hon yn hyffer arbennig. I ni'n gweld y platiau, nes di sôn am y platiau yna, sef y darnau ôl yn dyfer part ôl yna. Ie, yn union. Trwchwch ar rheina, am hyffer. Siap dda iddi. Mae hon yn pwyso 344 kilo. Y tryma yn y dosbarth. A mae yn hyffer go special, mae rhai gweud. Ond maen nhw I gyd yn hyffro da. Yndi, yn union, yndi. Dosbarth cryf o safon uchel yn fama oes. Ond dwi'n meddwl mai fel hyn fydd hi. A fydd Berwyn a'i wraig Elin a'r teulu fydda nhw. Wrth I bodd. Mae rhai gen I tweld bod Berwyn yn gwybod bod ag rhywbeth go special. Cym bod I cadw hon. Ie. Dod yma I ddanos. Oedd e'n gwybod, sa'n ni werthu hon, wy'n cadw hon, wy'n edrych siwr o fod. Ond na, mae'n edrych yn go special fan hyn. Ac aros I ni weld nawr os fydd na newid. Mae John Davies, y beirniad yn dod fyny unwaith eto at hyffer Lindsay Bet. Mae'n edrych ar un Berwyn. Dwi'n meddwl bod e'n gwybod honna sy'n cael y cynta. Dwi'n meddwl bod e'n rhaid sicr o hynny. A wedyn yn edrych nes ymlaen a gweld, Eisiau gwneud siŵr o'r drefn yn y canol mae dwi'n meddwl bod pawb yn cael yr hyn maen nhw'n heiddi. Mae'n ysgwyd I ben. Mae'n edrych, un edrychiad ola. Mae'n edrych ar y tair hyffer ddu fan hyn. Dwi'n di edrych unwaith wedyn ar un Berwyn. Mae'n hapus I feddwl dwi'n meddwl gyda hwnna. Ie, fyswn i'n feddwl yndi. Just eisiau gwneud siŵr dwi'n meddwl mae o'r ail ar trydydd. Ie. O na, mae fe'n hapus. Dyna ni, Berwyn Hughes. Wedi wneud I, wedi mynd ar garden goch. Yn ôl I Geredigion. Yn ôl I Lambed. A llongyfarchiadau mowr iawn I fe a'r teulu. Gwych iawn. Wel, Berwyn, a'r teulu Elin, llongyfarchiadau mowr iawn I chi. Tro cynta ers pryd I ti fod nôl yn cystadlu mae, Berwyn? 2015. Pam dy nôl Lenny? Wel, sa'n bod hwn wyneb ddim. A beth yw enw hwn? Ianto. Beth yw enw hon? Wynsey. Pam bod I di ennill, ti'n meddwl? Beth sy'n neud I mor special? Sa'i o. Mae'n beautiful, ydw I? Ie. Dwi mor beautiful am am? Sa'i o. Sa'i'n gwybod. Ond llongyfarchiadau I chi, Elin, yn deimlad gwych I fod nôl. Chi mor gefnogol i'r Ffair Aeaf. Pam ti'n meddwl bod hon di wneud I heddi? Mae'n eitha correct, mae'n eitha llydan a mae'n dda ar y top, so
look i popeth, so ni eitha balch bod ni'n gallu dyn nôl ar y top. Chwarae teg i chi na. Gret i weld chi nôl a llongyfarchiadau i chi ar eich llwyddiant. Siwrne saff nôl i Lambed. Diolch yn fawr i chi. Da iawn wir. Wel, yma yn niad garcas ydw i, a Pris Morgan yn trio addysgu fi chydig am y cig yma. Ti'n rhaid, Pris? Dda iawn, diolch. Yn siŵr am faint lle ddysgu ti. Wel, mae'n lot o waith dysgu na i. Ond un beth dwi yn gwybod ydy mae yna wyn a carcas o safon uchel iawn ar pare dy hynny, Pris? Ie, yr un o'r pare. Wrth gwrs mae gofyn cael safon yn y ddau garcas, ond yn fwy na dim hefyd. Mae rhaid cael y ddau sydd yn debyg iawn i gilydd, neu mor agos e phosib yn gilydd. Ie. Felly, di hyn yn cael ei berniadu ar wahan, so does na ddim peryg bod dyna bod na un o'r per yma yn gallu bod yn brif mewn campwr sengl hefyd. Nawr i'n credu bod nhw'n dod fewn i'r pare, fel fi'n deall ynddo. A be ni'n gweld fan hyn yr heliw o'n nhw yn fridiau cyfandirol ynddo. Ond hefyd, ni wedi gweld bod na fridiau eraill yma. Wrth gwrs, mae marchnad i bob peth dibynnu ar y pwysau a'i ble ni'n allforio neu i gwerthu nhw yn y wlad yma. Ie, so mae gwledydd gwahanol yn chwilio am bethau gwahanol te o ran carcas neu oen. Yndi, yn gyffredinol, ni chi gwerthu'r carcas a chydig mwy o bwysau falle'r Almain, wedyn y lawr i Ffrainc, a wedyn i'r Eidal, a wedyn yn ywedig dros Dolig, fydd yr wy'n bach yn mynd lawr allan i Portugal. O, reit. Achos dim yn neu be maen nhw'n defnyddio'r oen i goginio, falle bod nhw eisiau oen. Ac yn draddodiadol, dyna beth maen nhw'n gyfarwydd â cael, a dyna beth maen nhw yn dal i sede. Ie, maen nhw'n sticio be maen nhw'n wybod. Yn union. A dyn ni'n gweithio'n ffordd fyny'r pare fan hyn at y prif ben campwyr a... Mae yna gig yn fyna, oes? Oes, yn gig aruthrol, yn bar arbennig, mae coesau yn llawn lawr trwy'r cefn y loen lle mae'r chops yn a lawr i'r ysgwyddau hefyd. Be ni'n gweld fan hyn yw dau garcas a cydbwysedd da. Ie. Mae'r llanw yn y top na, so chi'n cael coes fyna yn y freezer, so chi wedi gan apus yma chi? Wel, fi'n credu sy'n cadw ni i fynd am bryd neu ddau yn fyna. Fi'n credu beth ni'n gweld pan ni'n torri'r carcasys lawr, mae siap fel yna yn rhoi dipyn mwy o gig i ni. A mae hynny wrth gwrs yn rhoi fwy o werth i'r carcas o'n hyn. Ie. Ydy'r carcas yma'n gwerthu'n mae tred ar y funud efo'r wyn ma, dyn o lew? Yndi. Dod fyny at Dolig nawr, a fydd yna fwy o gig yn cael ei werthu'n traddodiadol, bod hynny'n gig eidion neu'n gig oen ynddo. Ie. Ond ar credu bod y cwsmer yn dal i werthferogi cig oen ynddo. Blas unigryw, ac wrth gwrs cig oen Cymraeg sydd yn gwell i gael. Dwch i'n byd gwell, ges i flasu dipyn o gig oen ddoe, yna rhyw beth blas ar fwyd neu beth ac oedd y cig yn fendigedig. Na, mae cig oen yn unigryw, neu wedi cig o Gymru. Dwi'n cytuno i'r carn y gorau yn y byd. Ond ocsiwn nes ymlaen wan, os gen ti bocedi dyfnion neu beth sy'n mynd i weithio fo ti heddiw? Sa'n brynu fod? Na, dwi'n credu mae ar gyfer lot o fwtseried fydd yn prynu rein i roed yn y ffines siop, ac wrth gwrs mae hynny'n tynnu cwsmeriad fewn hefyd ynddo. A wrth gwrs, nid yn unig yn yma, dyn ni'n gweld ffines siop, ond mae fe hefyd o'r carcasys yma mynd allan ledled Cymru ac ymhellach, mae'n siŵr, ac yn tynnu cwsmeriad fewn i'r siop. Felly, os ydych chi'n y cyffiniau, dwch yma. Mae'n mynd â fargeinion yn rwle lawr y res ma, dwi'n siŵr yn bydd. Wel, dwi'n siŵr am hynny, ond mae yna farchnad i bob peth. Yn hollol. Rhys, diolch am dy gwmni di, a diolch am ddysgu dipyn i fi. Dwi'n siŵr am hynny, diolch yn fawr ti. Diolch.
Mae neuadd Clwyd Morgannwg yma yn gartra i Ferched y Wawr, i sefydliad y merched fanna. Dyma adran arddwriaeth hefyd, cynnyrch a gwaith llaw a'r holl gacena a phopeth. A fan hyn yng nghanol y bloda mae Donald Morgan, bloda arbedol. Gaethon ni gip ond chi ddoe yn gwneud arddangosfa draw fanna ar gyfer y bwrdd ar gyfer Nadolig. Ond ymateb da, doedd lot o bobl yma. Oedd e'n rhywbeth newydd o'n i moyn treal, achos bod yr adran newydd garddwraethol yn dod, o'n i moyn treal neu mwy o pethau addysgiadol ac ati ti bod yn dyfe. Ond hefyd mae'r cystadlaethau sydd wedi bod yma wedi bod yn cystadlaethau safonol iawn, ac mae'r feedback ni wedi cael o'r chydig bach o'r gweithioedd yma ni wedi gwneud wedi bod yn anhygol y dda hefyd. Arferchog, wel dwi'n gweld cardyn coch yn fan hyn ag enw Donald Morgan arno fo, a cabaret, ti wedi dehongli'r cabaret yn y gosodiad fyna? O'n i'n teimlo efo cabaret, oedd eisiau lot o symudiad yno fe, a beth oedd y tasg hefyd, oedd ti ddim yn cael defnyddio dim o'r floral foam, so oedd yr oasis yn defnyddio, so rhaid ti defnyddio rhywbeth oedd yn dda i'r amgylchedd, so test tubes bach dwi wedi defnyddio, creu lot o symudiad yno fe ac ati, a dod ar lot o'r lliw. Ac eto, mae wedi dod allan yn gyntaf, so mae wedi bod yn dda iawn, ti bod? Beth sy'n cynnal yr holl... Wedi popeth mewn test tube, yndi? Yndi, popeth yn test tube, a wedi cael ei greu y cyfro efo bach o wlan, a wedi mae dŵr jyst yn y test tube, ond jyst yn creu rhywbeth naturiol, syml, effeithiol, a ti bod lot o symudiad fel ti'n gweld, so ti'n gallu weld y fenyw yn dansio, yn gallu gweld y symudiad, dwi wedi weld yna. So ni'n mynd i ddechrau neud ni heddi ni, a ti bod yn gobeith ni. A mae hwn yn hollol wahanol fan hyn, yn llonydd. Dyma ni wedyn, y bywyd llonydd, sef still life yn dyfe maen nhw'n galw le mae pob peth yn cael ei rhoi ei gilydd. So ti'n cael defnyddio dim gosodiad yn hwnna, mae pob peth goff cael ei rhoi mewn yn fas neu rhyw container. Eto, sy'n oasis am byd fyna, ond y thema hwn oedd rhywbeth i wneud efo gwanwyn, ac mae popeth cael ei grwpio ei gilydd, a mae lot o space i goffo cael ei rhoi yn y gosodiad, ond eto mae rhaid cael dyluniad o bethau trwyddo, ti'n bod yn dyfe? Mae'r cardyn coch fan hyn i Penelope Harrison yn fyma, mae'r nyth yn hyfryd, mae gobaith y gwanwyn, mae'r blagur yn cychwyn yn dydi. Mae dati'r pasg y popeth yn trwyddo, mae fe'n dda iawn yn ywed, ti'n bod? A ti wedi cael y trydydd yn fan hyn. A mae yna lot o fylcha gen ti wedi dewis cadw'r gwagle mewn ffordd yma? Oedd e'n bwysig cael y gwagle, o'n i'n teimlo bod cael y gwagle mewn yn rhoi mwy o effaith mewn, ti'n bod? Mae'n rhoi lot o ddiddordeb mewn i'r gosodiad, a wedyn, ti'n bod, mae'r tulips a wedyn dod mewn ar hyacinths a pethau, o'n i'n teimlo bod y bylbiau lliwio wahanol dod mewn i fe, ti'n bod? Felly weithiau, fel mae'r Sais yn neud less is more, mae llai yn gweithio'n well wrach. Yndi, fi'n credu bod yn mynd nôl nawr i osod blodau i fel oedd e blynyddau maith yn ôl, le ni'n trial cael bobl i ddefnyddio chydig bach llai o'r floral foam, achos bod y plastig yno fe i'r ddiddordeb yr environment, a hedyn bod ni'n gallu dod mewn a chydig bach mwy o ddiddordeb a pethau bach mwy modern a contemporary, ti'n bod yn dyfe? Reita, y dosbarth nesaf sydd gennym ni fan hyn ydy i ble mae'r blodau wedi mynd, yna'r destun diddorol, chwaraeus. Mae'n hyfryd yn ywed, ti'n bod mae'n jyst yn dangos ti bod ti'n gallu greu gosodiad y flodau heb defnyddio dim un blodyn. Ti'n pob peth fan hyn o'r ardd, y palmwydd wedi cael ei sychu yn codi lan yn hyfryd efo'r potyn sydd fyna. Ond eto, os ydych chi ddim fanwl iawn, mae gen ti blodyn fan hyn wedi cael ei greu allan o dail. So mae fe'n creu y diddordeb mewn yn defnyddio'r dailach i gael y blodyn, ond eto mae fe'n ddehongli'n da iawn yn ywed, ti'n bod? Ac yn y gwylod hefyd, mae yna wedi plethu dail, mae hein yn edrych fel clympia o flodau, dydyn? Yndi, ffomiwm tenax yw hwn, sydd wedi cael ei blethu a wedi cael ei twisto, mae'n creu lot o ddiddordeb, lot o symudiad, a eto mae fe'n y top wedi cael ei greu yn ffordd hollol wahanol, ti'n bod? Cerdyn coch i Delis Price yn fyna, llongyfarchiadau. A sitha fan hyn yn cael y gymeradwyau sychel. Yndi, mae hwn yn... O, ti'n swnio'n siomedig! Mae hwn yn rhywbeth hollol wahanol, achos mae fe jyst yn... Ti'n pawb allan mynd triangles ac pethau fan'na. Mae hwn jyst yn gallu dangos ti beth wedi greu. Eto, mae dydy lot o'r space mewn fan'na. Mae yna dristwch o'n hwn, ti wedi mynd am y dail crin hefyd yn do? O, ti'n bod, os ti'n edrych yn y gardd ar y foment, mae dati'r pethau yma sy'n dechrau crino, bywyd gwyllt ac ati, ti'n bod, mae'r pethau bach ma'n bwysig iawn, a dod mewn ar house leeks a succulents cael rhywbeth hollol wahanol, ti'n bod? Ie. Dwi'n licio hein, achos mae rhywun dweud gwyrdd, o mae yna wyrdd a gwyrdd a gwyrdd, mae yna gymaint o shades iddo fo'n doi, sawl tôn. A dati'r textures a'r forms wahanol nos sy'n creu gosodiad hyfryd, nos ti'n bod? Blodau bach yma, hynny'n glyfar dydyn? Eto, ti'n bod, eto'r dalen yw na'r ffomium na wedi cael ei greu to i wneud yr hosis bach ac ati, ti'n bod yn dyfe? O rwan, da ni'n troi at rhywbeth sy'n taro llygad rwy'n un, oedd hwn yn dod i mewn i'r neuad yma, de. Waw. Wel, beth oedd y bwysig efo ni fel pwyllgor, achos o'n i wedi cael y cyfle i wneud yn ystod y ha,
oedd i gydnabod farwolaeth y frenhines, achos oedd y frenhines yn patron i'r sioe frenhinol, ac o'n i'n teimlo bod e'n bwysig iawn bod ni yn cael rhywbeth ar y thema y frenhines. So dyma ni y thema frenhines, QE2 oedd y thema, le oedd ti goffod dehongli rhywbeth o fywyd y frenhines, really draddodiadol, lliwiau brenhinol iawn, ond oes ti bod fan hyn efo Delyth sydd wedi cael yr ail wobr yn y gysylltiaeth. Ac efo hwn, os dwi'n iawn, os dwi wedi dysgu rhywbeth, da chi'n gorfod gallu edrych ar hwn o bob ongl. O bob ongl. Ti'n bod, da ni'n gallu cuddio pethau tu nôl yn ei weithiau, dyda ni, ti'n bod, ond na, mae hwn yn gorfod bod yn... O bob ongl. So beth sy'n bwysig, fel ti'n gweud, efo rhywbeth fel hyn, yn erbyn wal, mae gen ti gefnder i gato rhywbeth, ond fan hyn mae rhaid fe gael ei edrych o gwmpas a mae'n bwysig iawn. Ond mae Delyth hefyd wedi cael y gil wobr yn yr adran gosod blodau i gyd. Ond dyma ni'r frenhines fel petai. Ond dyma ni y brenhines. Ti'n bod, ffrind mawr i ni gyd yn y byd o gosod blodau. Balmoral, mae fe'n dweud ei gyd, ti'n cael y pheasant, ti'n cael y ceirw, ti'n cael lliwiau hyfryd i gyd yn mynd ei gilydd, lot o'r texture efo heather mewn yno fe, a'r berries i gyd. Mae fe jyst yn dod â popeth yn fyw, a mae fe'n dweud y stori am bendant. Dyma'r gosodiad gorau sydd yn y sioe, yn y marn ni, yn y barn y beirniad, Dawn Weaver, a wedi cael y pencampwriaeth, a Daphne Furno Abertawe hwnnw. So i ni gyd wedi cael sioeau dda iawn. Ti'n bod? Dwi wedi cael sioe, cwpl o wobre. Ti wedi cystadlu mewn 10 categori, a ti wedi cael? 10 carden. Da iawn, da iawn, da iawn. Wel, llongyfarchiadau fel, mae'n waith hyfryd, mae'n waith hyfryd. Mae rhywun yn rhyfeddu o flwyddyn i flwyddyn yma. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr iawn, a diolch i chi am ddod i wele. Yn adran y cyffelau chwaraeon, mae'r dosbarth i ebolesu ebolion a adferch blwydd, ac Martin Jones y beirniad sydd wrthi yn rhoi drefn ar y cyffelau yma. A Helen, di mwynhau yr adran yma hyd yn hyn yn do? Do, yn bendant, achos ti'n cael llun sydd yn falle yn fwy o lun cyflawn o beth sydd i ddod i'r ceffylau chwaraeon yma. Ti wedi gweld nhw'n datblygu yn yr oedran yma, a ti'n lico yr oedran yma, yr dosbarth yma, gyda'r secsiynau i gyd? Wel ie, mae o'n just, da chi'n dechrau gweld fatha sut mae'r anifeiliaid yn mynd i ddatblygu, wrth y modd. Ond Martin Jones y dyn yn y bowler, wrth gwrs o Cwm Bran, Ddari o sylfaenu'r brydfa Landeman, bron 20 mlynedd yn ôl, ac wedi cael ei sefydlu i magu ceffylau marchogaeth, ac gyda pwysles ar cyd-ynffurfiad teip a symudiad da. Felly dyma fel mae'r linell yn edrych ar hyn o bryd. Martin wedi gosod nhw fel hyn. Fel ni'n gwybod, mae pethau'n gallu newid. Yndi, nes i'r het nad o ffwrdd, mi all unrhyw beth digwydd, ac da ni wedi gweld y gorffennol ambell i geffyl yn cael ei symud o gwmpas munud ola. Yn gynta, ar hyn o bryd, mae Rapid River yn eiddo i R.H. Thomas, a fe hefyd yn dangos. Yn yr ail safle, ni'n gweld What a Charade. Rosita Heimer, wrth gwrs, yn is-bencampwr y ceffylau lliw ddoi. Felly cyfle eto i Martin Jones i wneud yn siŵr bod e wedi i hoelio hi ar ddi mwrth. Mae yna rhywbeth bron o bod ti'n gallu gweld nhw fel peiriannau yn dwi ti, achos ti'n gwybod bod eisiau injan ar lot o'r rhain ar gyfer y dyfodol. Yn bendant, ac ydych chi'n gallu bron o gweld nhw ran be fydden nhw yn y dyfodol i ba fatha chwaraeon neu ba fatha elfen fydden nhw yn cystadlu, fydden nhw'n ceffylau hela, fydden nhw'n neidio, fydden nhw'n neud dressage. A'n gweld nifer ohonyn nhw wedi plethu y gynffon a pleth eitha difyr ar y top. Ie, dyna sy'n digwydd, ac i gadw nhw'n daclus ac yn lan hefyd, ac mae'n debyg o ran o'na bach o blwydd o'r eistedd fel yn gyntaf. Mae Rapid River wedi dod nôl i'r brig. Ac yn ail, Maria Williams gyda Milbury Summer Rose wedi dod o drydydd i'r ail safle.
A Maria wedi dod o ardal Dartmoor fi'n credu. Wedi dod yn cystadlu am y tro cyntaf yma yn y Ffair, felly dwi'n siŵr bydden nhw'n ples iawn i fod yma am y tro cyntaf ac yn yr ail yn y dosbarth. A lot wedi bod yn ymddangos am y tro cynta yn y dosbarth mae heddi. O, mae hynny'n hyfryd i weld. Yndw e? Bod na gwaed newydd yn dod fewn i fi ddangos. Mae'n cadw'r peth yn gyffroes. Yndi mae o, a mae angen gwaed newydd o hyd. Mae angen, achos dyna di dyfodol y byd y cyffyle, mae bobl newydd yn dod fewn ac yn dangos ac yn fod yn llwyddiannus hefyd. Dewch i ni gael gweld os fydd Martin yn aros gyda'i benderfyniad. I ni'n gweld e fyny. Os na bach o newid falle tuag at ddiwedd y llinell, ond y peth pwysig yw, odi top y llinell yn mynd i aros rhywun peth. Wel, gen i weld fi. Dyma ni, dyma fel mae hi ar hyn o bryd. Neb eisiau symud, yn sicr. Dyw Rapid River ddim eisiau symud. A Rapid River o Sir Gyfyrddin. Wel, mae'r het wedi diosg ac Rapid River sydd yn mynd â hi. It looks like the judge has made a decision. Mae'n gweld bod y beirniad wedi wneud i'r penderfyniad yn dosbarth 1-9-1. Lle mae ni, yr hosglwm a'r garden goch yn mynd i llwyn helig yn Sir Gyfyrddin. A Rapid River yn mynd ar wobr gynta. Rapid River, either a property of Tracy Jones-Smith. Well, congratulations. It was a lovely class to win. With some nice animals in here. Exceptionally nice animals here. It was a pleasure. I've only handled this one for 2 days. The owners, Richard and Delith, bred it, and Ashley Davis produced it, and they asked me to lead it. And it's been 2 days, and we've come up trumps. You've thrown it at the deep end. It was a bit, but she's a lovely temperament. She is a nice mare. Well, there's obviously talent here somewhere anyway. Well, I don't know where, but... Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Newyddion gwych i Sir Gyfyrddin. Enillydd eboles neu adfarch blwydd oed gyda'r ceffylau chwaraeon yn mynd i Rapid River. Llongyfarchiadau mawr iawn i R.H. Thomas yn berchen a hefyd yn dangos.
Wel, mae'r heffrod beef ifanc wedi dod I ben ac i ni'n symud ymlaen at y bystych. Ac i ni nawr yn paratoi edrych ar un o'r dosbarthiadau cynta i'r bystych cyfandirol o dan 425 kilo. A dwi'n cael cwmni Arfon Jones o Sir Fôn. Bore da I chi Arfon. Bore da chi Ifan. Braf eich gweld chi. Y ddoi o'n i'n gwisgo tei ar y dydd mawr. Wel, mae eisiau trio gwneud yn hynna'n fod dipyn bach o urddas i'r sioe brenhinol does. Chi'n hollol iawn. Diwrnod mawr heddiw wrth gwrs y bencampwriaethau, yr arwerthiannau wrth gwrs. Chi wedi bod yn gwylio'r cystadlu drwy'r bore Arfon. Beth yw'ch barn chi ar y safon eleni tefo'r beef ifanc yr heffrod? Do, dwi wedi bod yn gwylio ar y dosbarthiadau, yr heffrod ifanc y bore yma. Ac dwi'n gweld y safon yn weddol reit dda I chwarae teg. Mae yna lot o waith yn darparu. A mae'n neis gweld yr hogia, gymaint o'r hogia ifanc yn ben ar lloia yma. A fyddwch chi, dwi'n siŵr hefyd, yn falch iawn o weld bod gymaint o Ynys Môn yn y dosbarth cyntaf mae'r bystych. Mae yna ddau fistach gan Rhys Owen yma, Ronaldo a Jaeger Bomb Jr. yn y dosbarth cyntaf. Mae'r un eidon gan Elgan Evans a Siwan o Geredigion. Mae yna rai o Henffordd, Powys. Felly, mae Sir Fôn yma'n gryf ar hwn. Yndi, mae Sir Fôn yma reit gry yn yr adran a ddoi. Ni'n gweld bystach nawr gan y Penny and Son. Hwna'n fystach bach neis iawn yr un dîm yma, dwi? Yndi, mae yna faint... Mae yna 6 yn y dosbarth. Ia, na ni jyst gweld yn nhw'n rhyw symud o gwmpas y cylch. Y symud y dda, yn dwi? Symud y dda. Bystach rhif 2-6-6 yn dod at y beiriad erbyn hyn. Sef John Davies o Swydd Warwick. Ia. Atgoffwch ni gyd felly. Nabod John yn reit da. Wedi bod yn gwerthu tipyn o loi Yndi, mae o'n wedi cael llwyddiant yn yr lloiau ifanc ers rai blynydda. Yn reit consistent yn dod efo rei. Felly, atgoffwch y gwylwyr adre te Arfon am beth yn union fydd John yn chwilio nawr wrth I fe roed I ddwylo ar y gwartheg yma. Atgoffwch ni gyd unwaith eto, beth yw gofynion y dosbarthiadau beef ifanc? Wel, y gofynion ydy, mae'r rhan... Maen nhw'n chwilio am anifal ar gyfer y sioe'r haf blwyddyn nesaf ac illa gyda lwc I ddod yn ôl i'r ffeiri Gia. So mae yna lot o ryw bethau bach I ystyriaeth I mewn. Mae rhai medru bod illa rhy gry heddiw. Fyddan nhw rhy fawr blwyddyn nesaf, ond pwy awyr, ond maen nhw'n medru newid gymaint mewn cyfnod o 12 mis. Mae yna lot o beth yn gallu newid yn does? Lot fawr. Lot o beth yn gallu newid. I ni'n gweld nawr yn y pempella, eidon dylen ni weid, gan Elgan Evans. A Elgan wedi cael cryn lwyddiant yma ddoi wrth gwrs gyda'r gwartheg Dion, wedi cael 2 garden goch. Fydd e'n gobeithio am garden fach goch arall gyda'r bystach yma. Mae'n fystach neis iawn yn dweud. Ni'n gweld just yn troi rownd yn y canol fyna nawr. O, reit, bachgan, ia. Bachgan o Geredigion, ie. Ac o'ch chi'n dweud bod gyda fo... Wartheg Dion yma ddoi? Gwartheg Dion yn illodd gyda'r Ffair Aeaf bystach ddoi. Da iawn. Felly wedi cael diwrnod da iawn. Chwarae teg wedi dod â tipyn o wartheg i'r Ffair Aeaf eleni. Mae'n lot o waith yn dwi? Mae'n lot o waith. Lot o waith. Ond John Davies, jyst yn cael un teimlad bach arall. A chwarae teg I John, mae o'n mynd drwyddyn nhw yn fannol. Ydy. A mae'n rhaid yr un chwarae teg I bob gystadlwr sydd yn andros o beth pwysig I wneud. Llwch chi'n gofyn am fwy? Na, drwch. Achos mae pawb wedi rhoi gymaint o waith I fewn a'i oriau hamsar. Maen nhw'n heiddi cael yr un chwarae teg. Wel, gawn ni weld te. Ble eith y garden goch Arfon? Gawn ni weld. Tipyn amser I fynd o hyd, felly? Wel, oes, fydd o ddim yn hir iawn, dwi'n meddwl. Mae o'n sicr fod wedi gwneud yn ei feddwl penderfynu lle mae o'n mynd. Felly, dowch nôl ato ni, yn y man.
Croeso cynnes nôl i chi atgylch y defed, Tom a Carolyn. A fydd mwynhau sef o'r ffair yn barn ni, yn mwynhau'r wledd o gystadlu sydd fan hyn. Ac erbyn hyn ni wedi symud at bencamp Pwriaeth y Brydiau Mynydd ac i Cheldir Pur. Chwilio am y gorau ymlith y goreon Tom a'r beirniad Rob Adams fan hyn nawr. A mae fe'n mynd trwyddo nhw yn gyflym tu hwnt. Odi, mae fe'n gwybod union beth mae fe eisiau a dwi'n hongen y byty o gwbl. Ond mae yna sawl par sy'n dal at llygad yn barod. Mae yna cwbl o beiri fyna gyda Jarman a David Anreglwys yn y canol sy'n rili dal llygad wedi cael troi mas yn arbennig. Licen ni'n mynd i gael swmp nhw i gael gweud fy marn, ond o ran siop ffenest ni fel ffermwyr yn Cymru, maen nhw'n troi'r wyma mas i safon anhygoel. A mae fe'n gwych bod nhw'n neud y fath gwaith i ysbysebu cigoen drosto ni. Dyla ni fod yn brod iawn, ti'n iawn yn gwmwst fyna, Tom. A Carol, Tom yn cyffwrdd hefyd o ffaith bod licio fe drin a thrafod rhain i weld, achos mae gymryd o blaen dan nhw. Mae'n anodd i ni o'r tu allan i feirniadu'r rhain. Un dyn sy'n cael y pleser o wneud hynny, ac felly un dyn sy'n gwybod beth sydd yno dan y blaen. Yn sicr, mae'n digon rwydd i ni i gyd edrych o'r tu allan mewn i nhw, ond yn amlwg sy'n ni'n cael trafod y tri nhw. Fel ti'n gweud, mae tipyn o lan ar y rwy'n yma, gan bod nhw'n rwy'n mynydd, llai fwy o lan y beth bydde ar y rwy'n eraill wylwn ni'n gynharach. So mae'n trin y trafod i cael teimlo'r cig sy'n arno nhw, yn dyn yn sicr yn gwybod beth mae'n chwilio am. A chi ddim eisiau gormod o braster wedyn, bod braster yn gwneud blas? Na, dim yn sicr, ar y farchnad fel mae dyddi yma, sych chi moyn nhw'n rhy dew. A Tom, wyt ti nawr yn gweithio, ti'n ffarmwr wrth gwrs a wedi arall gyfeirio am yr penny gyda ti a Gwylio hefyd y bythynod yma. Ond ti hefyd yn gweithio i gynnyrchwyr cigoen ac eidion 3 diwrnod yr wythnos. Sut mae hwnna'n mynd? Sut mae bethau ar hyn o bryd? Ydy, mae'n mynd yn dda. Mae'r aelodaeth i'r cynllun yn reit gyson. I ni yn newid trywydd ychydig bach ac yn edrych ar gwbl o bethau wahanol o fewn y cynllun. Ond mae fe'n braf bod ni'n gallu cynnig y cynllun a gallu cynnig rhywbeth sy'n dangos i'r pobl sy'n prynu yn cynnyrch ni mas na bod gyda ni stamp o safon a trwy ymuno o'r cynllun mae fe'n peth braf i'r brwydr yma gael rhaid y stamp yn arno i bod nhw wedi cael yr inspection a bod nhw yn cynnyrchu cigoen o safon uchel. Sut wyt ti wedi gweld y newidiadau dros y blynyddoedd diwethaf o ran, mae'n gymaint o waith papur o ser diwrnod yma, mae wedi mynd yn bwysig yn dweud. Ti wedi gweld lot o newid? Odi, mae'r gwaith papur wedi cynyddu yn sylweddol, ond i ni'n byw mewn cyfnod le ni wedi bod eriod bod gyda ni'r cynnyrch gorau yng Nghymru, beef and lamb, best in the world. Mae'r meddylfryd y prynwyr wedi newid. Ni'n byw mewn amser le mae'n ni'n goffa dangos tystiolaeth am hynny, a mae pobl eisiau data. So fi'n meddwl bod yn help fawr i pan mae'r cynnyrch ni ar y shelf, bod gyda ni data i mynd efo fe i dangos i fod e'r gorau, fod e'n cael ei cynnyrchu i'r safon uchel. A'r defnydd o wrthfiltegau hefyd, hwnna'n ddadl poeth ar hyn o bryd, a ni wedi lleihau tua 50% wedi haneri mewn 2014 y defnydd mae ffermwyr yn gwneud o wrthfiltegau. Mae hwnna'n rhywbeth i'w ganmol? Odi, mae fe'n rhywbeth i ganmol o fewn y sector yn sicr, a mae fe'n oedd rhywbeth oedd rhaid ni'n neud fel industry oedd lleihau faint o'n ni. A hefyd, dim jyst lleihau, ond dangos faint o'n ni yn defnyddio. Mae fe'n mynd i bod yn peth mawr yn y dyfodol i beth i faint i cael defnyddio yn y sector beef and lamb, a mae pobl moyn gwybod faint ni'n defnyddio, so mae fe'n bwysig iawn bod gyda ni data i rhoid i'r pobl sydd yn prynu yn cynnyrch ni. A Carol, mae yna ganlyniad? Yn sicr, mae Brecnox wedi dod i ben a wedi cael y prif pencamp Pwrdd, yes. Chwarae teg, briliant. Geraint, Davies, Dan yr Eglwys yn ennill y bencampwriaeth yma. Congratulations, Geraint. It's been a hard journey, a long journey for you this year. Testing week this week, yeah. It's been, a few snags along the way, but what we've got here I'm proud of, and, we've got a good show. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English language commentary is available on this programme. Depending on your device, press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C Viewers hotline, and the details are on screen. Wel, am stori sy'n datblygu fan hyn nawr ynghylch y gwartheg, ni wedi symud mlaen at y bystych, ac Arfon Jones o Sir Fôn, mae Elgan Evans o Dal y Bont,
yn y safle cyntaf heddi to ar ôl I lwyddiant ddod ar gwartheg Dion. Mae e'n mynd I wneud I to, dwi'n meddwl. Wel, yndi, mae wedi dod i'r canlyniad hefo elgan ar y brig. A mae fe wedi wneud I. Dyma ni'r gardyn goch Yndi, mae wedi cael y cardyn coch. So, wedi cael llwyddiant staf o'i efo'r gwartheg Dion a cychwyn y bore yma efo'r baby steer. Be sy'n mor arbennig am hwn I chi meddwl? Wel, mae o yn just y teip mae John yn fysa'n dangos I hun. Ia, ella fyswn I licio gweld dipyn bach mwy o chwarter ôl ganddo fo. Ond ar y cyfan mae o yn, fel maen nhw'n dweud, very balanced. John falle'n gweld y potensial. Ia. Ac yn gweld yr hyn sydd I ddod gan y bystych. Felly Elgan Evans a Siwan I wraig ar y brig gyda'r bystych. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw unwaith eto. Yn cael ffair i'w chofio eleni.
Mae llyged David Oliver yn pefrio pam achos i ni'n cael pencampwriaeth cynta dydd Mawrth, sef pencampwriaeth y ceffylau chwaraeon, ac 4 wedi dod nôl achos mae 2 ddosbarth oedd. Oedd, 4 wedi dod nôl. Sy'n braf cael gweld pawb yn dod nôl i gystadlu. Ydy. Yr enillwyr ar ail o'r blwyddi ar ebolion. Ond, ie, mae yna dipyn o dasg fan hyn. Bod dim ond 4 yma, mae gen i bod dipyn o job rhwng dwi'n meddwl i gadw drefn yn nhw, ond Martin Jones yw'r arbenigwr yn yr adran yma. Dwi'n siŵr bod o'n glir iawn be mae o eisiau, be mae o'n mynd i goroni'n bencampwr yn yr adran. Wy'n mynd i fynd yn syth ati. Pwy fydd y ti'n coroni yn bencampwr? Wel. Ar y spot. Dwi'n meddwl, y swclyn dwi'n meddwl, dyna pwy... Just, byddai mewn trafferth wan, bydd siŵr. Ond ie, falle'r swclyn ar un blwydd yn mynd ar gil-wobr. Pam? Mae'r swclyn wedi troi allan yn dda iawn. Dyn ni'n gweld yn fan hyn. Dyma'r taip, dwi'n meddwl, a fydd y byd yn edrych amdano fo. Mae'n symud yn dda yn ysgaf, mae cyd yn ffurfio yn berffaith. Ac just taip nais o geffil. Gawn ni weld os fydd y di a Martin yn canu o'r un llyfr y minne. Dyma ni y dyn bach ei hun, Eirig Einon. Dipyn o gymeriad Eirig. Ac yn llwyddiannus iawn yma gyda'r ceffylau chwaraeon fo a'i partner Rebecca. A digon o waith rheoli fyna fyd. Oes, chwarae teg. Wedi bod yn cystadlu dros deuddydd Hatchell Stumblehead i cael llan bol erbyn hyn. Odi. Maria Williams. Gwrs yn ail yn y dosbarth i rai blwyddyn cystadlu fan hyn yn y Ffair Aeaf am y tro cynta. A'r teulu gyd wedi dod i'w chefnogi. Rwy'n siŵr bod nhw'n falch iawn ohoni hefyd. Yr ola i redeg? Dyma ni Rapid River. Dim ond mae'r partneriaeth yma dim ond wedi bodoli ers yw deuddydd. Wrth gwrs wedi cael ei taflu fewn yn i'r pwll. Ond wedi gwneud job dda neu chwarae teg. Mynd am ti, Heledd. Pa'n ti'n ffansïo fel pencampwr yr adran? Wy'n mynd i fynd am Rapid River. Wyt ti? Odo. Un i fod yn wahanol i ti. Ond mae yna rhywbeth am... I fod yn lletwyth, falle. Ie, jyst i fod yn lletwyth. Ond mae yna rhywbeth am Rapid River. Yndi, mae'n osgeiddig, mae'n dal dy ligad i, ac o'n i siarad gyda Emma ddo oedd yn beirniadu, ac yr star quality fel oedd hi'n sôn amdano fe, a mae yna rhywbeth am Rapid River yn tynnu dy sylw. Ond... sawl beirniad fe, ond un beirniad sy'n cyfri. Martin Jones, wrth gwrs, sy'n camu am Gyll y Cylch yn cipolwg ola drost y dosbarthu'r a bencampwriaeth. A mae wedi bod yn ddigon cryf a ddigon pendant i farn, yn dyw e? Yndi, chwarae teg, yn amlwg yn benderfynol iawn. Pawb yn dal i anal yn y darn me. Dyma ni... Wel, mae benderfynu wedi wneud, mae'n mynd nôl i drafod efo'r steward. Cemais Evans. Mae'n dal i fenig yn bwrpasol. Trafodaeth. Wel, hynod cynwal. Ti sy'n gywir. Rapid River sydd yn mynd â hi ar gil-wobr. Yn mynd. Wel, y jiw. Ys ti'n mynd yn gywir, na ddo? Na ddo. Na fe, wyma trwy dydd. Wel, chwarae teg. Un ddiwrnod o cil cyffel am y Heredd Cynwal yn arbenigwr. Beth awyd? Wedi cael y dysgu gan y gorau. Yn union. Mae llongyfechrau mawr, mae'n amlwg partneriaeth. Ie, ffantastig. Ar ôl deuddydd. Ie, chwad.
Mae wedi mynd really neis da fi heddi. Be fydd dyfodol Rapid River? Thoroughbred yw e. Yeah. So, o Lady Ann Bassett oedd y march de. Mae nhw yn lot o roi neis yn dod mas o fe. Chwarae teg. Yeah. Wel, pob lwc yn y pencampwriaeth nes blaen. Ych chi aros ma wan? Wel, y fydd nawr. Wel, llong gyfeillgarau mawr. Diolch yn fawr. Mae ennill carden goch yn un peth, ond mae ennill yr heban yn goron ar y cyfan. Pencampwriaeth cynta di mawrth yn mynd i Sir Gyfyrddin a llon gyferchedau mawr iawn i Rapid River a'r perchenog a'r H. Thomas. Bythau'r cyffroi fan hyn nawr ym Mhencampwriaeth a'r adran brydau pyr yr Iseldir, Caryl Howells. Mae cwpl o beiri wedi cael eu tynnu mlaen. Ydy, mae wedi tynnu, fi'n credu, 4 par i fyny i gael edrych trwyddo nhw eto. 4 par da iawn, mae rhai gweud. Anwled i'r llygad ydw i weld cystel safon fan hyn yn Ffair Aeaf fach ni yma yng Nghymru. Ie, a mae rai camol, Daniel Jarman fyd, mae wedi cael diwrnod arbennig, mae fe mewn y mas o ring yn y pencampwriaeth yma. Mae Bown wedi ennill sawl dosbarthau. 4 i gyd. 4 i gyd, a mae hwnna'n clod da fe. A mae wedi cael tynnu mas i'r rhestr fer unwaith eto. Mae lot o waith yn mynd mewn i cael yr holl beiriau yma. O be glywes i, oedd 20 y beiri da fe? 22. Ie, o 22 da fe, waw, hwnna'n gwych. Anhygoel yn dywe. Ie, a'r dorset sydd fe yn y ring ma. A dynyddes i dorset yn diweddar ar bwnsyn o ddefa Cymraeg. Mae'n rhaid gweud, croeso dda, y dorset ar ddefa Cymraeg. O ran pesgyn gynnar, na fe. Par trwma'r dosbarth hefyd, 101 kilo. Mae'n pwyso yn da, mae pwyso dan yn nhw dan. O, mae yna symud ymlaen yma. Nawr te, be sy'n digwydd nawr? Mae'r Rylan Lliw, efe, yn cael ei tynnu ymlaen nawr? Ie, dim dowt bod yma'n cael yr edrychiad ar y tair par a bwys i gilydd. So mae wedi tynnu Ryland rhwng y Suffolks nawr a'r Dorset. Felly, mwyn cael nhw at ei gilydd i gael cymaru nhw'n agosach. Ond pwy bynnag yn ellydd mas o'r 3 na, maen nhw'n mynd i fod yn gwbl heddiannol, achos mae'r 3 nhw'n edrych yn arbennig, chwarae teg. Dim y Rylan Lliw yw reina, efe. Felly, mae da ni ar y rhestr fer. O, y Dorset, a dyn nhw'n cael eu cymryd ymlaen. Y Dorset sy'n cael... Mae Daniel Jarman wedi neud i! Ar y teg iddo fe, wedi cael 2 ddiwrnod llwyddiannus iawn. Par trwma y dosbarth yr adran yma, 101 kilo, a maen nhw yn galed. Wel, achos dyn nhw ddim rwy'n, falle, bod nhw mor drwm, dyn nhw ddim yn edrych fel ni'r llygad. Na, so o'n nhw'n blendo mewn yn iawn i'r llinell hwnna, chwarae teg. Pan wedes i bydd y bwysau nhw, ges i sioc hwnna. Maen nhw'n galed yn amlwg. Dan Jarman yn gwybod yn union beth mae'n gwneud, a wedi troi mwy o safon allan. A dyna ni. Wickham, Hammer a Dawson yn ennill y gil wobr. O, diolch yn fawr i chi doi unwaith yn ragor na i fy nawr draw i weld Daniel Jarman, rhyw bron gellu Llanidloes sydd wedi cyrraedd y brig yn y dosbarth yma a wedi cael ffair i'w ryfeddu. Wow. You still standing? Yeah, still standing, just about. You must be shattered. Yeah, flat out. Won't do much rest of the week anyway. And how's your arm after all the trimming? Yeah, hand's sticking it fine. Yeah. You're a tough nut. Yeah, battery clippers. Well, the way forward. What's been the highlight so far? Just everything about the Winter Fair, really. Yeah, just like coming down, and it's good when you can come through to a championship. Yeah, well, massive congratulations, and well done you for everything you do, bringing the awesome sheep to the show and obviously showing off what farmers can produce. Yeah, well ideal. Done you. Thank you very much. Cheers. Mae yna sawl ffordd y medrwch chi wylio'r ffair ar wefan S4C, a'r opsiwn o sylwebaeth Saesneg ar gael ar bob gwasanaeth. Ar y wefan hefyd, mi fedrwch chi ddewis gwylio clipiau o gystadlaethau unigol, a mae'r cyfan ar gael yn fyd-eang. Wel, dyma ni wedi cyrraedd pencampwriaeth cynta'r diwrnod olaf fan hyn yn y Ffair Aeaf. Ac os fi oedd na rosyn rhwng 2 ddreinen eriod Arfon Jones, dyma hi. Wel, byddig croeso nôl ato ni. Diolch yn fawr. Diolch am ymuno dyn ni unwaith eto yn y pwynt sylwebu ar gyfer y pencampwriaeth yma, sef pencampwriaeth yr Heffrod Beef ifanc. Ie, na chi. Ie, o flaen ni fan hyn.
Mae'r bridiau cyfandirol nawr yn erbyn y bridiau cynhenid. Dim ond un brid cynhenid sydd yn marfon yn dyfed. Dim ond yr un fach Hereford, yr Henffordd. Wrth i ni weld hi fan hyn nawr, yr Hereford, yr Henffordd. Dim ond un fan hyn a wedyn cyfandirol yw'r gweddill i gyd arfon yn dyfed. Ia, yn ffodus dim ond un fel dechrau bryd cynhenid a'r gweddill yn yr Continentals. Hon yn un dlws iawn yn dwi. O, ynddi, mae hi. A mae rhaid ni gofio, mae rhaid ni gyd yn enillwyr yn barod yn y ffair. Ynddi, yn union, ynddi, felly dyma ni gyd o'r heffrod sydd wedi ennill i'w dosbarthiadau bore yma, mynd yn erbyn y gilydd wan yn y pencampwriaeth. Pencampwriaeth heffrod beef ifanc wrth gwrs, efo John Davies o Swydd Warwick yn beirniadu. Os da chi rhyw syniad le mae hon yn mynd arfon, o'ch chi'n gywir yn y dosbarthiadau yn gynt eddi? Da chi'n gofyn eto i mi reid ymhen ar y bloc. O, dwy'r, chi mor fach, wel. Ia, mae gynno fo safon reit da yn y fan hyn wan. Mi allu ti fynd, mae yna 2 neu 3, wel, maen nhw i gyd yn neud iawn o'r pencampwriaeth. A dwi'n siŵr bod yr gyn John yn ei feddwl wrth fynd trwy'r clasys lle mae'n mynd i fod ar ddiwedd y dydd efo'r pencampwriaeth yr heffrod. Mae'n ei neis iawn yn y canol gan Berwyn Hughes yn dos. Oes. Mae'r 2 ganol yma, 2 goch yn y canol yma, mae hein yn mynd i fod yn berig yn y dosbarth yma dwi'n meddwl. Yndi, dwi'n cytuno. Mae rhaid ni gofio am yr un gan James May, yr un froc, mae honna hefyd yn heffer neis iawn wedi ennill dosbarth cystadleuol tu hwnt, felly mae yna lot o ffordd i fynd fan hyn. Mae rhaid ni gofio wrth gwrs, mae potensial yw'r peth pwysig yn y beef ifanc. Fydd John ddim yn chwilio am rhywbeth sydd wedi orffen, fydd ddim yn chwilio am rhywbeth yn llawn cig ar gyfer y cigydd, ond rhywbeth o bosib dawn nôl i ennill yn y sioe haf yn dyled iddi. Ie, rhywbeth o pwysau neis, sef o potensial at blwyddyn nesaf. Fel ydych chi'n gweld dwan, mae wedi gofyn i'r ddau goch gan Berwyn a Hayden Lloyd y fan hyn i gerdded eto rownd yr cylch. Dwi'n meddwl i helpu benderfyniad. Ac am benderfyniad sydd gan y dyn i hun, John Davies, mae'n dipyn o gamp. Wedi cael gwres i drad, wedi gwneud gwaith gwych, mae rai gweud bore yma, wedi bod yn drwyadl ond yn slic iawn arfon wrth i waith. Yndi. Gwaith arbennig. Efallai bod wedi dangos dipyn bach o wendid i ni rwan, wedi gofyn i'r 2 heffa'r goch gerdded allan. Bod i feddwl o rhwng yr 2 yna. Ella bod fi rong yn gweld o yn cerdded dim ond y 2 yna allan o'r llinell. Ie. Ewe wedi dangos i gardiau'n gynnar. Dyna ni. A penderfyniad wedi wneud. Berwyn Hughes, Cwm Henryd, Llambed, wedi mynd ar gardiau'n goch. Wel, am stori. Ianto'r mab wrth i fod. Elin y wraig yn ymuno ar ôl 9 mlynedd o saib. Ie, oedd o werth iddyn nhw ddod yn ôl i'r danos eto, yn doedd. Ynddi, beth sy'n mor special am hon ten dy farn di byddig? Mae gyd yna, mae pwysau da, mae llydan, mae siap arni, a mae jyst yn heffer dda. Arfon? Yndi, dwi'n cyd yn fynd yn un o'r beth mae Beddig wedi dweud. A mae Berwyn eto efo llygad da bob amser am ni fel. Llongfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Gwych, tipyn o stori ynghylch y gwartheg. A dyma nhw, chi wedi wneud i Elin. Wedi wneud. Llongfarchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr. Beth yw'r teimladau? Effa emosiynol i fod yn onest. Ti wir? Tipyn o foment i chi. Ydy, achos, wel, fe sy'n eisiau gwneud e, so i'r plant wneud e. Chi'n neud e i'r plant, i'r genedlaeth nesaf. Ia. Go lew ti, a. Pwy stan ni fan hyn? Tommy bach a Ianto. Pwy yw ti? Morris. Llongfarchiadau mawr i chi. Ei, siwt ma'n teimlo de i ennill fan hyn, Ianto? Hapus. Ti'n hapus, boi? Ydw. Beth sy'n neud i mor special? Wel, mae'n... Oedd hi'n special pan gath i gennym o dde? Ti'n hapus? Ydw. A beth wyt ti'n feddwl am y llwyddiant? Wel, just yn surprised. Surprised, ond surprise neis. Ei, mae dolyg di dod yn gynnar, yn diwe. Daw Santa byth a dim byd cystal hyn i chi, chybod? Na. Na, dawe. Llongfarchiadau. A Berwyn? Da iawn ti, boi.
Mae'r blynydde ers i chi fod yma diwetha yn cystadlu? 8 blynedd o'r, ys. A gwartheg mawr yn dangos brynu, na fe. Chi'n ôl yn y game boy? Wel, odi, trial. Fi rai chi ddod nôl ragor bob blwyddyn? Wel, o'n i wastad yn gweud sy'n ni'n gallu magu rhywbeth special, falle dylen ni'n ôl. One-off yw anyway. So. Mae hon yn special, cofia. Falle one-off i ddyn. Da iawn chi, wy'n hynod falch dros chi fel teulu. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi, boys. Gwych iawn, da iawn. Ei, boys. Wel, dwi wedi mentro, a mentro di'r gair heddiw i gylch y ceffyla, achos dwi'n deall da chi ddim i fod i wisgo dillad rhy lliwgar. Paid a dechrau. Mae'n beryg bywyd ma, wir. Mae'n ceffylau yma, a mynd yn wyllt. So, dwi wedi stryglo dros y deuddi dwytha. Wi falch i wedi ti'n dy binc i fi fynd ni. Pink yda. A mae'r hwyliau'n dda yma eto heddiw, dwi'n synhwyro. Ardderchog. Ac mae rhai fi gyfadde wedi cael rhywbeth o wel, ennill a gweud y gwir yn do, achos mae pencampwriaeth yr ceffylau chwaraeon wedi bod, ac nes i
wedi'n gywir, nes i ddyfalu'n gywir. Felly Rapid River 9 enillodd. Fydd Heledd yn Hickstead blwyddyn nesaf cystadlu. Yn neidio, garanti. Ond fel yn ei gwyw, wedi dysgu y goreuon te? Wel, ie, Chwarae te. Felly, be di'r penawd am mynd i fod fan hyn heddiw ma ta? Y prif bencampwriaethau'r ceffyler i uchafbwynt holl cystadlu'r deuddydd, a dwi'n meddwl, dyn ni'n edrych mlaen. Mae'n ambell i bencampwr arbennig wedi bod yn barod, a fi gen y beirniad dipyn o das, dwi'n meddwl, nes mlaen. Mae pawb wrth i bodd, maen nhw'n edrych mlaen at y foment yna. Dwi'n rhyfeddu hefyd ar ddawn y dangoswyr, achos mae hon yn grefft yn dydi. Ydy mai, a beth wedi synhwyro heddi fyd yn wahanol i ddo, achos bod y tir adran ecnar, mae'r ceffylau fesyn nhw'n gallu delio gyda bach mwy o heclo bron y bod, o ddiwrth sy'n gormod nag os, mae'n ambell mwy o waith, a fel ti'n gweud mae'r berthynas na mor amlwg rhwng y dangosydd a'r ceffylau. Mae'n grefft, falle i rhai sydd ddim yn gwybod, jyst rhedeg ceffyl rownd, ond mae'n ffordd i balansio ni gael yn symud yn dda, i cornelu nhw, mae'n dipyn o her. Rhaid ti fod yn ffit iawn hefyd. Chi'n gweld, maen nhw'n gallu gwneud laps yma nid, athletwyr. Maen nhw'n yn gwybod cystal yn Wel, wrth gwrs. Yn sicr. Bod fi'n mor gyflym, yn rhedeg mor dda i fy hun, mae'n briliant. A dda ti'n sôn ddoe, mae swclod oedd mewn ma, felly sut mae rhywun yn adnabod, ti'n bod, ceffyl da, mor ifanc felly? Dwi'n meddwl bod y siap yna, mae'n wastad yn deud, os ydy o'n un dda fel pethefnos o oed, mae o'n un dda, mi ddeitha nôl rhywbryd i hwnna. A mae yna lot o potential, mae yna lot o waith bwydo a gael nhw'n iawn, ond hefyd mae yna rhai fan hyn fydd falle ddim yn edrych mor dda heddiw, ond fydden nhw'n serenu'n y dyfodol. Os di hynna'n neud sens? Sut ydych chi'n gallu, ond mae'n cymryd llygad arbennig i weld y potensial yna. Cyd yn ffurfiad cywir, ond rhywbeth fatha, look at me, y star quality na, bod nhw'n dod fewn ac yn dangos eu hun yn y syth. Gwisgo pink, ti'n meddwl? Wel, gwisgo pink yn union. Gai jyst weid, tra bod ni'n sôn am ddillad, diolch i chwar David Oliver, mae'n gwisgo tei heddi. Ond ni'n clywed bod y clywais. Do, ond y bach o strach bore yma, ac rhyw rhithro i gael tei yma, ond so gennau teulu sy'n cefnogol. Wel, os gael ddeud, mae deiawd y ceffylau yn edrych yn hyfryd unwaith eto. Diolch am adlu mi dod i'r gornel bach yma. Diolch yn fawr. A hwyl i chi fe gweddill y diwrnod. Bach o wylierth. Mae'r pencampwriaethau'n parhau fan hyn ynghylch y defaid, a ni nawr yn adran mwyaf niferus y ffair, sef adran y Brydiau Mynydd Cymreig. Carel a Tom, chi'n ffyddlon i'r carn, chi ma tan y nodyn ola fi. Carel, y Brydiau Mynydd Cymreig yma, rhaid ni'n gweld yn pori ar ein mynyddau ni mwy na dim, ynddo fe? A mae yna beiriau yma o bob lliw a llun. Yn sicr, maen nhw'n poblogaidd iawn, fel ti'n gweud, maen nhw'n pori ar y mynyddau ni, maen nhw'n bwysig iawn o fewn ein diwydiant ni, a mae dosbarthu enfawr o'n blaen yn ei fan hyn, a mae rhai gweud mae'r safon yn uchel o bob lliw a llun mewn ffordd o brydiau gwahanol. A mae'r ein yn allweddol yn dyn nhw, Tom, mae'n ei siŵr bod ein mynyddau ni yn edrych yn hardd, a i sicrhau bod gyda ni wedyn sylfa ni'n diadell lawr gwlad ni, achos croesi gyda'r bryd yma ni'n neud i gael yn diadell y croes Brydiau ni. Rhain yw'r sylfa yn gallu gweud, fan hyn mae fe gyd yn dechrau yn y fe, fan hyn mae'r brydio'n dechrau pan mae chi ar y defau croesfryd, eich mules, a wedyn defnyddio'r terminus eyes ar ein i cael creu yr oen tew delfrydol. A mae rai gweud, mae rhain yn edrych yn wych. Ni'n gweithio Carel fyna nawr, waw, mae'r talabont yn ysgwa, maen nhw'n cael troi mas yn arbennig. A hefyd y rai par o un torddi gyda Joseph fyna. Mae rhyw meistr wedi bod yn paratoi rhain ni, maen nhw fel pen mewn papur ffordd teg nhw. Beth bynnag mae'r teulu yma'n cyffwrdd, maen nhw'n dod mas o nhw i'r safon ucha erioed yn dyn nhw. Chrissy Joseph, mae'n drymiwr o fri, a sawl un arall o'r teulu? Yn sicr, maen nhw bob amser yn dod at gwartheg neu defed allan yn safon uchel iawn. Ar hyn o bryd, ni'n gweld rhyw fath o restr fer, Mae da ni y Tregaron, o eiddo Gwen Samuel Glynfam Powys. Wedyn mae da ni y Talabont, o eiddo Kyle Mantle. Glais Ffair Aeaf, Powys, ac yna wrth gwrs teulu'r Josephs o Aberhonddu. Mae'r David Penfrith yn a ni wedi gobeithio gweld y David Speckles yn cael tynnu mas nawr, Garel. Dim lwchryn, Tom. Nicyn ni gweld y teulu a benodwydd yn cael tynnu mas. Welys nhw'n cael ei beirniadu ddoi mewn clas arbennig o 17 y beiri sy'n record i'r David Penfrith Bryniau Cymru. Ond dim dwrnod nhw i heddi, ond mae fe'n clod nhw bod nhw ma yn y restr fer yma. A ni'n gweld Adam Henson hefyd yn y cylch ar hyn o bryd yn cael sgwrs gyda'r beirniad Rob Adams o Forganog. A
Mae weld yn fath mae'n cael amser da fan yn y cylch. Yri, lle mae'n gael bach o wersi ers wedi pigo i'r rwy'n gorau yng Nghymru, Fi'n siŵr allai Rob ddangos un peth ddoedd yma, fi'n siŵr. Ond mae fe hunan a Adam Henson yn deall tipyn, dwi'n siŵr am ei anifeiliaid. A mae wedi gwneud tipyn i'r diwydiant hefyd. Odi, mae fe'n gyson ar ei raglenni fe yn rhaid gwybodaeth i'r cyhoedd, a dyna beth ni angen wneud i gwahodd cyhoedd mewn i beth ni'n wneud, ni'n cael gweld beth ni'n wneud. Mae ni stori dda i werthu fe, mae ni'n falch ohono pobl fel Adam sydd yn rhoi stori yna mas i'r cyhoedd ar y teledu. Ti, Caryl, chi'n ffermio ar mynydd hefyd, bwyslyn y fan fach fyna. Mae fe'n ffarmo eitha caled yn dweud? Ydy, mae e'n wahanol math o ffarmo mewn ffordd, achos chi'n bod mae'n rhaid bod y diadell yn gyfarwydd â bod y mynydd, chi'n ffili troi unrhyw ddafod i'r mynydd, mae wedi cael ei chodi lan, ac mae'n dysgu o fewn bob cenhedlaeth, y cenhedlaeth nesaf o'r defed. So, ni'n lwcus iawn o'r mynyddoedd yma, mae'n bwysig bod ni'n mynd i gobeithio cadw nhw fynd mewn blynyddoedd ddod. A dyna pam, mae gyda nhw'r rhinweddau fel y gynffon hir i gysgodi'r gader yn y tywydd garw ar y mynydd, gwlan, trwchus hefyd yn dyfa, Tom, a'r glist fach na, a 4 cos sgwar yn dyfa. Ie, yn union, a petai, os ydych chi'n gweld tader rhain y hyrdod, byddwch chi'n moyn y cemp, y gwlan tin a'r cemp, fel yr ail layer hefyd. A beth dwi wastad yn gweld efo mynydd yma, beth sylwch chi? Os ydych chi'n gweld, os ydych chi'n mynd i siow o gweld y rhestr oen, os welwch chi cot dda, y cot sy'n sychu'n gyntaf, sy'n wastad yn cot dda ar dafod mynydd. Wel, yn amlwg, mae'n ddweud ddalad yn dweud. Da iawn. Wel, na fe, Caryl, y canlyniad wedi dod. Christy Joseph. Ydy, mae wedi ennill fan hyn. O'r tegyd fe, par dychynllun o dda, wedi troi allan yn tip-top. Nes ti lygadu reina, yn dweud? Do, yn y bar da. Diolch yn fawr i chi'ch doi am y sgwrs. Christy Joseph o Aberhonddu yn ennill adran y Brydiau Mynydd Cymreig a chwarae teg. Mae yn stocman o fri o hyd y popeth mae fe'n troi mas, maen nhw'n sgleinio. Well, massive congratulations to you. Again, coming to the top. Well, having a go, isn't it? Having a go. Yeah, bit of fun, I enjoy it, and nice to be up here and involved in it all. So I'm just happy to be here, really. You must spend hours with your sheep because they're always looking tip-top and they're always stylish in the ring as well. A bit of time and effort, isn't it? But I don't mind doing it, so it's easy. They're easy to work with and I enjoy it. So, And the markings that these tordis have got, they're quite unique, aren't they? Yeah, very unique. Yeah, they've got a lot of different markings and bits to try and breed correctly and get correct. So it's a bit of a challenge, but we enjoy a challenge. So. And you're helping Neil Dillon. You've had a good show as well. Yeah, very pleased, thank you. Yeah. 14 pairs in total and a few cards. A few cards, yes. So very pleased indeed. And the best show in the world. Yes, definitely. Thank you. Wel, i ni'n edrych ymlaen nawr at bencampwriaeth y biff ifanc i'r bistich. Ac Arfon Jones a Buddig Sian Davies, i wedi cael gwledd ma'n barod efo'r heffrod yn do. Do. Hen edrych ymlaen at y dosbarth nesaf, mae'r bencampwriaeth nesaf dylen ni weid, achos mae'na fistich o safon ma'n oes. Oes, yndi. Dwi'n edrych ymlaen, gwrn ni weld beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dosbarth yma wan. Arfon, o'ch chi wedi dewis yr un dyn y canol yn gynharach yn ei ddosbarth eidon gan teulu Penny o Bowys. A mae e'n sefyll allan, ond mae na'n David gan Elgan Evans fan hyn yn does yr ail un wrtho ni. Oes, pedwar yn ei fel... mae di wneud penderfyniad? Mae di wneud y penderfyniad. Wedwch chi fydde hwn yn berig, yn dod? Do. Be sy'n mor special am hwn, Buddig? Eto fel ydych chi'n gweld, mae o'n... andros o dda, yn dydi. Mae gen ni lled yn y fo eto, a mae o'n chapus. Andros o potential yn y fo. Fe ddoth y penderfyniad yn gloi fyna? Yn dod Arfon yn y diwedd? Do, yn gloi yn sydyn iawn. Dwi'n meddwl bod yr anifol yma wedi bod yn ei feddwl o ers yr adag mae wedi weld o yn y clas yn gynharach. Lindsay Bet, ti dynod athar Gwyliwch y mewncampwriaeth yr heffrod. Dewch i ni weld nawr te le eith y Gwyliwch y mewncampwriaeth y bistich biff ifanc. I ni'n gwybod felly mae'r teulu Penny sydd wedi mynd ar bencampwriaeth, ond wrth gwrs mae ennill y Gwyliwch yn hynod bwysig mewn dosbarth mor gryf a hyn fyd yn dyw Arfon. Yndi, a fysom dychryn fi taso mynd am yr anifal oedd yn ail i Penny. I James Mayer i ni weld fan hyn nawr. Ia, fel yn dilyn. Ond pwy awyr mae gan hawi ni basio
a dweud ar tu allan i'r cylch. Yn fan hyn mae fe'n edrych, mae yn ôl gyda bystych James May byddig. A dyna ni. James May felly yn cipio'r gilwobr. Dau fystych arbennig iawn yn does. Llongyfachiadau mawr iddyn nhw. Fach chi dosbarth arbennig, ar y teg. Anifeiliad gorau'r wlad, yn llawn potensial. Bir debyg, gwelwn ni rei o rei nôl yn y sioe fawr yn yr haf fan hyn yn Llanelwedd, ac o bosib nôl fan hyn flwyddyn nesaf. Pwy o wyr, yn dweud? Pwy o wyr. Fel wedwch chi arfon yn gynharach, mae yna lot yn gallu digwydd yn does yn y gyfamser. Oes, maen nhw'n gallu newid, ond maen nhw'n, mi ddo'n rownd os ydyn nhw'n newid dipyn bach, maen nhw'n dod rownd yn ei hola mewn amser. Mae yna wartheg arbennig yma. Llongyfarchiadau unwaith eto. James May fyna mynd ar gilwobr. A tu ôl i James May, dyna chi, pencampwr bystych y Beef ifanc gan y teulu Penny o Powys. Wel, mae'r haul yn gwenu yn Llanelwedd heddiw a thyrfa'r Ffair Aeaf ddigon bodlon, ond be di'r rhagolygon na, Alex? Diolch ni, oes mae yna ddigon o heilwen ac ewyr las fforcw, ond y tu ôl i mi mae'r cymylau yn dechrau adeiladu. Felly, gweddill y dydd rwan, mi fydd hi'n troi'n fwy cymylog o'r gogledd o'r llewn. Rhai cawodydd yn yr ardaloedd yna hefyd o gwmpas y glannau. Mi fydd hi'n parhau'n oer, y tymheredd ar ei ucha rhyw 9 gradd Celsius y gwyntoedd yn ysgafn. Felly heno, wel yn parhau fod yn oer, mae yna gawodydd trymion yn symud lawr o'r gogledd yn lledu tua'r de. Dros nos, mi fydd hi yn troi'n sychach ac yn gliriach i'r gogledd ac yn oeri yn yr ardal yma hefyd 1 gradd Celsius o dan y rhewbwynt ar ei isa. Bach yn fwynach i'r de o dan y cymylau, ond y gwyntoedd yn parhau'n ysgafn. Fori felly yn oerach fydd, mi fydd na ddigon o dywydd sych a braf i'r gogledd a'r canolbarth hefyd, ond yn fwy cymylog gyda risg o gawodydd yn y de. Y gwyntoedd yn ysgafn i gymhedrol, y tymheredd ar ei ucha rhwng 2 ac 8 gradd Celsius, felly dyna'r patrwm dros y dyddiau nesaf. Digon o dywydd sych, risg o gawodydd, ond yn parhau i oeri. Parhau i oeri. Wel, mae'n rhaid i wneud, mae'r awyr yn las, mae'r haul yn gwenu yna ni, a mae pawb yn ddigon bodlon yma yn crwydro, ond dwi'n deall bod y waith di fel un sy'n trio darogan beth sy'n digwydd. Wedi bod yn ddigon cymleth bore yma. Mae wedi bod yn anodd bore yma, achos mae'r rhagolygon di newid chydig bach. Mae'n fwy cymylog na be o'n i'n disgwyl, a mae lot o bobl wedi bod yn gofyn am yr eira. Ni'n meddwl o falle bod yna eira fori, ond ar hyn o bryd mae'n edrych yn llai tebygol rwan, achos lle mae'r systemau tywydd. Maen nhw ddim wedi symud fyny'r gogledd cweit fel oedden ni'n disgwyl. Bywyd cymleth yna. Mae'n iawn rwan beth bynnag a da ni am mynd i grwydro. Diolch i ti, Alex. Mi fyddwn ni'n ôl efo chi ar ôl y newyddion oherwydd y newyddion sydd nesaf ar S4C, ond pwydiwch yn mynd yn bell.
Pnawn da, dyma'r prif straeon am hanner dydd. Mae Undebau Unite wedi gwrthod cefnogi cynllun ar gyfer dyfodol y gwaith dyr ym Mhort Talbot. Maen nhw'n dweud na allan nhw dderbyn unrhyw gynnig fyddai niwidio'r diwydiant. Mae Undebau wedi galw am ddewis arall i gynllun tata o foderneiddio'r ffwrnesi allai arwain at golli 3,000 o swyddi. Cefnogi cynllun arall fyddai'n arwain at 700 o ddiswyddiadau gwirfoddol. Mae'n Undebau'r GMB a Community. Tydi tata heb ymateb i'r sylw hyd yma. Mae ysgrifennydd tai Prydain Michael Gove wedi ymddiheuro am fethiannau'r llywodraeth yn ystod y pandemig, fod i'r diweddara i roi tystiolaeth i'r ymchwiliad Covid. Am 19 mis cynta'r pandemig, Mr Gove oedd yr aelod mwyaf blaenllaw o swyddfa'r cabinet ar ôl y prif weinidog. Am 5 diwrnod mae cadoediad yn ei le yn Gaza rhwng Israel a Hamas. Mae yna gynlluniau i gyfnewid rhagor o wislon Israelaidd am garcharorion Palesteinaidd. Mae'r Cenhedloedd Unedig yn dweud fod cymorth yn garol yn cyrraedd pobl Gaza, ond bod angen rhagor o hynny. Mae'r heddlu wedi ail ddechrau chwilio am ddynes 55 oed aeth ar goll o'i chartre'n Sir Gaerfyrddin ddydd Sul. Mae'r gwasanaethau achub wedi bod yn chwilio ger afon Cothi yn dilyn adroddiadau fod person wedi mynd i'r dŵr. Yn ôl heddlu Dyfed Powys, mae gan Angharad wallt brown ac yn byw yn ardal Nant Garedig. Mae yna rybydd fod plant yng Nghymru yn wynebu hiliaeth yn gyson yn yr ysgol. Mae adroddiad gan y Comisiynydd Plant yn galw am sicrhau fod disgyblion yn teimlo'n fwy diogel ac bod angen i staff mewn ysgolion gael gwell cefnogaeth i daclo'r broblem. Mae Llywodraeth Cymru yn dweud nad oes modd cyfiawnhau hiliaeth mewn ysgolion ac y bydd yn ystyried argymhellion y Comisiynydd. Yng Ngogledd India, mae criwiau achub yn dweud bod nhw wedi cyrraedd dwsinau o weithwyr sydd wedi bod yn gaeth mewn twnnel ers dros bythefnos. Maen nhw wedi llwyddo i wthio pibell trwy rwbel a bellach yn dechrau'r broses o symud y gweithwyr oddi yno. Pel droed a heno yn y bencampwriaeth mi fydd Caerdydd yn croesawu West Brom. Ennill a mi fyddai'r adar gleision yn cyrraedd safleoedd gemau ail gyfle. Yn yr ail adran wedyn, bydd Wrexham yn ail yn Harrogate a Chasnewydd yn erbyn Morecambe. Dyna ni yma tro'r stafell newyddion. Fyddai nôl ar diweddarau chi am 2 o'r gloch. Mwynhewch eich pnawn a hwyl.
Bore braf a chystadlu brwd ar ail ddiwrnod Ffair Aeaf 2023. Coroni sawl pencampwr yn barod, a mae'r gwerthu wedi dechrau yn adran y carcas. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni. Do, mae'r gwerthu wedi dechrau, ac fe fydd na bobl yn siarad yn gyflym iawn fel fydd y prynhawn yn mynd ymlaen. A chi'n deimlo fod y tymheredd yn codi yma ar faes y Ffair Aeaf yn Llanelwedd. Da ni'n darlledu'n fyw yma ar S4C, a mi gewch chi ddilyn y cynnwr i gyd efo ni, os oreswch chi efo ni tan 4 o'r gloch. Mae yna lot fawr yn mynd i ddigwydd y pnaw yma. Cyn bo hir, pen llanw'r cystadlu efo'r beef ifanc o gylch y gwartheg. A mwy o bencampwriaethau yng nghwmni meini'r eich ryw o gylch y defaid. A be di'r diweddara efo'r pola piniwn? Wel, dyma'r canlyniad ar hyn o bryd. Pencampwr y gwartheg. Pencampwr y gwartheg, da chi'n credu? Wel, mae 44% ohonoch chi yn meddwl mae rwla rhwng 7,500 a rhyw 10,000 na fanna fydd hi. Gawn i weld, amser yn wir a ddengys. Y defaid wedyn, fesul pen, cofiwch, 39% ohonoch chi'n credu. Mae rhwng 609% fydd y pris. Llynedd, 3% cofiwch, felly dipyn yn is, ond 39% yn credu a bydd y pris eleni yn uwch. Ac yna'r moch, wel, da chi'n noesel yma'n hyn ar hyn o bryd. Gallwn newid wrth gwrs, a mae croeso i chi ymuno yn y sgwrs efo ni a rhoid eich barn. 38% yn credu mae rhwng 200 a 300. A dyna ni, pola piniwn ar hyn o bryd, rwan ta. Ie, wel, yn ôl ni at y defaid rwan ta. Mae wedi bod yn brysur bore yma. Mae yna newid ger i deimlo. Mae yna arwan wrth i ni edrych ymlaen at y pencampwriaethau a'r aucsiynau. Mae yna, di galon di'n curo'n gyflymach? O, ydi. A mae'r beirniad, mae'n mynd trwyddon nhw'n go gloi, ond mae hefyd yn cael ni ar flaen yn trad weithiau. Mae'n cymryd i amser yn ambell i ddosbarth pan mae'n agos iawn sydd yn deg yn dyfe. Mae'n wych, a mae wastad yn. Di mawrth y ffair yw'r uchafbwynt yn lled y defed. Ydi, wel, mae'n neis gael gwen ar ddwyn bi, achos pan oedden ni'n sgwrsio, os gawn ni droi'r cloc yn ôl i bnawn dy Sul, mi roedd na bryderon yn doedd? Do, chydig bach, yn anffodus yn Ffair Aeaf Lloegr, fe gafodd haint i ddarganfod mewn un par, ac o ganlyniad wedyn, maen nhw wedi cymryd y camau i wneud yn siŵr bod dim un o'n sydd wedi bod yn Ffair Aeaf Lloegr yn gallu dod i Ffair Aeaf Cymru mwyn diogelu rwy'n sydd fan hyn. Mae hwnna wedi ymharu ar ambell i deulu, maen nhw wedi gorfod tynnu ambell i bar nôl wedyn yn dyfe. Tipyn o siom. Tipyn o siom i ambell i deulu, ond wedyn mae'r rhaid bod yn ofalus bod y heintiau yma ddim yn mynd ymhellach. Ond mae'r safon wedi bod yn uchel, a'r niferoedd yn uchel yma. Ydy, mae'r niferoedd yr ucha erioed, 520 par. Record i'r gymdeithas, felly mae'n yn profi pa mor bwysig yw'r Ffair Aeaf yma i'r diwydiant defed, a mae'n gyfle i ddathlu cynnyrch Cymreig ar ei orau, ynddo e? Wyt ti heddiw yn edrych yn nadoligaidd iawn, ti yn dy ffwr a dy goch. Cael yn dwym. Ie, wel, ie. Ond fydd na naws nadoligaidd wrth werthu yn yr aucsiwn, neu ti'n wrth i ni symud ymlaen, os na dinsel rhywbeth o felly mynd i fod yn gylch y defaid? Ie, ni wedi gweld sawl par yn dod mewn i'r cylch gyda tinsel o amgylch ei gwddwgen y glitter, a mae un par o texel glas yna, 2 o'n fenw nhw, a maen nhw'n lliw hyfryd iawn iddyn nhw, a dwi'n siŵr fe fydd rheini ar frig rhestr siopa nifer o blant yn y doleg yma. Diolch i ti Meinir, mi fyddwn ni'n cadw llygad ar y cyfan sy'n digwydd, aroswch efo ni yma ar S4C. Mae sawl ffordd i wylio'r Ffair Aeaf, dim ond ar S4C cofiwch, rhwng 10 a 4 bob dydd ar wasanaeth teledu S4C. Press the red button for English language commentary and subtitles are also available. Ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf i weld holl gystadlu'r cylchoedd. Mae S4C yn mynd ar Ffair Aeaf i 4 ban y byd. Wel, dwi wedi brysio mae'r sied foch, jyst mewn pryd ar gyfer y prif bencampwriaethau. Mae Paul Tucker yn y cylch yn beirniadu'n barod. Mae gennau gwmni arbennig iawn, Mr Brynley Davies yn cadw cwmni fi, a Thomas fan hyn yn cadw yn ochr ni.
Mae'n beirniadu brwd ma, mae'n gystadlu brwd ma Brynley. Os, mae sawl par i gael ma, i gael yn erbyn gili, mae'r crossbreds a'r traditional a'r modern. Ie. Y goreion o bob dosbarth oed. Yr ein i gael cyntaf i gyd yn ei clasistoi. Na fo, ar moch Cymreig oedd y ffefrynnau gan y beirniad ddoi, a buon ni'n gallu gweld. Ydy o'n mynd i gadw i'r defn na, chi'n meddwl? Wel, gobeithio bod achos mae un da fi'n mewn yn singles. O, na chi. Da chi fod yn ddidiedd yn on, gwyliwch. O'n i'n siarad o'r rhywun yn gynharach, mae Paul Tucker yn berniadu o'r ffordd o Abertawe. Mae pawb yn gamol o bod o'n rhoi amser i bob un mochyn. Amser i bob mochyn, mae wedi jydio dda o'r edrych. Do sydd yna, oedd e young handlers, bod yma wedyn, oedd e'n dda. Ie. Yn amlwg yn brofiadol iawn ac yn gwybod yn union beth mae'n edrych am. O, ydi. Felly, be fysach chi'n chwilio, fysach chi'n berniadu hwn heddiw, be fysach chi'n chwilio am yn y par mochyn y bach o hyd yna fe. A Kevin weddol llydan, good hams. Hams yw'r boi. Fel mwyaf gyd sy'n shops dych chi wein o hyd ydyn nhw. Ie, yn hollol. Ydy. A mae'n amrywiaeth o ran oedran a maint ma'n does felly? Oes, mae pob secsiwn yn mewn yn o'r rhaid lleia lan i'r clas ganol a clas top. Ie. Ydy. Rhywbeth o be fysa'n o 55 kilo fyny 110? Lan i 105. 105, ie. A doi neis, yna rhwyd a hiw a elaf yn un o'r... Porcars bech di. Porcars bach ifanc yna. Yna'n gweithio mas beth 56 kilos. Na fo, dim ond just about neud y bwysau. Just about neud y bwysau yna. Mae chydig beth fel bocsio. Oli. Mae doi foch chi'n neis, mae ddoi arall, mae hiw fan draw. Mae gen nhw nes blawr yn y canol yn y clas o chela. Mae nhw werth i gweld hain, Mae'n job i chi cael doi fochyn fel ai oedd yn yr un seis. Yr un siap a popeth i gyd. 3 mis oed, rhyw chydig dros 3 mis oed. Ie, siwr o fod. A mae'n dod i leg o arbennig yn fian yn o. A nhw wedi cael ei pwtsio, so wedi dod i fyna oed. Ie, de. A na waith bwyd o. Mae bwyd yn ddryd. A rwy'n yn dweud, mae 3 kilo, ei roed 1 kilo, 3 kilo bwyd i gael 1 kilo. O, mi'n siŵr, se wedi calculator na. Falle bod fi wedi berydwydio, gofiwch. Mae eisiau tipyn o bwyd nhw i roi pwysau arno. Ie, de. Os. Mae mochyn byw ar y cwdyn i gyd o. Ie, de. Mae mochyn byw yn stych chi'n gwannol ar llo a byw ar y gwair a dafad. Gwair after un i, mae mochyn, mae rhaid efo cael... Rhaid fod yn dwysfyd i gyd. Dwysfyd i gyd, mas o'r bag i gyd. Ie. Wel, mae o'n dal i bendroni Paul Tucker y beirniad. Do'n i adael llonydd o dda munud. Do'n i nôl yn y man i weld be fydd y penderfyniad. Diolch yn fawr, Brynley. Diolch yn fawr. Yn yr adran ec, Merol Cymreig teip cob y dosbarth i ebolion sydd yn greu beirniadu ynghylch y cyffyle. Ac yn gyntaf yn y dosbarth yma ar hyn o bryd mae 2-4-1-5 Brampton Ray Royale, y bechnogaeth Nicole Weyman, wrth gwrs i partner Will Perrin sydd yn ei arddangos. Ac dyma fo Hugh Reid, Helydd Cynwal. Hugh Reid. Ac mae'n dipyn o ddornod iddo fe gan gofio bod na 4 cenhedlaeth o'i deulu yma wedi dod i weld yn beirniadu heddi. Ac yn arbennig iddo fo, rili. Wiresi yma efo fo hefyd sydd yn braf. A cefndir Hugh, gyda Tyn Gwndwn a teulu Nebo hefyd. Wrth gwrs, wedi priodi Lisa o Brydfan Nebo, ac mae Hugh a Lisa wedi bod yn magu wedyn dan yr enw Tyn Gwndwn ers blynydde, a wedi cael dipyn o lwyddiant, wedi bod yn campwr yma yn y sioe haf yn yr adran ec, ac wrth gwrs, gyda nhw'r Gil Wobr yn y Cobiau Cymreig gyda Tyn Gwndwn danio rhai blynydde nôl. A ni'n sôn bod hi'n dipyn o ddornod iddo fe, ond mae hefyd yn brofiad hyfryd i'r teulu sydd yn eistedd ar yr ochr ac yn gweld e. Mae nhw gyd ochr draw iddyn ni fan hyn. Mae'na criw yn nhw yna fel tîm, fel gang yn gwylio fo. Chwarae teg iddo fo. Mae'n braf. Iddyn nhw gyd cael bod yma yn gwylio, to? Mae'n edrych arni ar hyn o bryd. Dyma fel maen nhw yn edrych ar y brig. Mae wedi gofyn i'r
neu 4 cynta, y 6 cynta, troi ar ei ochr, fel bod o'n gallu gweld nhw bach yn wahanol, so. I weld y cydymffurfiaeth? Wel ie, i gymharu nhw wedyn efo'i gilydd. A ti bron yn gallu timlo nerfau yr rheini sydd yn dangos yn cynyddu pan wyt ti'n dod i'r eiliad ola yna, le wyt ti'n gwybod bod e'n mynd i wneud i benderfyniad, a mae'r het i ffwrdd! A dyma ni felly mae'r het wedi ei ddiosg. Our judge, Mr Reid, has come to a decision in the first class of the section C's. Llongyfarch Carlos Supersonic, property of G.O. Williams. Well, massive congratulations. And Nicole's and yourselves colt. Yeah, it is our own, yeah. It's our own colt, yeah, we bred him. Lewis Dennis. And it's one you've had out on the mare quite a bit this season already and done well with. Yeah, he's been shown this year on the mare. You won't think so today. 2, 3, well, he's obviously feeling his feet. But there's a bit of history here. The mother, Hetty, swept the board here at the Winter Fair many years ago. Yeah, she was champion here as a yearling, I think it was. Quite a number of years ago. Well, let's hope you can do the same later on. Thank you very much. Diolch yn fawr, right? Thank you. Mae di bod yn dipyn o waith tîm i sicrhau bod Brampton Ray Royal yn dod i'r brig. Nicole Weyman yn berchenog a Will Perrins, yr gariad i Nicole, yn dangos. Wel, mae'n dipyn o densiwn a chynnwrf yma yn y shed foch. Dyn ni'n nghanol pencampwriaeth y pare, y prif pencampwriaeth. Mr Brynley Davies yn cael cwmni fi. Dwi'n meddwl bod y beirniad wedi penderfynu. Odi, mae'n mynd nôl at y steward nawr, no? Mae wedi bod nôl ymlaen sawl tro. Mae wedi rhoi cyfle i bob par. Pob par, mae'n un peth yn nhw'n pob par yn cael yr un peth. Trwy'r clasys i gyd o'r un peth, a pob mochi'n cael ei chans. Reit. A wedi berniadu dda o'r edrych. O'r edrych, mae pawb yn gamol. Lle mae'r garden goch yn mynd? Wedyn ni, mae Hugh Ella ar y moch pwysau canol. Na beth fi'n meddwl. Mae ar y ffordd draw na, dwi'n meddwl, mae'n mynd am y cytas na, Hugh Roberts o Lythrain. Ie, wir. Ond nid yw'n hanner amau bod i'n mynd nôl i Lythrain. Odi, mae nhw'n creu mewn gair. 2 flynedd, 3 flynedd on the trot. Do, prif yn cabwriad llynedd yn fynd o. Do. Gweld gwych iawn. Do, fydda nhw'n siw gan nhw'n cynta to yn yr singles, do, siwr. Wel, gwn i weld nes ymlaen ond ar y modd i gan hapus ar y funud. Odi. Lle mae'r gil wobr yn mynd, os nagis yr agor, allith bod yn hapus o hyd o'r moch mae wedi troi mas o'ch. Ie, yn hollol. Odi. A di'r gil wobr yn mynd i Lythrain hefyd, dwi'n meddwl, yndyn? Ydy wir, i'r wraig. Ie, gwych iawn. Oedd pawb wedi rhyw hanner amau bod nhw yn y mix ddoen doedd ac. Wel, gwych iawn. Mae 4 mochi'n eistedd, 4 yn o lawr, mae 4 mochi'n daf na dod. Gowch chi ddim nisach 2 bar ac o'ch chi. Na, chys. Gwych iawn. Fe na waith cario moch a... Wel ne, fe ddim yn cario'r moch adre os gwnnw i gwerthu, fe cario ribannau adre. Cario ribannau, fydd. O, gwych i weld, gwych iawn. Brynley, diolch i chi am y sgwrs a diolch am helpu fi allan. Diolch yn fawr i chi. Thank you.
Wel, gyfeillio'n oll, mae'r beirniad Rob Adams yn cadw ni ar flaenau'n drag nawr ym Mhencampwriaeth adran y Brydiau Cyfandirol Pur. Mae'r rhain yn adran, mae hwn yn adran bwysig iawn yn dweud Caryl, fe allan nhw fod yn beryglus yn y brif Mhencampwriaeth. Ol yn sicr, anwedig yr safon o'r rwy'n sy'n blaen yn ni. Maen nhw'n arbennig o dda. Fel ti'n gweud, mae canran uchel o'r beth sy'n ennill y dosbarth hyn wedi mynd i ennill y prif Pencampwriaeth yn y Ffair. So fi'n siŵr mae pawb yn ysu eisiau ennill y dosbarth yma. Mae'n edrych fel petai ar fi'n gwneud i benderfyniad. Tom, pwy rai sy'n dal adolygad i nawr? Mae'r Dutch Texels tu blan i fan hyn a'r Blue Texels. Mae'n bown o bod rhwng y ddoi na, byddwn ni'n meddwl. Mae'r Dutch Texels, maen nhw'n edrych yn arbennig. Ond mae'n agos iawn rhwng nhw a'r Blue Texels. Caryl? Ond Dutch i fi, fi'n credu. Dutch oedd o hol, Caryl Iwelydd. Caryl, beth amdano ti? Mae'n rhaid fi wedi, mae'r ddau yn edrych yn arbennig wedi troi allan. Falle bod fi'n teblu mwy, falle at y Texel glas, falle achos mae'n nghalon i fyny, ond... Wrth gwrs ni, ie! Byth wedi cael sioe fron hyd o llwyddiannus iawn gyda Texel glas. Do, yn sicr. Ennill y gil wobr. Do, eleni. Oen fenw, o'n i'n really meddwl y byd ohono fi. O'n i yn fyd, wrth lwc dath popeth i'r lle, a na, fi'n falch iawn, gysi ddwrnod da. Do glei. Faint o bencampwr yn ellus i gyd? O, gysi, wel, gil bencampwr yn y Texel glas, a fe enillon i'r Brecno Cilchifiaeth hefyd, so do gilon ni ddwrnod... Sioeth o da. Alla ddim achwyn. Reit den, mae'r beirniad wedi bod yn gyflym hyd yma, ond mae'n cymryd i amser fan hyn, Tom. Ie, mae fe'n ennill i bai fan hyn heddi nawr yn y dosbarth yma. Ar y fyny? Mae'n agos iawn. Na? Ond mae'n tynnu nôl to Dutch Texels na hyd. O, triana hi. Mae wedi ddylai. April Hall o Gwyliwch. Maen nhw sio'n crynu nawr yn dyn nhw. Crynu yn isgydiau, ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddod. Na. A ta'n credu mae'r beiriad, war y teg, mae fe'n trwch blewen sydd yn ddim yn siŵr. O, fi'n credu rhwng bod e'n mynd nôl amlaen. Mae'n cadw ni gyd ar y blaenau'n trad fan hyn nawr. A mae dal yn edrych ar y Beltex hefyd oedd o gitos Bryndi Powys. Ond rhwng y ddau yma, fi siwr, dy fe? Byddwn ni'n tibio Maia. Hollti blew sydd yn ddyn nhw. Ydw e? Na. Mae wedi bod mor gyflym hyd yma. Sy'n dangos y safon sydd o'i flanau. Maen nhw'n cael troi mas yn berffaith. Maen nhw'n matcho mor dda y Dutch Texels. Drian yr ordd yn gosod yma. Hwna'n camfiafio, ond mae'n gallu gwneud gwahaniaeth, yn dweud? Yn sicr, chybod, weithio pa môr yn symud. Dwi ddim cweith mor galed, a fel sydd fe'n sefyll yn iawn. Mae'n effeithio nhw. Achos pan mae beirniad yn edrych ar nhw yr eiliad bwysig yna, mae'n gofyn bod nhw yn sefyll yn berffaith a'r coesau yn sgwar. A Driana April, mae mam tu allan yn gwylio aeth at ci. John yn gwylio bob cam mae'n neud. Tipyn o bwysau, fi credu mae dyma'r tro cyntaf mae yma yn dangos ei hunan. Ie, yn sicr. Ond mae'n gwybod beth mae'n neud, mae'n cael ei chori lan yn y cylch. Ydi glei, oedd hi yn y cylch gyfod i. Lot o'r goswyr yma wedi bod yn dangos es bod nhw'n oedran ifanc iawn, a wedi nhw'n hen gyfarwydd ar job. Mae'n mynd amdani nawr, Tom. Mae fe'n cymryd rhyw anal, no. Mae fe'n bown yn agos ofnadw rhwng y ddoi. Bown dy fod. Mae'n mynd, nag yw. Dal i meddwl taw y Dutch Texels i wei fi. Lycan ni roi llawer i cefnau nhw i cael touch. Drian. Mae'n tynnu nôl at yr blues hefyd o hyd. Wel, am gyffro fan hyn ynghylch y David. Fi cael wedi gwario mwy o amser wrth y tair par yma na beth yw wedi'i wneud efo'r classes eraill i gyd. Ydy ti'n iawn na? A mae'r dorf wedi stewi nawr, ydyn nhw, yn barod am y penderfyniad. Ond yn amlwg, mae'n cymryd i amser i wneud yn siŵr bod e'n hapus gyda'r penderfyniad. A falle mae fan hyn bydd y prif bencampwr yn mynd yn y diwedd. Siawns dda o'n i ddyn ni'n meddwl. A dyn ni, y Texel glas, Caryl! Llongochadau, mae'n nis. Llongochadau mawr. Caryl Owen o glist i glist, ond hefyd Chris Davies, Cai Betran, hefyd yn hapus Aberhonddu. Well, Chris, what a fair, amazing. I know, over the moon. I thought you were brilliant yesterday winning the Triple Crown in the class. That's it, yeah, no, this is just, I'm speechless really, like I was speechless yesterday and I've got no more to add really. It's, yes, I know this is what dreams are made of really, it's over the moon. He took his time there, didn't he, Rob Adams? He did, and it was a tough line-up and yeah, it's one man's opinion, isn't it? And
yeah, we're very lucky, really. It's a lot of luck involved in the job. But a lot of Yeah. work as well, that's and it. skill. Yeah, that's it. How were you feeling waiting for that result? Yeah, very nervous, but yeah, that we got there in the end, but yeah, very pleased. Well, congratulations. You're a good partner in crime as well, Alex. Thank you. Well done, both of you. Thank you, cheers. Llongyfarchiadau. Thank you. Reit a, pencampwriaeth gynta, Cylch y Gwartheg. A'r effer o Gymru sydd wedi cael ei. Sir Fôn, very good. Y garden goch yn mynd i'r heffer o Lanfair y Miat. Wel, yr heffer. Wel, arbennig iawn. Ers 2015, yr heffrod sydd wedi perchnogi pencampwriaeth y bif ifanc. Without further ado, I'll give my heifer a tap for the champion attack forward. Wedi gadael y gaff mas o'n gwdyn. Do, fi credu do. Wedi gweud mai heffer oedd yn mynd i fynd. Ie, dyna hi. 2014 oedd y tro dwytha i'r bystych ennill. Dyma fo, Bowen a Bowen. Dyna mynd y pencampwriaeth y Gwartheg i meg. Ser sioia fori, dyna i. Wel, dyma ni uchafbwynt cystadlu y bif ifanc yn y Ffair Aeaf eleni. Pencampwriaeth, y prif bencampwriaeth, y bystych yn erbyn yr heffrod. A dyna ni heffer Berwyn Hughes, Cwmhenryd Llambed yn erbyn y bystach di gan y teulu Penny o Powys. Arfon Jones a Buddig Davies gyda fi o hyd fan hyn yn gwylio ac yn mwynhau'r cystadlu Buddig ni'n cael gwledd. Ynden, mae'r safon sydd wedi bod yma bore yma yn andros o dda, a mae jyst yn braf gweld gymaint o bif ifanc yma o'r safon yna. John Davies o Swydd Warwick yn beirniadu. Dyn profiadol, dyn sydd yn gwybod i stwff, ac rhywun i chi'n abod yn dda iawn Arfon Jones o Sir Fôn. Ynddo, mae John a Wraig wedi bod yn dangos yr lloiau ifanc ers rai blynyddoedd o gwmpas, a wedi cael dipyn o lwyddiant, a mae Gwartheg nhw wedi cael lwyddiant mawr ar ôl cael ei gwerthu yn y sioia fel y sioe Gymraeg yma hyn yn Llanelwedd. A mae John yn pwyso mesur, yn mynd o'n i'r llall unwaith eto, yn cael ei ddwylo ar yr anifeiliaid yma unwaith yn rhagor, ond bydd e'n gwybod Buddig, bydd e'n gwybod yn iawn siwt anifeiliaid un nhw. Dwi'n meddwl bod e'n hapus i feddwl ble mae e'n mynd tybed. Yw e'n mynd am yr heffer o Lambed neu'r Eidon o Bowys. Pwy sy'n mynd i fynd â hyd? Dwi'n meddwl bod e'n mynd i anerch y gynulleidfa yn gyntaf i ni gael clywed rhai o'i sylwadau fe. Ac yna, mi fyddwn ni'n cael gwybod pwy yw prif bencampwr y bif ifanc, y baby beef yn y Ffair Aeaf. Dewch i ni glywed beth sy'n gan y beirniad. John Davies i weid. So over to you, John Davies. Thank you. First of all, I'd like to say a big thank you to the Welsh Committee for inviting me today. It's been an absolute huge honour and a tremendous experience. I'd like to thank the stewards who've guided me today and helped me. And a big thank you to all the exhibitors who I know from experience have put weeks and months of hard work into this. Please give them a round of applause to all the exhibitors, please. Unfortunately, it can only be one winner. There'll be a lot of cattle who'll go on to do well next summer, I'm sure, but there can only be one winner. I'll tap her out now. Well, thank you. A dyma mae'r foment fawr yn agosau. Mae am fynd ati i ddewis pencampwr y bif ifanc yn y Ffair Aeaf. Efer heffer o Geredigion, neu'r bystych o Bowys sy'n na hi. Mae di mynd am yr heffer! Wel, am stori! Elin a Berwyn, Cwmhenryd, wrth i bodd, y plant yn rhedeg mewn. Ianto bach, Tommy a Morris. Wrth i bodd dyna beth yw'r Ffair Aeaf. Ie, am sioe gofio iddyn nhw'n de. Y teulu bach Arfon. Ie, neithiwr. Yn dod â greu'r llyged. Ydy diwrnod mawr a llwyddiant da iawn. Gobydd y tri hyn, hwnna beth? Am byth. Heiddiannol iawn chwarae teg iddyn nhw. Dim arfer bach i chi'n dod i'r brig. Na. Berwyn yn edrych yn emosiynol yma ne. Yndi. Edrych mewn sioc, dwi'n meddwl. Yndi, a o'n i'n credu
Yr un deitha i bore yma, mae wedi cael, wel, mae newydd deitha fi hun, mae wedi cael 8 mlynedd allan o'r cylch. Rhyfeddol. Yndi. Rhyfeddol. Ond nôl yn y gêm go iawn ar plant bach y boes ifanc wrth i bodde. Eiliadau cofiadwy fan hyn yn y cylch gwartheg i'r teulu o Geredigion. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw wrth gwrs. Ond dewch i ni aros gyda'r ddrama a'r lluniau achos i ni dal i aros i weld le mae'r is-bencampwr yn mynd. A'r eidon o Bowys, felly eitha hi, mae'r is-bencampwr i Berwyn gan Lindsay Bet wedi dod yn fewn nawr, felly mae'r hyffer fach ddi yn erbyn bystach di. Dwi'n meddwl allu mae'r bystach fydd yn mynd â hi arfon, mynd ar is-bencampwr. Efallai, yr unig beth ydw i'n meddwl gweld y ddwy yma, ella i'r bystach yn mewn blwyddyn fod wedi mynd yn rhy fawr i lot. Ond at y sioe ar ha, gwerth chweil. A fysom dechrau fi os safa illa mynd i'r bystach. Dyna ni, bystach sydd wedi cael hyn. Llongyfarchiadau i'r teulu Penny felly. Yn mynd ar is-bencampwr yn y Ffair Aeaf. Yn y beef ifanc, y baby beef. Ond y stori fawr yw Berwyn Hughes a'r teulu. A'r hyffer fach goch yn cipio prif bencampwriaeth y beef ifanc. A'r teulu bach wrth i bod. Llongyfarchiadau iddyn nhw. Llongyfarchiadau mawr. Wel, beth mwy allai weid Elin fach, chi wedi wneud i, yr holl ffordd. Ie, neis gweld nhw nôl a fel bod y 8 mlynedd wedi bod a nôl ar y top. Nôl ar y top. Oedd ennill yr heffrod yn dipyn o gamp yn ei hunan Berwyn. Ond mae dod i'r brig wedyn yn y beef ifanc i gyd yn rhywbeth arall. Mae'r safon yn rhagorol yma, mae'n arcado safon yn codi bob blwyddyn os rhywbeth, mae'n glod i bawb fel maen nhw'n troi'r gwartheg allan yn ydy. O, ti'n edrych i dda emosiynol fyna? Wel, fi'n fwy eitha emosiynol anyway, fi'n credu, so. Wel, ti'n beth, dyna be mae'r ffair yn olygu ni, dy fe? Ie, chybod, ydy. A'r plant yma fed yn extra, wel, 8 mlynedd yn ôl, ond nhw ddim yn redeg yn beth i le. Na, na'r peth. Fydda nhw'n cofio hyn am byth? Bydd, gobeithio, no? Gobeithio. Boes, anghofiwch chi byth o'r diwrnod ma, newch chi? Na. Diwrnod go arbennig i chi'n dwi? Ydy. Da iawn chi. Siwt i chi'n mynd i ddathlu nawr te? Be chi'n mynd i gael i ddathlu hynno? Sa'n gwybod. Fish and chips? Parti. Parti, good job, ie, parti, pam ddim. Joiwch y dathliadau chi'n heiddi fe. Fi'n mynd i gael gair sydyn gyda'r beirniad. John, congratulations on a tremendous morning's work. And why this effort? What makes it so special? As soon as I saw it walk in the ring the first time, I thought it was a very good beast. It walks nicely, got plenty of width and style, and it's going to go on to do great things next summer, I'm sure, yeah. Well, you've done a wonderful job. Llongyfarchiadau chi ar hynna. Dolig llawen. Dolig llawen ti. Llongyfarchiadau chi, boys. Da iawn.
Yng nghanol y bloda, mae un o'r stiwardiaid ac un sy'n weithgar iawn efo'r adran arddwriaeth yma, Ann Jones. Dwi'n sgwrsio chi fel arfer yng nghyd-destun sefydliad y merched. Chi'n iawn, mae'n neis chi gweld gyda fi, a rhywbeth dwi'n wir yn hoff iawn ohono. Het wahanol. Blodau. Ie. A da chi wedi dod â fi rwan i adran, da ni wedi gwerthfawrogi'r gosodiadau mawr, ond mae yna waith yn does i'r gosodiadau llai yma. Os mae lot fwy na mae bobl yn credu. Chi'n edrych ar rai mowr a chi'n meddwl, mae oriau waith wedi mewn arna. Wel, os ydyn ni'n edrych ar hwn nawr yn yr adran petit, ble maen nhw'n gwneud cobwebs, a chi'n gweld bob un o'r rhain nawr wedi cael ei wneud mas o weiren. A mae hwn wedi cymryd oriau i wneud, a wy'n nabod y person sy'n wneud Betty Wyn Davies o Ceredigion, a wy'n gwybod bod wedi eistedd flaen tan ar y weiren yma, a trial sawl cynllun i gael ei weitho i fod fel yna. A mae'r rhew i deimlo'n dod allan yn dydi? Mae'r sgleinio tydi? Oedd y fel o'n i'n gyrru mewn ddoi yn roedd. Oedd y rhew ar y cod a bethau. Mae'n fendigedig. A'r beirniad wedi flesio'n arw gan hwnna. Exquisite i'n gair. Dim eisiau mwy na gair. Dim just llong o'ch edrych, ond exquisite. Exquisite ma, ie. Mae bob un yda hwngli fe mewn wahanol ffordd. Mae hwn yn drwmach ychydig, ond dal i fod yn drawiadol, a chi'n meddwl bron am y niwl ar hwnna, yn dweud? Yn ail yma wedyn. Ie, mae hon yn dda iawn hefyd, a mae hon yn dod o Merthyr, Dilys, ac yn gystadleuwyr brod hefyd. Hwn yn ysgafn, tydi? Ac yn delicate iawn, yn dweud? A'r lleuad? Yn ei ganol e. A chwa beth sy'n hynod yn bob un o'r rhain, bob tro chi'n edrych ar nhw, chi'n gweld rhywbeth bach gwahanol. Mae cymaint o gynnwys yn nhw, bod nhw fach. A wedyn yn drydydd Delyth Price. Mae Delyth Price yn ei o Gyfyrddin. A mae Delyth, mae brofiadol tu hwnt wedi ennill nifer o bethau. A ei syniad hi hefyd yn hollol wahanol, tyma bach fwy liw yn hwn. So dwi ddim cweit i dim mewn i'r geiaf, mae fe fwy yn yr hydref. Ond mae siapiau, mae'r dewis o siapiau brigan, mae'n hyfryd yn fframio'r cyfan os ydyn dydi? Odi, mae'n helen. Dwi'n licio ni, bychan bach na dra fanna, gan i fynd i gael golwg. Dewch i gael gweld rhain. Be da chi'n gael, felly, be di hein, yr petits di heina wan, ia? Petit yw'r rhain, a miniatures yw'r rhain, so rhaid bach iawn, so bod nhw tan 4 modfedd, ond allan nhw fod mor achel a licwch chi fod. Ond, of course, mae rhaid nhw fod mewn proportion, ynddo fe? So twinkle, twinkle. A chi chi gweld y twinkle, twinkle, yn ddech chi? Dim just yn y sparkle, ond pwy mor delicate maen nhw. A eto, mae cymryd oriau waith. Chi'n gweld y blodyn na fyna wedi cael ei wneud. Pam bod hwn yw'r brig fysa chi'n deud o edrych ar beth sydd ar y bwrdd i gyd? Achos i fi, pan chi'n gweld y golau arno fe nawr, chi'n gweld yn disgleirio i gyd, fel bod y ser yn disgleirio yn y nos. A dwi ddim yn drwm o gwbl, mae fe'n ysgafn. Dwi'n sy'n un o'n drwm iawn, ond mae hwn yn sefyll mas fel rhywbeth dyniadol. Patrwn y seren falle'r gwylod, fel mae'n dod mas. A chi'n bod be, mae rhaid bod hi'n job wedi fynd i'r afal ar math yma o beth. Mae mor ffidli, os ni. Odi, a wedi pan chi yn defnyddio rhywbeth fel Oasis, achos bod y mor fach a chi'n stwffo gwmynt o bethau bach mewn iddo fe, mae'n cwmpa bisys. Ydy. O, hyfryd. Mae rhaid i mi fanteisio ar y cyfle i sgwrsio fe chi fan hyn am gynlluniau'r adran yma. Mae pawb yn sôn, chymod ar ôl, doedd na ddim adran yn y sioe, nag oedd yn yr ha, mae yna gynlluniau newydd, mae yna benodiad newydd, madam yn yr ardd, mae o wedi cyrraedd yma, dwi'n ei weld o. Edrych ymlaen at beth chi, a be fedrwch chi ddeitha ni am y cynlluniau? Wel, y gyntaf, wy'n farch bod yn dod ôl. Wy'n mor farch bod yr adran yn dod ôl. A mae fe'n gyffroes, wedi gwir, achos erbyn hyn bydd dod â pawb at ei gilydd, pob un sydd yn glwm ag arddwriaeth, bod nhw'n sôn am tyfu, blodau a llysiau, a bod â gerddi hunain, ond fwy na dim, falle, i ddod â addysg mewn iddo fe. Chmo, addysg gydol oes, dim ond i blant. Mae plant yn bwysig ofnadw gael yr ysgolion efo'n glwm. Dod i mewn yn ei heidiau eto heddiw. A hyfryd yw gweld yn. Dwi'n gwybod bod ni'n siarad amdano bod addysg yn bwysig, bod nhw'n gweld garddwriaeth a bod yn rhywbeth falle lle nhw'n gwneud fel fywoliaeth. Ond hefyd i bobl yn hun, mae garddwriaeth yn rhoi cwment o bleser. Pan ych chi'n meddwl am iechyd meddwl, garddwriaeth yw un o'r pethau ble chi'n mewn yr ardd, hyd yn oed os ydw'n edrych yn ofnadw. Chi'n ymlacio. Clirio'r pen. Mae'r gofid i gyd yn gadael. So felly mae'r cynlluniau'n wych. Bydd na adran yno fe ble byddwn ni gallu cael siaradwyr. Lawr yn y gwylodion yn yr un lle? Dim yn yr un lle, ochr draw.
Ond mor agos o gallwch chi fod, achos mae rhaid i gofio bod yr adran bwyd wedi bod yn llwyddiannus tu hwnt llynedd. So, ochr draw i hynny, adran da eto. So, mae wedi cael blaenoriaeth eto. Ond dim pabell, dim marci fel ag yr oedd? Bydd y rai marcis yn llai. Achos mae rhaid wedi rhywbeth fel hyn mewn marci. Llwch chi'n gadael y mas yn yr awyr agored. Bydde gwynt a hael a dwst a baw. Maen nhw'n rhy bresiws. Ond fe fydd yna bethau tu allan wedyn, lle allwn ni gael syniadau am gynlluniau gerddi ac yn y blaen. A cael lot o bobl sy'n ynglwm â gerddi fel y Trust Genedlaethol i fod gyda ni, yr ysgolion, prifysgolion. O, mae'n mynd i fod yn gret. Wy'n edrych mlaen i gerdded rownd gyda chi ddangos i ni beth sy'n na. O, fydda i yna efo chi. Diolch Ann am ddangos yr rhain i ni heddiw yma. A plantos. A ti mae'n gret, gweld nhw moyn. Helo, ydych chi'n iawn? Oh, I want to be on telly fan efo. O, ba ysgol da chi? Which school? Llanfair y Miach, pobl lleol. Wel, croeso i ganol y blodau. A diolch Ann. Croeso. Cofiwch am ein cystadleuaeth ni, cyfle i chi wario campynt yn eich siop ceigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion. Am faint gwerthwyd Baby Guinness, prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf 2022. 4,000 a champynt, 6,300 ta 8,600. Mae'r rheolau i'w gweld ar y wefan ac fe fydd yr enillydd yn cael ei ddewis ar hap am 4 nos Fawrth yma. Ar hyn o bryd mae'n llyged ni ar ddosbarth yr ebolion blwydd gyda'r adran ec. A dyma ni yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Hyw Reid. Gwe ti, David. Wel, mae Hyw yn mynd rown nhw wan. Diolch yn dosbarth hawdd i feirniadu sy'n ni'n meddwl. Mae'n ambell i ddeud gwahanol. A mae o'n cael dipyn o bentroni a mae o wedi bod... Hwna'n arwydd yn dweud. Achos ar hyn o bryd, ar y brig, mae Windmill Twm yn eiddo i Martin Grist. Ond mae yna bach o drafodaeth, a mae wastad yn ddifyr i weld y trafodaethau yma. Ydy, ydyn nhw'n aros am yr hosglymau falle, neu ydy am newid i feddwl? Neu rhannu joc. Yna bod Hyw joc falle. Ond mae o'n cael cipolog ar y gyntaf ar ail, ond mae o wedi gwneud penderfyniad. A ti sôn am gymeriadau sy'n y dosbarth yma. Gethin yn dipyn o gymeriad ydy? Gethin Turner yn ail ar hyn o bryd gyda Sangwyn Enzo. A Gethin o Rhythyn yn reiddiol ac mae'n draddodiad. A hat i ffwrdd. Ac unwaith eto, ti'n gweld y siglo llaw sy'n dangos y brawdoliaeth a'r gyfeillgarwch sydd yn y byd. A dyma ni felly'n barod am y gwabwylio... Windmill Twm wedi ennill yn yr sioe y Swco Genedlaethol, y National Pole Show. Wedi cael ei magu gen Viv Pierce, lawr ar y gwyr ar fferm Windmill. Ac Martin Grist sydd wedi berchen. A Rhys Freeman yn ei arddangos y real ymdrech tîm yma ni. Martin Grist with Windmill Twm. Fourth, 2-4-7-1. Well, Rhys, Martin can spot a good one, can't he? Yes, he can. It's only a second time I've flown the horse, to be honest. First time as a national youth champion, isn't it? That's all I can say about him, really. Well, there we are. We've got one for the future, I'm sure. Yep. And good luck with the championship. Thank you very much. Cheers, bye. A dyma ni pam mae Windmill Twm a Tharwobyr gynta gyda'r adran ec ar ebol blwydd. Martin Grist wrth i fod yn dangos doniau yr ebol yma o flaen y gynulleidfa a'r wobr gynta yn mynd i Gwent.
Croeso nôl i chi atgylch y defed. Nawr te, mae pencampwyr adran y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pyr yn mynd ben gyda pencampwyr adran y Brydiau Mynydd Cymreig. Carel, ni gam yn nes nawr at y brif bencampwriaeth. Y Brydiau Mynydd yn cael llwyfan ychwanegol fan hyn nawr. Ydyn, a rai fi weid, mae 3 par bennig o blannu, ond ni'n dod lawr i'r crunch nawr, mae'n un cam yn bellach bob tro. Gorau ymlith y goreuon, Tom? Ie, bragging rights i boes y mynydd yn nawr, yna fe? Ie. Wylwn ni rhain yn cael ei benadu gyda yr teulu Joseph, sef o'r torddi. Eto wedi cael ei troi mas yn arbennig o dda, ac yna mae gen i teulu Dan yr Eglwys. Wedyn, par o wy'n brycheiniog sydd gyda fe fyna, ac yn edrych yn very well matched, mae'r ei gweud. Mae'n gweud clod nhw. Ac yna yr enillwyr o'r brydwyr y clwbwyr Ffair Aeaf wedyn. Iestyn Thomas o Cyffi Llangadog oedd yr enillydd eleni. Yn dda iawn hefyd, oedd ei 12 par, mi wain gweud, yn y line-up. Chwarae teg i fi Iestyn am ddod i'r brig yn y dosbarth cryf yna. Mae'n neis cael gweld YC yn cael dod mewn i arddangos yn erbyn yr cysleuaeth agored, yn dweud? 2 bar o Aberhonddu ac 1 par o Sirgar nawr te. Cymru i gyd. Cymru i gyd yw i. A dda gweld ni fyd, chwarae teg. Ffair Aeaf Cymru yw i, yn dyfa. Felly, le mae y garden yn mynd? Yn y marn i, wrth edrychiad yr torddi i fi ar y ffordd maen nhw'n edrych mor gyson dim ond o ran taldra, o ran lled a o ran cysondeb trwy'r corff. Ond, y Geraint Dan yr Eglwys wedi bod ar y job yma ers blynydde mawr nhw so mae... Ti'n gallu gyfforddus ar y ffens yna? Ie, torddi, Carel. Ie, maen nhw wedi dod i ben a ennill llongyfarchiadau mawr nhw. Maen nhw'n bar da iawn. Wedi troi allan o dda. A beth chi'n disgwyl gwech na wrth y teulu, chwarae teg? Llongyfarchiadau mawr nhw. Mae'n aml iawn yn y Brydiau Cymreig yma, mae'r torddi yn cyrraedd y brig. Maen nhw'n dyma oedd dosbarth mwy niferus y sioe. Mae'n aml yn fod yn dosbarth mawr, yn wedig yn y sioe fawr fyd mae'r dosbarth ddim enfawr ynddo nhw. A dyna ni, teulu'r Joseph o Aberhonddu yn ennill. Yr ail droedd yn nhw ennill y gystadleuaeth hon. Diolch yn fawr i chi'ch doi. A ni draw nawr i weld y teulu. Massive congratulations once again. Second time you've won this competition? Yeah, I think so, yeah. Yeah, no, over the moon, thank you. It's lovely to try and come up here and do well and create a bit of a shop window, yeah. And it's so good for the breed as well, the Welsh Mountain section, but also the torddi. Yeah, it is. It's brilliant for the mountain breeds to publicise them and show them off. And they're very easy to look after and good doing sheep, and they're a pleasure to work with. Yeah. Well, congratulations once again to you as a family. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Pwy fydd brenhines yr heffrod? Dyna hi, mae rhaid i'r hepar goch. Ie. Mr Browen, Glen Tre, Pontchan. Mae Robert yn mynd i Sir Brycheiniog. Ann Lewis o ardal Aberhonddu. A dyna ni! O hyd a wedi neud i. Arfer bendigedig. Teuluoedd o Gymru sydd wedi bod yn amlwg fan hyn 5 gwobr gyntaf mewn 10 mlynedd ym Mhencampwriaeth yr Heffrod. A'r teulu Edwards o Fetws Gwerfyl Goch yn codi'r brig 2 waith ers 2018. Wel, da iawn. Y Mhencampwriaeth yn aros yng Nghymru, Gareth. Cai yn mas, bod i fynd â hi! 20 munud ar y brig. Pwy fydd yn codi'r brig eleni? Wel, i ni'n gwybod erbyn hyn pwy yw pencampwr y bif ifanc. Dyma fe, dyn ni hun, Berwyn Hughes, Cwm Henryd, mae'r heffer nôl yn saff Berwyn yn y shed. Ac wyt ti wedi ymuno da ni i edrych ymlaen at bencampwriaeth yr heffrod. Yr heffrod hun fel petai, yr heffrod mawr yn dyma. Ac am bencampwriaeth sydd da ni fan hyn yn dyma. Mae heffrod arbennig, mae'n gwybod. Allwch chi ddewis
6 neu 7 yn ni'n meddwl sydd digon da i ennill yma. A Gwyn Edwards o Betws Gwerfyl Goch, gai ddiolch i tithe Gwyn am ymuno dyn ni heddi unwaith to yn y pwynt sylwebu ac braf iawn i weld ti ac i ni'n mynd i gael gledd fan hyn nawr yn dyn ni. Ynde, dyma'r moment mae pawb yn aros amdani. Ddim yn aml mae'r bystach yn mynd o flaen yr heffer. Hon ydy yr bencampwriaeth, ond da ni beth yn gwybod. Chi enillodd llynedd wrth gwrs efo Baby Guinness. Soniwch am y teimlad yna, a'r wefr yna i chi pan i chi'n dod i'r brig, wyt ti Berwyn yn ffres o'r teimlad yna wrth gwrs. Ond wrth i chi edrych yn ôl, Gwyn, sy'n teimlad oedd i fan hyn pan gipio chi'r bencampwriaeth a llynedd unwaith eto? Ti'n gwybod, mae o'n deimlad na fedri di ddim, edri di ddim i'w sfonio fo, edri ddim i botelu fo, a mae o yn dod allan o'r emosiwn mewn bythefnos 2 wythnos wedyn. O, di wir? Mawredd y peth ar hyn i chi wedi gyflawni. A diolch i S4C am da ni'n gedru edrych yn ôl a'i ddilyn o a sbiad yn ôl ac edrych. Mae'n braf i gweld, chybod, pan chi'n cael moment fel yna, mae'n braf i gallu'r watcho fe'n ôl yn y dy. Mae fe rhywbeth sydd ar gofach adw am byth? Am byth. Nes i ffodus iawn llynedd o'n mam a dad yma, y teulu gyd yma Berwyn. Wedi cael yr un wefr yma bore yma, a ti'n gwybod, edrych ddim rhoi pris ar hwnna. Mae'r wefr yn ei hun yn cymryd drosodd. A nhw i dysgu mwy edrych yn benela nhw'n ysgol cael y blant. Di rei tîm yn ysgol o wefr, fydden nhw ddweud ar y ffarm anw. Ffermwyr y dyfodol fan nhw. Ti'n gwybod be, mae wedi bod yn braf iawn edrych yn fama a gweld gymaint o blant ysgol yma yn y digwyddiad yr ddau ddwrnod dwytha. Ond y ddau ddyn pwysig yn y canol, boes. Dyma nhw. James Wareham a Gavin Scott o'r Alban, a James Wareham yn ei sbectol yn fyna. Nhw sydd ar penderfyniad mawr heddi wrth gwrs, ond nhw'n berniadu'n unigol ddoe, ond yn berniadu ar y cyd heddi. Felly mi fydd James yn gweld yr heffrod ma am y tro cyntaf yn bydd, Berwyn? Bydd. Jason Wareham bydd yn gweld yr heffrod ma am y tro cyntaf nawr. Jason ma'n ddrwg dy fi, dim James, sori. Jason Wareham. Na, chybod, maen nhw'n ddoi berniad, ond nhw ddoi, ond nhw'n reit gyflym yn mynd trwyddo'r dosbarthiadau. A na beth chi moyn, chybod, chi'n moyn bod y jydio'n cael ei drago ymlaen trwy dydd, chybod, fe sticio nhw at eu teip, ond nhw'n chwilio yn ifael llawn cig, yn ifael yn barod i ladd. Na beth mae'r job am byti a diwedd y dydd, chybod. Fi oedd Jason Wareham yn slic iawn, yr un modd a Gavin. Unwaith o'n nhw'n dewis bencampwr, ond nhw ddim yn newid wedyn o'n nhw. Ond nhw'n stico ati, a dyna oedd yn mynd â hi. Ia, mae gen ti ddau wr mor profiadol sydd wedi bod yn y cylch ei hunain. Maen nhw wedi dangos rhwngthyn nhw ers blynyddoedd lawer. Jason Wareham efo i'w siop ei hun yn gwerthu cig oedd ar y ffarm. A Gavin Scott yma yma. Gavin yn pesgu canodd o werthau. Canodd ar ganodd bob blwyddyn. Mae'r ddau Bwys Caeredin. Ddau yn gwybod yn union be maen nhw'n edrych am. A mae'r bridiau cynhenid yn erbyn y cyfandirol fan hyn wrth gwrs ni'n gweld yr un Henffordd yn blaenau ni. Mae yna heffer ddi wedyn gan Elgan Evans yma o Geredigion. Felly mae'r heffrod ddoth i'r brig ddoe i gyd yma nawr o'n blaenau ni bobl. Gwledd i'r llyged, heb os na coni bai. A tipyn o waith berniadu ar y bencampwriaeth yma. Dyna chi olygfa. Dyna chi olygfa ynddo. Effrod arbennig yn nhw. Effrod arbennig o'r dechrau i'r diwedd. Mae'n heffer burgor yn y canol fyna. Mae'n heffer arbennig o'i bryd, yn dwi? Ydy. Mae'n smart iawn. Bydde hwnna'n fywch arbennig, yn fydde? Mae'r brydiau cynhenid, mae mwy o rif o'n nhw bob blwyddyn yma, chi'n gwybod. Mi'n credu fel, mae'r beef sector ar y cyfan, dros y 4-5 blynedd ytho, maen nhw'n rhoi y bonuses ar y Burgon a'r Angus's, chi'n gwybod. Mae lot wedi mynd lawr y lein a dwi'n mynd beio nhw i fod yn onest. Ni'n gweld Richard Wright fan hyn nawr ar beirniad yn cael ei ddwylo ar heffer Richard, ond ti'n y ffordd i fynd yn y bencampwriaeth yma i'r heffrod. Felly Gwyn a Berwyn am y tro, diolch o galon i chi. Dewch nôl ato ni
i weld pwy sy'n gipio pencampwriaeth yr heffrod yn y man. Mae 'na sylwebaeth Saesneg. English language commentary is available on this programme. Depending on your device, press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C Viewers hotline and the details are on screen. Wel, mae'r cynnwrf yn parhau yma yn y shed foch. Da ni wedi cyrraedd prif bencampwriaeth y mochyn unigol neu'r mochyn sengl. A mae gennau ddau westau profiadol tro yma, Aaron Owens a Brynley Davies. Mae yna Gryn Grafu Pen eto Brynley. Oes, Grafu Pen yn competition caled ag ego. Da ni'n gweld Ela yn y canol, mae wedi cael llwyddiant ddoi. Da ni'n gwybod pwy sy'n mynd i fynd â hi'n amlwg, ond mae wedi bod yn ffafrio'r mochyn Cymreig yn dydi. O, di, mae mochyn... Sdim bito mochyn Cymraeg i gael yn y marn i. Fi lwco mochyn Cymraeg. Sdim gormod o ffact yn nhw. Ie, dim gormod o ffact. O'n agos. Sdim moyn ffact ydi. Ond mae'r eich ar ryw dymau bach. Neu mae'r cig yn mynd yn sych. Yn y braster mae. Yn y braster. O, ie, mae'n neud hwnna. Wel, mae moch Pietra'n Crossis. Mae crwyn mor dene. Sdim ons o ffact yn nhw. Ie, nollol. Mae cig nhw'n mwy sych. Fel yn ymrofiad i, mae cig nhw'n mwy sych bod chi'n byta nhw. Ie. Eiron, da chi'n cytuno? Di'r mochyn Cymraeg? O, di, a mae un gyda Ela fyna nawr, mae'n gneisio dwi'n eich yn bod. Ti'n meddwl am darlun perffaith o fochyn yn dy ben, mae'n nhw'n agos iddyn, dydyn nhw? Odyn, ond mae hwnna'n mochyn neis amnadw gyda Ela fyna nawr, so sa'n gwybod. Ti'n bod y wast yn gwrs e? Dim wast, nag oes. Mi gathon nhw'r brif bencampwriaeth llynedd, a dwi'n meddwl bod na dipyn o hyder lenni, a mae wedi bod yn eitha hael efo'r moch Cymraeg. Paul Tucker yn berniadu. Ydych chi'n abod y beirniad? Na, dwi ddim i drwy'r dawsau to. Cigydd ydi o, mae'n ymddidori yn bob maes. Mae cig oen lawr yn y gwyr na. O, reit. A'r moch, ac wedi bod yn stiwardio'r ddiwrnod yn y gorffennol. Mae siop dy fe yn Abertwyth, e? Oes. O, reit, oce. Wedi cyrraedd y pen yma, diolch yn bell, da ni'n gallu gweld i feddwl o'n troi fan hyn wan. Arian Farmers Wn, yw? Arian Farmers Wn, yw? Dwi'n mynd siŵr beth sy'n gynda ni gosat hynny fan hyn wan. Mae gen ti un o bob. Na, dwi'n credu mae Arian Farmers, yw? He's on the Welsh now, I can't understand what he's saying. I don't know what he's saying, good or bad about me. Nothing bad, don't worry. We're interfering with your work now, aren't we? Oh, I got it, yeah. Oh, that's it. You know what you want. Aye. Mae'n intimate iawn ma'n dydi. Ydy. Ma'n nhw ar fynd i gyd ma. Ma'n nhw gyd yn cael cyfle, ma'n nhw wedi bod allan i gyd wan, a dwi'n yn gwybod os dyn nhw allan am yr ail dro. Da chi'n meddwl bod o'n gwybod yn barod i'r be mae eisiau, bod o'n jyst yn ei sioe o'n i? Ei sioe oedd hi. Odi, mae'n rhaid... Mae'n gwybod yn ei feddwl o beth mae'n moyn, odi. Mae'n gwybod beth mae'n moyn. Mae un arall yn y gornel yma ti'n ôl ni wan. Mae'n rhywbeth yn digwydd bod twrla gornel. Do'n ni'n ôl yn y man i weld beth mae'n benderfynu beth yna. Mae wedi mynd yn bedlam ma, Brian. Diolch i chi'ch dau am y cwmni. Good job.
Croeso nôl I bencampwriaeth yr Heffrod. Gavin Scott, y beirniad, a Jason Wareham, y beirniad arall, yn sgwrsio gyda'r stiwardied. Dwi'n meddwl bod ni'n agosau at benderfyniad, ac i ni'n gwybod Gwyn yn hanesyddol, chi wedi profi hyn, llynedd efo Baby Guinness. Mae enillydd y bencampwriaeth yma'n aml iawn yn ymlaen I gipio prif bencampwriaeth y Ffair fwy na heb yr Heffrod sydd flaena fwy na heb dros y blynyddoedd diwetha. Felly mae eisiau ni gadw llygad ar hon yn does? Oes, mae... Os fysa chi yn cael yr un wefr mae Berwyn o wedi gael, da ni'n dilyn yr beirniad a ti'n just gwatio am unrhyw arwydd lle mae llygad nhw, lle maen nhw'n edrych am. Maen nhw'n ôl ymlaen rhwng y rhai di tywod o'r Alban. Mae'r tair heffer ddi o'r Alban yn... Maen nhw'n bipo lot ar y rai dion. Maen nhw'n bipo lot ar y rai dion. Wi yn lwco'r heffer Beirlin, mae rhaid I fi weid, yr un goch fan hyn, heffer Richard Wright. Mae Paul Walker yn arwen, ni'n gweld heffer Stephen O'Kane sy'n arwen fyna, ond yr heffer sydd yn troi o'n blaenau, ni'n heffer Richard Wright. Paul Walker, wi yn lwco hon yn fawr, mae rhaid fi weid. Dwi'n rwame o fod wedi edrych ar y ddau ohonyn nhw eich llygad nhw. Maen nhw wedi gwneud I penderfyniad, maen nhw yn dal ni nôl, a dwi'n meddwl na hon fydd I. Un Lindsay Better, un welon ni fyna nawr, ie? Weles I llygad y ddau yn mynd arni pen oedden nhw'n siarad cynt. Wel, githon nhw sioe haf i'w chofio fan hyn, yn Llanelwedd, yn dyfe? Un o'n ni barhau ar llwyddiant Meleni Berwyn. Mae'n effer dda, chybod... Mae'r ddwy ddi o'r Alban, maen nhw'n debyg iawn I gilydd. Wel, mae tair ddi o'r Alban, oes e? Hwna'n debyg iawn I cheffer chi Baby Guinness llynedd. Ydy. Debyg iawn o ran teip a'r di. O, na'n effer smart iawn, yna. Ond dewch I ni daweli, mae'n llais i'n daweli fyd. Dewch I ni daweli, I ni gael clywed beth sy'n gan Gavin Scott y beirniad I weid. Ladies and gentlemen, I'd just like to congratulate all the stockmen and exhibitors for a tremendous line-up of heifers here. So, before Jason and myself taps out champion heifer, I would just like to thank you all for exhibiting all these tremendous animals. So if you could just give a quick round of applause, please. Reit, le mae'n mynd, boys? Berwyn? Dwi'n meddwl bod I rhwng yr Heffrodion o'r Alban, falle. Maen nhw'n cerdded hibo'r heffer Richard Wright, maen nhw'n cerdded teibio heffer y Wilodge, y Siarol ei fawr yn y canol, maen nhw'n mynd lawr at yr Albanwyr, Gwyn? Yndi, mae'r ddau yma ddigon profiadol I wneud I bawb aros, os ti'n rhyfeddu dim bod nhw'n mynd lawr ac yn dol, ond mae'n mynd yma wan. Mae'n adio at y tension at yr awyrgylch yna, ac yma. Maen nhw'n edrych unwaith eto. Wedi mynd i'r dyniad. Wedi mynd. Na chi, wedi mynd I Lindsay Bet. Lindsay Bet, ie. Lindsay Bet sydd wedi cael I, ia. Wedi mynd I Lindsay Bet o'r Alban. Llongfarchiadau mawr iawn. Mor gefnogol i'r Ffair a'r sioe. Ydy, a ti'n gwybod beth, mae Lindsay a Stewart yn mynd o'ma hefo llo bron bob blwyddyn. Mi fydden nhw'n prynu yn nes ymlaen hefyd. Chwarae teg iddyn nhw. Ie, tipyn o gab Lindsay Bet a Stewart I gŵr ar y brig unwaith eto yn Llanelwedd a'r heffer ddi limo groes. Mae yna las yn I fyd yn rhywle, dwi'n siŵr. Oes, buwch las. Buwch blwgros lim, falle, fyddai mami, falle. Heffer gyfandirol werth i'w gweld. Ac yn llawn heiddi, pencampwriaeth yr Heffrod yn y Ffair Aeaf eleni. Llongfarchiadau iddyn nhw. Well, Stewart and Lindsay Bet, many congratulations. Llongfarchiadau, as we say in Welsh. You've done it again in Bilth, Lindsay. It's a great hunting ground. What's the secret? Just good cattle. Exactly, tremendous cattle. She's really something special. What's the story with this one, Stuart? Homebred or...? No, she was bought out of Orkney. She was here last year as a calf. She was reserve champion calf last year. And then we had her all summer, and she was reserve champion at the Scottish Winter Fair last week.
and we gambled on not selling her to bring her here, and she's done all right so far. The gamble's paid off, hasn't it? Yeah, so far. Fair play. You've been avid supporters of the Royal Welsh and the Winter Fair. What brings you back year after year, Lindsay? The banter. We get a great welcome all the time, and we enjoy it, so yeah. Well, on behalf of everybody, thank you for coming. All of the contingent from Scotland, you've come down again in big numbers. Diolch yn fawr, but more important than anything, llongyfarchiadau, congratulations, and good luck in the auction to you. Thank you. Lovely to see you both. Good luck, well done. Thank you. Wel, mae yna sŵn a cyffro yma yn y Gylch Moch. Y prif bencampwriaeth y mochyn sengl, a mae'r beiriad wedi penderfynu, dwi'n meddwl. Eiron Owens a Brindley Davies, a Fined wedi bod yn crafu ben yn answyddogol. A dyna hi! Roberts! Oeddech chi wedi dweud, Hugh Roberts o Lythfaen. Yn cipio'r brif bencampwriaeth i'r mochyn unigol. A mae'n hwch fendigedig. O, helliol. Mae loen llawn dau, mae'r chefen i'n sgwar, mae'n partol elldiol dau. Gwych iawn. A sgwn i os di'r Gil Wobr yn mynd i fynd i'r un teulu. Mae'r ddwy wedi bod allan sawl tro. Yr hwch fech ifanc, maen nhw werth i'w gweld yn nhw. O, maen nhw'n troi'n y mas mor dda. Credit i'r teulu. Lot o waith i gael nhw i'r safon yna, mor ifanc. Mor ifanc. Achos, wel, maen nhw'n gweud, beth yw hwnna, 12 wythnos oed? Ie, o, dyna ni. Ella Roberts. Ie. Yn cadw fo'n y teulu. Gwych iawn. Y Gil Wobr yn mynd i Ella Roberts o Lythfaen. A hiw y gŵr, a rhedeg ddew. Yr moch di cyffroi braidd, dwi'n meddwl. Odyn. A boes, mi fydd rhaid ar werth na chydig. Da chi ffansi mynd i'ch ffocedi? Dwi'n glwch. O, nes o'n ni siwr. Dwi fflagi dda ddyn nhw. Mae nhw. O, dim hwre. Ie, da chi'n meddwl fysa werth gadw hyn ymlaen i fagu? Bydden ni yn meddwl, mae bechod. Achos maen nhw mor ifanc a mae potensial ymnadw yn nhw. Chi fod, wedi gael un fwyaf o'r ddwy. Un fwyaf. Wel, gwni weld ben nhw. Diolch am y cwmni a'r wybodaeth, boes. Diolch yn fawr i chi. Dwi yng Nghymru, Rhian Cornig rwan, pennaeth swyddfa Cymru, sefydliad y merched, ac os ga i ddeud, mae'r gwaith llaw eich aelodau chi'n fendigedig, yn wedig y gystadleuaeth yma. Ie, mae fe'n arbennig. Sgert ar gyfer y goeden nadolig. Ie, barod at yr wyl. A mae hwn o waith Mair Morgan sydd wedi dod i'r brig. O, mae'n hyfryd yn dydi. Odi, mae'r gwaith mor gawair. Roedd y beirniad yn gweud bod e'n gwaith ffantastig. Mae fe mor manwl a daclus. Chi wedi codi'r goeden nadolig eto? Nagw, ddim eto. Amser fi ddechrau meddwl am bethau felly. Ie, na ni. Ond mae'r ymateb wedi bod i'r cystadlu dda eto lenni. Mae'r aelodau mor ddawnus, mae'n braf bod nhw'n cael cyfle i ddangos y gwaith maen nhw'n gallu cynnyrchu. Ydych chi o flwyddyn i flwyddyn yn gweld trend gwahanol, bod mwyn licio coginio falle un flwyddyn, neu gwaith llaw, neu chymod? Ydyn, mae'n dibynnu beth yw'r cystadlaethau. Weithiau maen nhw'n licio'r, mae hwnna'n apelio mwy atyn nhw, a weithiau mae'r crefft yn apelio mwy, felly mae'n dibynnu. Cacen dorch wedi heddirnod yna oedd y dasg. Ie, a mae hwn, maen nhw gyd yn bert iawn, a mae'r gwaith chwr, maen nhw'n blasu, mae'r beirniad yn blasu nhw gyd hefyd i gwneud yn siŵr bod nhw'n iawn tu fewn a tu allan, felly mae ddim yn gwaith hawdd i beirniadu. Ac Eirian Roberts, Dinbych, sydd wedi dod i'r brig efo'r llongyfarchiadau mawr. Ond mae hwn hefyd yn gyfle i chi, wel, fel efo'r busnesan yn neuadd fwyd, mae'n ffenast siop i chi fel mudiad, ydy? Odi, dyn ni'n licio dangos gwaith yr aelodau fel fan hyn. O, mae aelod. Helo, wrth i brysur yn gweu. Odi, mae'n gweu at... Mae gweu, di mynd yn ffasiynol, do? O, di, a crochet. A crochet, ydy, Ie, mae lot o'r aelodau yn dangos, cynnal dosbarthiadau nawr i ddysgu pobl sut i gweu ac i crochet. Beth yw'r sanna bach yma ta? Ie, granny squares yw'r rhain, maen nhw'n galw nhw'n granny squares, a mae'r rhain wedyn yn mynd at pobl ddigatref, so fydd y rhain yn cael ei roi i elusen. Fydd chi'n rhywbeth bach yn nhw neu? Siwr o fod, fydd yna rhywbeth bach yn nhw hefyd i'r elusennau maen nhw'n mynd at. So, aelodau Powys Brycheiniog sydd wedi cynhyrchu'r rhain. Blwyddyn diwethaf wnaethon nhw hetiau a roi rhaina i pobl digatref hefyd. So, a wedyn y gwaith ymgyrchu hefyd, dyn ni'n cefnogi pob math o ymgyrchion. Dyn ni'n gweithio ar afonydd glân, ymgyrch trais yn erbyn merched, newid yn yr hinsawdd. So mae lot o waith ymgyrchu
yn cael ei wneud gan y mudiad hefyd. Mae'n waith pwysig iawn. Odi, A beth yw'r byddhad rhian yn bersonol ydych chi'n gael o'r swydd ydych chi yn ei hi? Wel, dwi'n mwynhau'r swydd yn fawr iawn. Dwi'n mwynhau gweithio gyda'r aelodau. Mae'r gwaith yn wahanol. Chymod, o ran yr ymgyrchion sydd dod mewn pob blwyddyn. Dyn ni'n cael cyfle i weithio ar. So mae fe'n gwaith diddorol iawn. A dod i'r ffair yn braf ydyn ni? O, beth mae'n gret. Gwariaeth yma bach arian. A dych chi'n y lle cynhesa yn y ffair? Odyn. Dyn ni'n lwcus iawn bod ni mewn fan hyn. Odyn, dyn ni yn lwcus. Mae'n croeso wastad yn gynnas hefyd. Diolch. O hwyl i chi weddill heddiw yma. Diolch yn fawr i chi. Diolch Rhian. Diolch. Diolch. Dyma ni wedi cyrraedd y bencampwriaeth olaf cyn yr un mawr. Chwilio nawr am y gorau ymhlith y bridiau Prydeinig cynhenid ydyn ni. Caryl, mae yna 2 yn y ras, 2 bar. Ble mae'r arian di? Mae nhw 2 bar da iawn. Fel ti'n gweud, lawr i 2 bar. So mae lawr i tast ar diwedd y dydd. A un beiriad ni, Rob Adams, mae e'n sicr yn gwybod beth mae'n chwilio am. Pwy a wyr, a oedden nhw'n mynd i ddod â pwysau mewn? Achos byddwn ni'n tybio bod bach o waniaeth pwysau yn y 2 bar yma.
Ni'n gwybod bod y dorset dros 100 kilo. Dyn nhw'n edrych fan ni cofio, dyn nhw'n eitha caled, ydyn nhw? Mae'n rhaid trimo mor dda, mae'n rhaid trimo'n agos iawn i'r croen. So, hwnna'n gamp ar ei hunan. Unwaith eto mae'r wobr yn mynd i Gymru, achos mae da ni Daniel Jarman o Llanidloes, a wedyn Chrissy Joseph o Aberhonddu. Mae'n edrych yn debyg na John Jarman sy'n ei fynd ar preis eleni a chwarae teg iddo fe. Mae'n rhaid troi nhw mas yn arbennig chwarae teg. Mae'n rhaid trimo nhw dda, a mae'r beirniad wedi cofio nhw ers y cysyliaeth gynnau. Mae'n rhaid aros yn ei feddwl maen nhw wedi ennill y tlws arbennig yma hefyd. Dros 20 par dyn nhw yma. Chwarae teg i fe, mae wedi cael sioe a hanner i ddod ar holl beiri mas. Ond eto i ddod mas ar y brig, mae'n un tipyn o gamp. A rhoi'r dorset corniog hefyd ar y map. Mae e'n eis gweld gwahaniaeth yn ennill am change. Ond chwarae teg iddo fe, tipyn o gamp. Mae'n adfert dda iawn i'r dorset fel bryd yn y fe chwarae teg. Mae'n gallu ennill ar y llwyfan yma a dod mor bell yn y cysylltiaeth. Mae Dan wedi gwneud lot o deawni i'r bryd o ddod nhw ma ac yn gwneud mor dda gyda nhw chwarae teg. A troi nhw mas mor dda hefyd. Dim jyst dod nhw ma, wedi hela nhw edrych yn bendigedig chwarae teg. Mae pob par mae fe wedi dod mas a wedi yn ysgleinio chwarae teg. Dan yn stocban cyn iawn, boi hoffus ofnadw a pob beth mae fe'n neud, mae fe'n rhoi 100% mewn dda fe. Chwarae teg dda fe a mae waith wedi talu ar ei anfed heddi. Tîm o bobl yn helpu fe, wedi gwneud fwyaf o'r gwaith hunan chwarae teg. Diolch yn fawr i chi'ch doi. Nawr draw i weld y gwrfon heddig. Nid o'r bala, ond o Llanidloes. Daniel, amazing. Yeah, very good. Yeah, very pleased. Did you ever imagine this when you were coming to the Winter Fair with over 20 pairs? No, but we wanted to give it a good go. Tell me about these, because these are pretty special, the horned dorsets. Yeah, you don't see many horned dorsets. Most of them are polled, but we like showing the horned ones because there's a bit more shape to them. Hardier? Yeah, I suppose they are a bit more, but yeah, I don't know. They're just nice lambs. Well, it certainly worked today. Yeah. Will you have a rest now after the Winter Fair? Yeah, for a couple of days. Well, good luck later on. Grand. Thank you very much. Da iawn. Diolch. Pwy fydd brenin y bystych? Wedi mynd i wlad yr haf, Cheeky Charlie. Y bystych coch, Frankie, wedi mynd â hi. A'r garden goch yn mynd i Elvis. Bystach o Bonsenni. Lyn cael graff o well done. Y bridiau cyfandirol sy'n hawlio pencampwriaeth y bystych. A gwaed y limbs yn rhan o'r bystach buddugol bob blwyddyn ers 19 mlynedd. Arbennig iawn. Fydd dylanwad y limbs yn parhau eleni? Wel, mlaen ni nawr i bencampwriaeth y bystych. A mae Berwyn Hughes o Lambed a Gwyn Edwards o Fetws Gwerfil Goch gyda fi'n gwmni o hyd. A boes, fi o'n i'n trafod fyna nawr cyn i nhw ddod fewn. Gwyn am safon y bystych eleni. Mae yna berig fan hyn pan awyr bryd bencampwriaeth. Mae yna jans golew falle welwn ni bystych i mynd â hi eleni, achos mae'r safon mor uchel. Ydy, mae safon y bystych lenni, a mae Jason Wareham wedi dod ar anifiliad gorau drwad hefyd, ti'n gwybod? Mae wedi gwneud gwaith arbennig ddoe, ac wyt ti'n gallu gweld y lled a'r pwar, mae'r bystach Siarlef a Mawan, dwi'n gwybod Ifan na hwnna di dy ffefryn di. Di Tony Ponsonnier i'n di fyna. Na, am yr rhesymau anghywir, mae gen ti isio mynd i roi cusan i rwy'n eto. Dydy Berwyn, da ni sbiod ar yr anifiliad, o'n ti'n edrych ar yr... Da iawn. Na, mae wastad yn neis i weld merched yn llwyddo, ond dwi Berwyn. Dwi wedi. Ges i gusan dy wraig di? Tair gwaith, ydi? Diawl un fi di gael. Sorry. Too much information, ni man, sorry. Ond, na, ni'n gweld y bystach fyna gan Tony Ponsonby yr un dîm a Jason Wareham wrtho fe fyna nawr ac welon ni wrth gwrs yr emosiwn gan Tony ddor dagren llifodd y merched mewn ag yn fyddai'n braf i weld y fath emosiwn unwaith eto yn y bencampwriaeth yma. Dyna mae o'n olygu, ynde, ti'n gwybod? A dwi wedi digwydd gweld i'w wraig o ar yr teulu wedi cyrraedd yma. Mae'n golygu lot i'r bobl yma, dy fe?
golygu'r byd. Mae hwnna fystach arbennig. Ti'n licio hwn, Berwyn? Mae hwnna fystach da, ydy. Mae hwnna ddau fystach coch. Mae un da gyda Dau Thomas Llanwnen a fystach coch da o'r Alban. Fi'n licio hwnnw fawr iawn. Welon ni wrth gwrs mae Stewart a Lindsay Bett o'r Alban yn enillodd pencampwriaeth yr Heffer yn gynharach chydig bach yn ôl. Mae'n Albanwyr da fan hyn yn y dosbarth hyn, Gwyn, yn does? Oes, Andrew Ireland yma neu o Iwerddon oedd i fystach o'n cael ei edrych ar gyn Gavin Scott y fanau cynt. Mae hwnna'n fystach cywir iawn. Mae'r lled a'r pŵar, Mae'n neud 3 neu 4 yma, mae'n does Berwyn, fysa ti'n mynd licio galw nhw heb mynd i fewn i roi llaw arnyn nhw. Na, sicr. Mae gyda'r bystach Byrgorn fan hyn, ni'n gweld Will Brynglas yn tywys ac yn arwen. Mae hwn yn bystach bach cywir iawn, llawn cig. Mae top arbennig ag yr ysyn daw ar hwnna'n ithor. Mae dwmder o loen, mae'n handlo yn neis ofnadwy i fod yn deg, iddo fe. A part ôl bach neis yn wyt, ti'n gweld bod e'n llawn cig yn wyt ti? Ti'n gwybod, ddim yn aml ydyn ni'n cael gymaint o led a pŵar yn yr gwartheg cynenid. A ti'n meddwl, fel o'n i'n deud cynt, prif bencampwr yr Asen wedi mynd i fystach di Cymraeg. Gwylio'r cystadleuaeth newydd yn y Ffair eleni. Cystadleuaeth newydd wedi cael ei chefnogi'n dda a'i hennill gymfystach di. A sôn am fystach di Elgan Evans o Gerrig y Drydion, jyst i'r dde o'r dyn camra. Mae yna fystach gwych ag arbennig iawn gan Elgan. Wylon ni yn ennill ddo, wrth gwrs, un o'r dosbarthiadau cyntaf. Mae yna lot o gig, mae hwnna'n llawn gig. Car hyd ar stretch sydd ag e. A hwnna, ydyn ni'n dieddol braidd i fod yn wrach yn gorpwysleisio ar yr chwarter ôl a'r lled. Cytuno. Lle wyt ti'n edrych ar yr hein, os oes gen ti gamra o'r awyr, mae'r lled yn y gwartheg cynhenid, mae ar yr lwyn yn lletach lawer weithiau. Ydy, gallu bod, ydy. Ond bod yr pŵar chwarter ôl... Ie, na beth maen nhw, chi'n bod yn stryglan i yn erbyn y limbs ar glas Prydeinig a'r Charolais falle yn y fe, chi'n gwybod, ond maen nhw'n meiddi nhw'n ambell i le fel ar y loen yn aml yn ydyn nhw. Gavin Scott a Jason Wareham yn beirniadu wrth gwrs, y ddau nawr yn gobeithio y fyddan nhw'n gallu gweld yr un peth ac yn cyd-fynd ac yn dewis yr un. Bydd angen refferi os na fyddan nhw, ond dwi'n meddwl y byddan nhw. Maen nhw wedi cydweithio'n dda gyda'r heffrod. Da ni'n mynd i fod unrhyw eiliad rwan lle fydden nhw'n dewis ac yn gyrru rai yn ei blaenau'n barod am y foment mawr yn pencampwriaeth y bystych. Felly dewch nôl ato ni yn y man i weld pwy fydd ar y rhestr fer.
i ni'n edrych ar yr ebolesu neu'r adferch gyda'r adran ec. Mae'r het i ffwrdd. Wel, Hugh Reid, y beirniad, mae Hugh wedi cael hwyl dda ar ni, dwi'n meddwl, ac yn amlwg wedi mwynhau y profiad. Ydy, ni wedi gweld lot o wenu, ni wedi gweld lot fawr o gyfathrebu bywiog rhwng o fe a'r stiwardiad, yn do? Do, ac mae o'n cael gair bach efo lawri y ferch ar ochr y cylch fyd ni. Ond yn gynta, mae gyda ni walenna April Showers, da berchnogaeth, Tracy Atkinson, mae gyda ni Maggie yn Ffos y Ffin, Aberaeron. A fe'n siŵr o fod yn cadarnhau dy lawri os oedd wedi'i wneud y peth iawn, ac os oedd hi'n cytuno. Ie, neu cael ffrau, falle, ond ie, yn deud y teulu'n gefnogol iawn ohono fo. A dyma ni felly, yr hosglymau a'r cardiau yn cael eu dosbarthu. A coch yw'r lliw mae pawb yn cael gafel. A'r wobr gynta yn mynd i walenna April Showers yn berchen i Tracy Atkinson. Congratulations, a nice class to win. Very nice. Big Olivia Who's this Philly? No, she's owned by a lady called Tracy. I've just got her with myself at the moment to bring her on and bring her to a few shows. What sort of a season have you had with her so far? Not done a great deal with her. Kept her out over the summer. Had a beer pony over the summer. Thought we'd bring her out for the winter season, the fall shows. A good season. It's paid off now anyway with the win at the Winter Fair. It has indeed. Good luck. You've got the championship next. Yes. Well done. Thank you very much. Diolch yn fawr. Fydd yna ddathlu yn Sir Gaerhirfryn heddi wrth i walenna April Showers ddod i'r brig a llongyfarchiadau mowr iawn i'r perchennog Tracy Atkinson. Mae'r penderfyniad mawr yn prysur agosau. Mae'r beirniad wedi tynnu yr eidonau lawr i 6. Mae'r rhestr fer ar y ffordd. A Gwyn a Berwyn, pwy sydd gyda ni felly yn y 6 o lain. Ni'n gweld yr eidon coch, pur limosan gan Dai Thomas. Ogi wrth gwrs yn arwen, mae wedi cael ei dynnu mlaen. Pwy arall sydd da ni yma, boes? Y bystach di Cymraeg gan Emyr Bromeriaeth y fanna wedi dod yn ei blaen. A mae hwn yn fystach di eithriadol. O, di. Ges i'r braint o'i feirniadu fo i fyny yn Caer Lywelyd ac oedd o ario ennill gyda i mano. A wir i chi, mae hwn yn handlo yn arbennig o dda. Yndi. Tybed, a welwn ni fryd cynhenid yn dod i'r brig. Pwy a wyr? Wel, fydd yn diddorol. Ti beth yn gwybod? Wedi'r cyfan, mae'n rhaid i gofio mae Jason Wareham yn gwerthu cig mewn siop ar y fferm. Mae e'n gwybod beth sy'n blasu, beth sy'n gwerthu. Ansawdd cig y brydiau cynhenid, mae'n aml iawn yn gallu bod. Ac i fod yn deg a Jason, mae wedi dangos ar y blynyddoedd lawer. Mae gynnu fo rhywbeth cynhenid bron bob blwyddyn yn does Berwyn. Mae'n licio i Galloway's yn fawr iawn. A hwn yn eidon da gantau. Ydy, a hwn yn gywir. Llydan iawn. Yn diwe. Yn eidon pur wrth gwrs. Pur limosan. Ac ni'n gweld, da ni Tony Ponsonby mor Sir Fôn. Mae yma hefyd wrth gwrs. Mae e'n edrych yn eidon berig iawn yn y dosbarth yma, yn diwe. Ni'n gweld yn y canol. Yn diwe. Mae'r teulu, maen nhw wedi gwneud job arbennig ar y bystach yma'n dod. Maen nhw wedi cael llwyddiant da. A mae o just wedi sefyll o'n dol wan. Yn yr haf. Glywon ni Gavin Scott wrth gwrs yn anerch y dorf yn gynharach. I ni'n mynd i glywed Jason Wareham nawr yn siarad. Dwi'n amyn Ireland, bu o'i ffordd ar i o droi rownd o fan ewan, ie. Ie, gall fod. A bystach, Tony, fydda fe'n siwto'r heffer, o champion heffer, mae'r union rhy teip yn ydyn nhw. Union yr un teip, ti'n iawn. Na, fydd hi'n diddorol, wel ben ewn o nawr. Ti'n gwybod yn aml iawn, dwi'n meddwl pen o ti'n cael dau feirniad, dydy beirniad yr heffrod mwy neu lai ddim yn mynd i dalu tir yn erbyn y beirniad y bystych. So ni feddwl na Jason fydd yn cael yr... Gyn Jason fydd yr... Ia, yn hon. A wedyn, gawn ni weld na nhw gytuno am y brif bencampwriaeth. Ewn nhw siwr o gytuno yn y diwedd. Ia, mae'n drafod go arw fan ewan. Ond mae rhaid ni gofio, mae'r ddau wedi cydweithio
yn y ffair yn neud y gwaith yma o'r blaen. Ond wedi bod yn beirniadu gwahanol ddosbarthiadau, ynddo fe? Un yn neud y heffrod, so fel arall rownd oedd i tro diwetha, ynddo fe? Felly maen nhw'n wedi gweithio dda dy gilydd o'r blaen, ynddo? Gavin Scott yn dod yn dol i'r bistach pyr yma. Yndi, maen nhw wedi dod nôl sawl gwaith at un dau Thomas, ti'n bod? Yndi. Dwi'n rhyw deimlo bod nhw wedi gwneud penderfyniad, ond maen nhw'n cadw ni... Falle bod nhw wedi penderfynu ar y brif pencampwr a dewis y reserf, falle. Dyna ni'n meddwl nawr, Berwyn, ie. Ie, yn union. Jason yn edrych am yr... Jason yn mynd i roed anerchiad i ni wan, dyma ni. Come to a final decision before they tap out the champion. We'll just hear a few words from our steer judge, Mr. Jason Wareham. Just like to thank the Welsh Winter Fair for having us down here to judge. Tremendous show of cattle, heifers and steers. You wouldn't find a better show anywhere in the country. Just an honour to come here and judge such good cattle. I will go ahead and tap our steer out. Thank you. Wel, gadwodd e pethau'n fyr. Le maen nhw'n mynd? Jason Wareham o Sussex sydd yn mynd i fynd ati nawr i roed i law ar ben campwr y bystych yn y Ffair Aeaf. Mae'n mynd nôl i'r canol, wedi mynd i'r Alban. Mae wedi mynd i agor o Ireland. Mae'n dwbl. Wel, tipyn o stori am ganlyniad. Andrew Ireland. Ddim amheuaeth bod y brif pencampwriaeth yn mynd i'r Alban wan. Nag oes wir. Blwyddyn yr Albanwyr yw i a blwyddyn yr Albanwyr fydd i. Llongfarchiadau mawr iawn felly iddyn nhw. Rhif 155 yn mynd â pencampwriaeth y bystych ac yn mynd mlaen nawr i herio yr heffer ddi o'r Alban yn y man. Diolch i chi, boys. Well, Andrew, llongfarchiadau, many congratulations. Thank you very much, thank you. A Scottish double. Yeah, it seems so. We don't often get that down here, but no, buzzing, absolutely buzzing. What a feeling, eh? Yeah, exactly, especially in here. It's a special place. Homebred or... no, he's not. He's I got him back in February time, showing him through the summer, and this is making the last show for him. He's a cracker. Cheers, thank you very much. There's a tough job for the judges in the final now. I would say so, yeah, I would say so. Good all the very best. All the very best. Great to see you down in Wales. Thank you very much. Cheers. Wel, dwi wedi gwasgu fewn i'r neuad garcas, mae'n llawn dop mac yn swnllid, ond dwi wedi ffindio Anthony Davies o Dymbiad, ydych chi'n o le weddiw? Dim y ffôl, diolch. Ia, dwi wedi agos ai i'r uchafbwynt ma, maen nhw'n gwerthu'r carcasses mewn un. Mae'r tref wedi bod yn weddol ar y funud. Weddol cyffredin o ni. Ie. Ni wedi marcau 180 lan i 200 o pinnau. So... Rhwng 180 a 200, ie. Mae yna gardiau coch wan, so dylen ni weld chydig bach fwy o dred. Oen sydd ddim yn continental di hwn wan, ynddo? Ie, mae un nawr Lowland Breed fel dod fan nawr. So... Mae nhw'n dal i werthu per kilo ar y funud yn hyn. Ar per kilo, ie. So mae'r un... Mae'n anodd deall, mae'n gymaint o sŵn, mae'n anodd clywed. Y pared i hain, maen nhw'n gwerthu nhw'n unigol, ydyn nhw? Unigol, maen nhw'n gwerthu nhw'n unigol ar per kilo ni. So ni marcau 8 kilo. Na fo. Ie, so dim y ffôl. Ond ydy o ddim yn anghyffredin, sa chi feddwl falle fysa fo, mae'n adfyn bach o speic yn y pris ar yr un nesaf yma. O, ar yr un nesaf no, dyle fod arian cael dros 300-400 o pinnau am y champion. Gwni gweld dod i'r un nesaf nawr. Wyn Beltex o Gaerloio. O'r Gaerloio, ie. Michael Carter y perchenog, dyn ni wedi weld o'r crwydro o gwmpas le yma, mae o'n cadw llygad barcud. So gweithio gyda llon boced o arian nawr yn mynd gytre gyda gen o'r. Sgwn i ffain neitho wan. Gwn i glywed y pris yma, y pris gwirioneddol am hwn, son i feddwl, gwn i. No pressure. Dwi'n nwylo i lawr beth bynnag. So mae'r auctioneer yn paratoi gwerthu am yr... Right, we now come on to the champion and the third champion lot o bobl yn edrych fel hwnna am fideo. A ddechrau yn ysu mewn awr. Per head, not per kilo, and we will sell them as a pair, so you'll be bidding for the price of one. So it's per carcass, but we are selling the two together
is the lump of money, not the pension. Da chi esbonio hynna i fi eto. So maen nhw'n mynd i gwerthu nawr am gwedwch 300 am yr on, ond chi prynu'r ddoi. Right, dwi'n gweld. So whatever you bid, Mae'n ffordd ddigon teg yn neud o. O, di. A mae doi carcas neis gyda nhw. Supreme Champion. Mae'n nhw'n bildio ar y tensiwn beth yna. O, di. Scotch Texel carcasses. Dych chi awydd o? Bildo lan... Ready for the starting line. Weithio bod eich cliw chi'n well na fi. Mae'n sŵn ma, dwi'n gallu clywed y dda iawn. Dwi'n cadw'n rhywbeth lawr beth yna. O, cadw boced. Siawn ddwylydd yma na i fan hyn. 500, 400, 400, or 300 starting somewhere. 300, 200 and get going shortly. Cychwyn myself. 220, 50, 80, 280, 300, 300, 320, 50, 350, 350, Mae o allan yn diflaen yma. 350 now at 350 bid. 300 hanner di'r byd ar y funud. 350, at 350 now. Oes na rhywun arall yn y cefn ar ôl y dywed? 350, 350, the bid is at the back of the room at 350, 80, 380. Ond dal i fynd, maen nhw'n symud eto. 400, 400, 400. Mae'n dweud i pasio lle o'ch chi wedi darogan. Lle, maen dal i fynd, maen nhw'n dal i drio. 400, 400, 400, 400 now, opportunities here. Mae'n dweud llonyddu. 400, 400, today's champion pair at 400, they're going to Pen campwyr y carcasses ar un gwerthu. Mae'r mwrthol yn mynd i fynd lawr, dwi'n meddwl. Am 400 pint. 400, so 800 pint i'r perchenog fyna. So arian bach teulu. Dim yn ffôl o gwbl. A maen nhw'n carcasses gwych yn dyn nhw. O, maen nhw doi par, dim wastad y gwddwg, mae'n siap neis yn nhw. Fat cyfer bach neis yn nhw, maen nhw'n wyn da iawn. Gret. So mae par o Llandeilod o fyny nawr. Fe rhan i adael i fyna, dwi'n meddwl bod ni'n ôl i weld beth sy'n digwydd ar y pris hwn wedyn. Diolch yn fawr, Anthony. Diolch i chi. Diolch yn fawr. Thank you. Ta. Dyma ni ta pencampwriaeth y defaid. A dyma ni y foment fawr. Y Texel oedd o Steve Master a Gibbon. Y Dutch Texel, pencampwyr allan o'r adran y brydau cyfandirol. Y Beltex, Dutch Texel neu'r Texel sydd wedi bod yn serenu ym mhencampwriaeth y defaid. Ar Owen Beltex, yn eiddoi ar Hall yn Sun. A'r teulu Hall o Gaer Lywelydd yn ennill llynedd am y trydydd tro ers 2005. A dyna ni! Pwysa'r cigydd yn wneud i unwaith yn ragor. A teulu'r Hall o Gaer Lywelydd. A bydd y wobr yn diflannu dros y ffin eto lenni. Dyma ni, y foment fawr wedi cyrraedd ynghylch y defaid. Bydd y chrioni gyda 520 o par wedi ymgeisio i gystadlu a ni nawr nôl i 4. Wedi'r misoedd o holl baratoi, dyma be mae'r cystadleuwr wedi bod yn gweithio ac yn breuddwydio tuag at. Ac un sydd yn gwybod ble mae fy mynd a hynny yw Rob Adams o Forganog, Caryl a Tom. Ar ôl yr holl waith caled, dyle yr arddangoswyr fod yn browd iawn o'r hyn maen nhw wedi gwneud. Ie, yn sicr, dyma'r awr fawr yn fe. A fel wedys ti, Caryl, unrhyw sydd wedi bod yn yr cylch yma'n dangos, dyma ble chi moyn bod. Dyma mae pob bryd yw'r defed, pryd yw'r rwy'n tew eisiau bod. Dyma'r pinnacle mi unrhyw un o'r brydwyr yma. A i fi, maen nhw gyd yn y llwyr. Mae tynged y cystadleuwyr yma nawr i gyd yn nwylo un dyn, Mr Rob Adams o Forganog, a mae wedi gweithio'n dda trwy gydol y ffair yn dweud mynd yn gyflym iawn trwyddyn nhw. Odi, mae e'n sicr wedi bod yn drylwr iawn ac wedi mynd trwy'r peri yn gyflym yn y dyn sy'n dangos byddai'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Ond mae'r safon sy'n o'n blaen ni yn anhygoel a mae'n glod mawr i bob arddangoswr yma yn y ffair. Fi ddim yn credu bydd e'n hir wrthi, mae wedi handlo rhain i gyd unwaith yn barod. Mae fe syniad da, a fi'n siŵr bod e'n cofio pob un yn dda. So dwi'n o'r farn bydd e'n tynnu'r doi bar mas yn gogloi. Bydd e ddim yn ffysa'n rownd gormod achos bydd e'n hedig o'n gyfarwydd ar peiriau yma i gyd. Ni'n gallu gweld nawr ma da ni
bridiau cyntaf yma, croes bridiau, mae da ni balwen, croes Charolais, mae rai fi gweud rhywbeth am y balwen. Wrth gwrs yna, rhoi bach o hwb i'r balwen, fe. Bryd yn agos iawn at y galan, dwi'n mynd. Ie, da iawn nhw i gallu troi par o un fel mas o balwen. Dim amarch y balwen, mae'n clod i'r bryd, par y teg. Mae nhw'n famau da, dyn nhw, defod mynydd yma, i gyd. Ie, y par yna oedd o Enfys Williams, Saldrym, Llanddeisant. Wedyn mae da ni yr ail bar, ni'n gallu gweld o'n blaen ni nawr, o Tirion, Griffiths, Pen y Graig, Dimbych. Dyma chi bar caled i weld. Wedyn, ac yn matcho'n dda hefyd. Oedd y beirniad wedi hoffi nhw'n fawr yna. Wedi tynnu nhw mas yn gloi gynne. Oedd e'n amlwg yn ffefrynnau yn y dosbarth cigydd gynne. Oedd hoffi rheini. Ond wedi cofio, mae gyda ni'r Blue Texas yn y rhestr yma hefyd. Rheini oedd wedi dod mas o dosbarth cryf iawn. Felly, mae'n mynd i fod yn agos eto fydden ni'n gweud. Trwch blew mi ddim yn siŵr, achos oedd 16 par yn y Texel Glas, ond oedd e'n gynharach ddoi. Oedd yn dosbarth cryf iawn. A mae'r par yma yn bar lliol o dda. A bydde fe'n gret i'r bryd hefyd y Texel Glas. Erioed wedi ennill o'r blaen yn y Ffair Aeaf Cymru. Bydde fe'n hwb neis iawn i'r bryd. A mae'n bryd boblogaidd iawn nawr. Ie, oedd o Chris Davies, Cai Betran a Berhonddi mae'r Texel Glas. A wedyn mae ni Daniel Jarman o Rhyw Bron Gyllu, Llanidloes wedyn ar y pen draw gyda'r Doset Hôn. Adran pwysa'r cigydd sydd wedi ennill dros y 2 blynedd ddiwethaf, Tom? Ble mae'r beirniad nawr yn dyfer, rhai nawr par y pwysa'r cigydd. Ond mae'n agored i unrhyw un. Dwi o'r farn, mae'r enillydd yn mynd i ddod mas o'r canol yn eich pwysau cigydd neu'r Blue Texel. Dyma mae'r ddoi y bar yn cael ei dynnu blaen. So mae'r dynnu shortlist, oedd e'n amlwg wedi hoffi rhywun, y ddoi par ma yn fawr iawn yn gynt. So mae wedi tynnu'r ddoi na ymlaen. Achos bod yr mas o dosbarth mor cryf, fi'n mynd am yr Blue Texel train. A fi'n siŵr bod Carol yn cytuno dy ti. Ydw, fi yn barhau fi weid. A wedyn, ni wedi cael gweld I pwysau nhw, mae pwysau tŵ llodrus yn y Blue Texel na. Dwi'n iawn yn gweud o'n 91. Fi'n credu. So, os dyn nhw ddim yn cario dim gwastraff, a'n sicr bydde'r hynna'n lladd mas yn uchel hefyd. So, bydde doi carcas mawr I gael hwnna, a dyn nhw ddim yn edrych yn anferth o'r llygad yn fan hyn, ond maen nhw'n tŵ llodrus yn eu pwysau. Mae hwnna'n clod yn nhw, fel bryd bod nhw'n gallu pwyso mor dda. Mae Rob Adams yn mynd trwyddyn nhw nawr a chri mar I wneud yn siŵr bod e'n iawn gyda'i benderfyniad. Achos mae'n gwneud gwahaniaeth mawr yn dwi? Dim un o'r teuluodd yma wedi ennill y brif bencampwriaeth o'r blaen, felly fe fydd hi'n foment fawr, ble bynnag eithaf. A mae'n wych I cael enillydd newydd ar y gwpan fyd. Yn sicr, mae'n ffein siop dda I rhain hefyd nhw eto, I ennill mynd hyn, mae fe'n... Ydy'n mynd amdani? Texel Glas, Karin! Llon gyferthiadau mawr enno. Wel, o'n I gyd yn cytuno dy'r beirniad hefyd. Ni'n diolch rhywbeth. Wel, diolch o galon I chi'ch doi am yn harwen I trwy'r pencampwriaethau gyd. Diolch o galon, ni'n mwynhau eich cwmni chi'n fawr iawn. A nawr draw I weld y gŵr bonheddig sydd wedi cyrraedd y brig fan hyn am y tro cyntaf yn Ffair Aeaf Cymru. Well, you said you were speechless earlier. Yeah. What do you now? How do I add to that? Yeah, that's it. How do you feel? Amazed. Yeah, really amazed. And got to thank sort of mum and dad for keeping things going at home when I'm off and all sort of feeding and everything. And dad for being about and also the help of Aeaf Aled and for helping showing. And yes, that's what all keeps the job going, really. So, yes. Would you go all around the country trimming sheep? You know what you're doing? Well, I don't know about that. We've got half an idea, but yeah, I don't know about if we know what we're doing, but yes. No, thank you very much, so that's it. And what's an accolade for a youngster as well to win? That's even better, isn't it? Yeah, I couldn't get over it, really. It's what dreams are made of, isn't it? It's, yeah. How many of these have you got? There's about 35 sheep at home, and yeah, it's, that's just enough, really, and yeah, it's just a nice sort of number, and we can work with commercial and pedigree then, like, so, yes. And I'm sure they'll do a nice Christmas present for somebody now in the auction. Fingers crossed. Yeah. Well Fingers done, crossed. both of you. Thank you very much. Proud of you. Cheers. For Thank all you, the Mena. work that you've done over the years, and that's very kind. Thank you. Stuck to it, and it's obviously paid. That's it. Thank you very much. That's very kind. Llongyfarchiadau. Da iawn. Dyna brif bencampwriaeth y defaid. Wel, mae'r tymheredd yn codi yma yn y Ffair Aeaf, ond beth am y tymheredd tu allan gan i wybod rwan gan Alex?
Diolch ni. Wel, mae'n parhau i fod yn oer. Mae'n dechrau cymylu'n fwy rwan, ambell difern o law dwi'n gallu teimlo hefyd, ond digon o dywydd sych i ddod dros yr oriau nesa, ond yn cymylu o'r gogledd orllewin, rhai cawodydd yn yr ardaloedd yma hefyd. Y tymheredd ar ei uchaf pnawn mae rhyw 9 gradd Celsius, ond y gwyntoedd yn parhau i fod yn ysgafn. Felly heno, cawodydd trymion yn lledu lawr o'r gogledd, ond mi fydd na ddigon o dywydd sych hefyd yn troi'n sychach ac yn gliriach i'r gogledd ar ôl hanner nos, lle bydd y tymheredd yn disgyn 1 gradd Celsius o dan y rhewbwynt yn yr ardaloedd mewnol, ond i'r de bach yn fwynach o dan y cymylau. Ond y gwyntoedd yn parhau yn ysgafn. O fori felly, mi fydd hi'n oer eto, digon o dywydd sych a braf i'r gogledd a'r canolbarth, ond yn parhau'n weddol gymylog i'r de, yn enwedig y de orllewin, risg o gywodydd yn fan hyn hefyd, gwyntoedd yn ysgafn i gymhedrol. Ac yna erbyn dydd Iau, wel, yn oerach fyth, efallai yma yn Llanelwedd fyddwn ni ddim yn gweld y tymeredd yn codi'n uwch na'r rhewbwynt. Felly digon o dywydd sych i ddod, ond yn oeri. Ia. Yn oeri. Dyna fo, dan ni wedi cael yn rhybuddio. Na fo, mae gen i hanner menig, mae gen ti fenig llaw. Dyma'r tro dwytha byddwn ni'n sgwrsio rwan, mae'r Ffair Aeaf, mae dim ond deudydd, mae'n dod i ben yn sydyn. Sgyn ti rhyw bresan bach i fynd adre fy ti? Ti wedi bod yn siopa? Wel, gobeithio fydd dad ddim yn gwrando Gwylio rwan, achos dwi wedi prynu mêl iddo fo. Felly, ie, oedd o'n edrych yn lyflu. Ie, mae yna fel arbennig yn y ni a fwyd na. Ond efo, gobeithio nhw'ch chi fwynhau eich mêl os ydi o'n Gwylio. Diolch i ti, Alex. A dyna ni, da ni'n eich gadael chi ryw 2 funud ar gyfer y newyddion. Dewch yn ôl wedyn. Pnawn da, dyma'r prif straeon i chi am 2 o'r gloch. Mae'n angytuno ymhlith undebe ynglŷn â chynllun i greu dir ym Mhort Talbot mewn ffordd sy'n decach i'r amgylchedd. Mae 2 undeb yn dadlau byddai'r cynllun yn diogelu dyfodol y safle heb orfod diswyddon orfodol. Mae'r cynnig yna yn cael ei ystyried gan gwmni Tata, ond mae undeb Unite wedi newid i safbwynt a bellach yn ei gwrthwynebu. Mynnu fod y trafodaethau yn parhau, mae Tata. Mae'r gweinidog cabinet Michael Gove wedi ymddiheuro i ddioddefwyr a theuluoedd wnaeth y gymod a cholled o ganlyniad i gamgymeriadau Llywodraeth Prydain yn ystod y pandemig Covid. Roedd Mr Gove ymhlith y gweinidogion mwyaf blaenllaw ar y pryd. Fe ddywedodd o wrth yr ymchwiliad Covid ei bod, fel gwleidyddion, yn gwneud camgymeriadau. Mae'r heddlu'n parhau i chwilio am ddynes 55 oed aeth ar goll o'i chartre'n Sir Gaerfyrddin ddydd Sul. Mae'r gwasanaethau achub wedi bod yn chwilio ger afon Cothi yn dilyn adroddiadau fod person wedi mynd i'r dŵr.
Yn ôl heddlu Dyfed Powys, mae gan Angharad wallt brown ac mae'n byw yn ardal Nant Garedig. Am 5 diwrnod, mae cadoediad yn ei le yn Gaza rhwng Israel a Hamas. Mae gynlluniau i gyfnewid rhagor o Wislon Israelaidd am garcharorion Palesteinaidd. Mae'r Cenhedloedd Unedig yn dweud fod cymorth yn garol yn cyrraedd pobl Gaza, ond bod angen rhagor. Mae'n rybydd fod plant yng Nghymru yn wynebu hiliaeth yn gyson yr ysgol. Mae adroddiad gan y Comisiynydd Plant yn galw am sicrhau fod disgyblion yn teimlo'n fwy diogel ac fod angen i staff mewn ysgolion gael gwell cefnogaeth i daclo'r broblem. Mae Llywodraeth Cymru yn dweud nad oes modd cyfiawnhau hiliaeth mewn ysgolion ac y bydd yn ystyried argymhellion y Comisiynydd. Yng Ngogledd India, mae criwiau achub yn dweud bod nhw wedi cyrraedd dwsinau o weithwyr sydd wedi bod yn gaeth mewn twnnel ers dros bythefnos. Maen nhw wedi llwyddo i wthio pibell trwy'r rwbel a bellach yn dechrau'r broses o symud y gweithwyr oddi yno. Pêl-droed i gloi a heno yn y bencampwriaeth, mi fydd Caerdydd yn croesawu West Brom i'r brifddinas ennill ac mi fydd yr adar gleision yn cyrraedd safleoedd y gemau ail gyfle. Mae Wrexham sydd yn ail yn yr ail adran yn ymweld â Harrogate tra fod Casnewydd yn wynebu Morecambe. Dyna ni am y tro, mi fydd y bwletin nesaf am 6:30 ein prif raglenni fydd ymlaen bryd hyn wrth gwrs fel yr arfer. Mwynhewch weddill i'ch pnawn. Pencampwriaethau Ffair Aeaf 2023 a sawl penderfyniad wedi wneud bore yma. A phris ar ben ambell un yn barod. Pencampwyr y Carcasses ar un gwerthu. Mae'r mwrthol yn mynd i fi lawr, dwi'n meddwl, am 4 pint.
A chroeso mawr yn ôl i faes y sioe amaethyddol Frenhinol Cymru ar Ffair Aeaf 2023. A da ni wedi cyrraedd pnawn dydd Mawrth fela yn do Gwyl. Deuddydd yn unig ydy hon. Mae pobl dros y blynyddoedd wedi bod yn gofyn am dridia. Dim ond diwrnod oedd hi yn y cychwyn cyntaf yn 1990 pan ddechreuodd hi. Ond dyna ni, deuddydd ydy hi, a da ni wedi cyrraedd y pnawn dydd Mawrth. Ac yn wir, mae pethau yn newid ger ar brynhawn dydd Mawrth. A mae rhaid mi ddeud, mae deimlad o fodlonrwydd yma, mae pobl yn mwynhau crwydro y maes yma, ac mae'n braf fod yn rhan o'r dathliad yma, achos dyna beth yw, dathliad o fywyd gwledig yng Nghymru, a mae yna bnawn prysur o'n blaen ni. Cyn bo hir, prif bencampwriaeth y gwartheg. Pwy eitha hi, yr heffart a'r bystach? A dechrau gwerthu ynghylch y defaid, tybed am faint eith y pencampwr. Ac wrth i ni edrych ymlaen at yr aucsiynau y prynhawn yma, dewch i ni weld beth ydych chi adran i feddwl, am faint ydych chi'n meddwl y bydd y pencampwyr yma yn gwerthu. Pencampwr y gwartheg, faint meddych chi? Wel, mae 45%, rhywbeth tebyg i sydd ôl pethau cyn cinio, yn meddwl y bydd y pris rwla rhwng 7,500 a 9,999. Felly rwla rhwng 7,500 a 10 yn fanna. Wedyn o ran y defaid, wel, mae hwn wedi codi rhyw fymryn o 39% i 41% rwan. Da chi'n credu mae rhwng 600 a 900. Da chi'n meddwl mae fanna'n rwla y bydd y pris ar gyfer y defaid. O ran y moch, mae pethau wedi newid dipyn bach fan hyn. Cyn cinio 38% yn meddwl mae'r pris isa fysa fo, ond na, mae'n gyfartal. 200 i 300, 35% a 35% ohonoch chi hefyd yn credu a bydd y pris rhwng 301 a 500 o bunna. Wel, Eiron, neis dy weld i ti'n iawn? Dwi'n champion ti'n rhaid? Dw, diolch. Ti'n cadw'n gynnes? Digon cynnes. Iawn, ydy. Mae hynny bod reit ffodus, dydy gwir heddiw yma, do, dim rhy oer. Na, di. Dipyn oer i sefylllian ydy hi. Mae'n berffeth, ei gwir. Mae'n geiad, ydy. Mae'n eiad, os o'n i ddweud. Ffair Aeaf di hon. Ie, hollol. Rwan ta'r moch, ti wedi bod yn ei canol nhw eto, edrych? Do, dwi wedi cael lot o hwyl efo'r moch, achos mae'n gystadlu teuluol iawn di bod na, Hiw ac Ela. Hat-trick. Gwobr mynd ôl i Lithfaen eto lenni, de. Y brif wobr, a dyn mae'r arwerthiant ar y ffordd. Dwi'n rhyfeddu at y bobl yma, y delight maen nhw'n gael, achos maen nhw'n dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Yr holl waith sy'n wrth yr arddangos yma'r cystadlu. Mae'n rhyfeddol, dydy, dydy gwir. Yn wedig fel mae bawb yn gwyn, yn ffarmos yn licio gwyno bod pethau mynd yn ddrud i gynhyrchu a costau a fyna llall, ond maen nhw'n dal i gynhyrchu pethau o safon, ynddo, a maen nhw'n cael pleser pyr o wneud ond ydyn nhw, dim bwys be fysa'r gost. Maen nhw'n newid ger rwan, ti ar dy ffordd i'r aucsiwn. Di'r checkbook yn gynnau waith, ond mi ei wylio. Ti'n gwybod be i beidio gwneud? Dwylo lawr fi. Dwylo reit lawr, ie. Os da rhyw sion, sydd da ni wedi bod yn holi pobl adra do, mae'r Pôl na dal i fynd, lle mae'n mynd i fynd? Fydd hi'n well na llynaf? Sut bydd hi? Dwi'n meddwl bydd hi. Glywys i rywun yn dweud wrth y beirniad ar ôl diwedd y beirniadu bod o awydd i'r hwch fuddigol, a mi ddedodd y beirniad yn ôl, o fer ti giro fi felly, a felly dwi'n credu bod y beirniad y fodlon talu be bynnag fydd rhaid. Felly, a dyna'r traddodiad ta, bod y beirniad, neu ydy'r cigyddion i gyd yna mewn res? Be di'r drefn fel arfer? Os oes af argen am, mae pawb yna, ond dwi'n gwybod, mae'n tueddu ddigwydd yn dydio. Y beirniad yn prynu, jyst o ran dim dyletswydd, ond maen nhw'n licio wneud yn dydyn nhw. So gwn i weld. Ie, wel, ddod i'n adra fo mochyn, felly. Ei di siopio cyn mynd adra? Dwi'n gwybod. Dwi wedi siopan o lew, dwi'n eitha... Ti wedi gadw dy ddilon dy bocedi drwy'r dydd, ond Do, digon reit. Achos fori, ti ar daith arall? Dwi'n cychwyn ar daith i chwilio am drysor fori. Sioe Cyw yn cychwyn yn Gaerdydd, felly mae gennau fus o fod yn fod leader a gweithio hoi a mwydro plant Cymru. Mae yna lot o boteli o rym yn y neuad fwyd, allas rhywbeth felly'n gweddi. Dwi wedi bod na'n farod. Ffwrdd chdi rwan. Diolch yn fawr, diolch yn wedyn. Ie, mae yna bob math o bethau'n digwydd. Mae'r oswch yma efo ni wrth i ni ddilyn y cystadlu, y cymdeithasu a'r cyfan i gyd yma yn y Ffair Aeaf. Cofiwch am ein cystadleuaeth ni, cyfle i chi wario campynt yn eich siop ceigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion. Am faint gwerthwyd Baby Guinness, prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf 2022.
4,000 a champynt, 6,300 ta 8,600. Mae'r rheolau i'w gweld ar y wefan ac fe fydd yr enillydd yn cael ei ddewis ar hap am 4 nos Fawrth yma. Wel, dyma ni bencampwriaeth yr adran ec, a mae e'n dipyn o eiliad i'r un sydd wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma, sef Ffair Aeaf, ac i ni wedi cael ein llyged arno fe, ac a'r teulu yma yn gefen iddo fe hefyd. Maen nhw gyd yma on mas, tra. Chwarae teg, dyn nhw yn gefnogol iawn. 4 cenhedlaeth o'r teulu wedi dod i gefnogi, ac yn beirniad nhw eu hunain, so dwi'n siŵr fydden nhw yn beirniadu Huw hefyd. Mae gyd yn rhan o'r broses. Felly gyda hwn, achos mi oedd na 4 dosbarth, gelle bod na uchafswm o 8 yn y cylch, gyda'r cynta a'r ail o bob dosbarth yn dod mewn, ond dim ond y cynta o bob dosbarth sydd wedi dod nôl. Ie, a dewis y cystadleuwyr ydy hynny, dyn nhw'n meddwl falle fydden nhw yn gallu cipio'r gil-wobr falle pwy a wyr. Ond mae'r gyntaf wedi bod, mae'r ebolis Labels Lady Penelope, enillydd y dosbarth i ebolesu. Dyma'r enillydd y dosbarth i'r ebolion, Brampton Ray Royal. Dyw lawr o Swydd Efrog i gystadlu. A Huw wedi bod wrth i fodd. Mae Huw wedi bod wrth i bodd. Enillydd y dosbarth i'r ebolion blwydd, y Windmill Twm. Yn farchnogaeth Martin Grist o Gwyliwch. Felly 4 wedi dod nôl. Os na un wedi denu dy lygad i? Wel, mae 4 safonol iawn yma. Dwi'n meddwl fydd un anodd iawn, dwi'n meddwl, trio dyfalu be mae Huw yn mynd i wneud. Mae'r ebolion yn arbennig, yr ebolis ar ebol. Ond mae Huw wedi bod yn edrych yn manwl ar y rhai blwyddi hefyd. Mae'n anodd dweud, Helen. Ti wedi bod yn hapus gyda'r safon? Do, mae'r safon wedi bod yn dda, dwi'n meddwl. Mae yna dipyn o waith i paratoi nhw ar gyfer y Ffair, a dwi'n meddwl bod y rhaid sydd wedi dod ni blaen i gystadlu yn enghraifft dda iawn o'r bryd a'r teip, ac yn adlewyrchu'r teip sy'n cael ei magu yn Brydfa Tingwnd yn anebwr wrth gwrs. A mae rhaid bod hwnna'n codi dy galon di fel rhywun sy'n magu'r adran ec gytre? Yndi, wrth y modd, i fi yn y Ffair, bod fi bach yn bias falle, ond y bore prawn dim awr yw'r ffefryn gyda i, achos bod y cobiau ar adran ec yn gystadlu. Ond yndi, mae'n codi calon. A mae'n braf cael gweld bod dyma falle fydd y cystadleuaeth y blwyddyn nesaf yn y sioe ha i gyd, ydw? Wrth gwrs, unwaith eto sy'n cael cyfle i edrych i'r dyfodol. Ffair Aeaf wedi deulu i lawr penna yn cael rhyw fath o sgwrs fach. Sgwn i. Beth yw'r trafodaethau? Munud ola. Gyda bencampwriaeth, mae angen neud yn siŵr bod pob un manylun. Wel, Huw yn gweithio ei waith o ddydd i ddydd, ydy gweithio i Winstay, fel cynrychiolydd yn mynd rownd y ffermydd ac yn gwerthu cynnyrch. Ac wrth gwrs, maen nhw'n diddori yn fawr iawn yn y debet Texel hefyd. Mae'r genod wedi bod wrth i bodd. Mae'r het i ffwrdd ag i bag gyfeiriadaethau yn y bencampwriaeth. Mae'n ein i aros. Gair bach gyda'r steward cyn dangos i ni. Pwy sy'n mynd â hi? Yr ebol, dwi'n meddwl, falle. Ti'n meddwl? Der ni gael gweld. I bag gyfeiriadaethau. Yr ebol sydd yn mynd â hi. Brampton Ray Royal. Wel, 1-1. 1-1. I ti a fi. Heledd Cynwal.
A'r Gwyliwch yn mynd i'r eboles. A dyma ni felly. Ein beirniad Mr Reid wedi gwneud ei benderfyniad. So a judge, Mr Hugh Reid, has made a decision. Brampton, Ray Royale, dybychogaeth Nicole Weyman. A Will Perrins yn mynd ar bencampwriaeth. A'r Gwyliwch yn mynd i'r Bells, Lady Penelope. Winner of the first class here this morning, the Colt Foal. Well, Will, we're emulating what the Falls mother did quite some time ago. Yeah, his dreams come true, to be honest. Best feeling ever. It's what we all strive to achieve. And of course, the young stallion that the Foals buy has been really successful for you as well. Yeah, I've had a lot of fun with the stallion that he's by and the mare. Both of them are good fun to show. Really enjoyable, and that's what it's all about, isn't it? Well, I hope the drinks are under coal now this afternoon. Yeah, I do too. Congratulations to you both. Thank you very much. Thank you. Eiliad hyfryd i Will Perrins yn cael cyfle i ddangos Brampton Ray Royale ar ei ore, yn ennill pencampwriaeth yr adran ec a newyddion gwych i swydd Efrog.
Wel, da ni'n ganol y gwerthu yma yn y Ial Garcas, a mae yna griw tu nôl ni, Anthony Davies yn cadw cwmni fi. Da ni wedi cyrraedd y prif ben campwr rwan. Ie, so mae carcas bach neis fan hyn o'r 21.7 kilo. So Baxter... O'n Beltex eto. Beltex eto, ie. So mae bloged iawn, mae yna siap ar y Beltex. Mae siap cig da ar y coesau, dim wastad y gwddw, cefen da iawn gyda ge. Mae wedi cychwyn y bidio ar 500 fan hyn. O, arian da. Mae wedi mynd fewn yn uchel a mae wedi stopio'n stond ar 500. Special. Yes, mae'n dal i symud. Mae hwn yn mynd yn bres da wan. Arian da. Chi neu fi sy'n fewn. Diwna fi'n boced. A hwnna mynd arian da. 600, last chance, at 600 next. Digon o bobl, ma, chen i gael bit. 650. O, maen nhw'n dal i fynd. 650 now at 650, is it now? Dwi'n mynd i edrych rawn ormod, rhaid i ddim eisiau dal llygad neb. Sa'n mynd i winco nhw. At 650 now, at 650, is it? At 650. Mae'n neis gweld bod nhw'n neud y prisiau yma, achos mae'n nhw werth i gweld, a mae'n one-off yn dydi. Mae gwaith wedi mynd mewn i cael ffordd o'n a dod i'r siap neis. Lot o edrych ar ôl wedi bod i cael y carcas da. A mae unrhyw gigydd sy'n prynu hwn, mae'n mynd i fod yn glod byddai'n edrych ar dda yn ei siop am fydd. Goda sy'n llaw hwnna. 600 hanner a hwnna'n bris da iawn yn doedd. A dim mae'r gil wobr wan nesaf yma. Hwnna mae'n bell ffwrwa i siŵr. Mae Bryn Davies yn dod o ardal Llandilo. So eto mae carcas da gyda gefn hyn. 21.1. So good fat cover. A dim lot o waniaeth am dydau carcas. Chydig iawn o waniaeth sydd i'r untrained da i fel fi, ynddo? Mae tamau bach well coesau gyda'r un cyntaf. Ond mae good fat cyfer gyda ni gael. Ie, dych chi'n gweld y gwaniaeth yn y penol na. Mae'n fymryn o'r agoriaeth yn does yn y campwr. Sdim byd yn lyga. Hanner kilo waniaeth. Ie. Best carcass in Wales, 4. On 300 started somewhere, I'm big. 320, 350, 380, 400, 450, 500, 500, 500. Up 500 now with you. Up 500, 500, 500. Dwi wedi agos y tu blaen, Brad. 500 bid. Up 550, 550, 600, Dal i fynd, mae'n fyny fel llall. 600. Best carcass in Wales. Oen o ffarmwr Cymreig fel am denu, lot o gefnogaeth hefyd. O, di. A cael cefnogaeth ar... Mae dangos ar arian yma'n mynd i cael nawr. At 600 now, at 600, I'll take the 20. Mae'n sticio ar 600, dwi'n meddwl bod o'n mwrthol yn mynd i fynd awr. Neu gwn i'r wir, bit bach eto. At 600. 600 pint, Anthony. Arian da. Arian da iawn. Ond ni'n madrau'n wagl awr y funud. Diolch am y sgwrs, Anthony. Fi wedi cael byrgyr y llun. Byrgyr fi, ie. Dwy byrgyr fi. Diolch. We now move back on to the... Dyma ni uchafbwynt cystadlu'r gwartheg. Yr Heffer yn erbyn yr Eidon. A pwy sy'n mynd i fynd â hi? Wel, yr Heffer! A mae'r ddau gyda'n ag y fynd am... Mae'r Heffer! The Red Heifer. O, mae hon yn effer dda. Caian Buds! A dyna'r teulu'n dathlu. Ym Mhencampwriaeth y Gwartheg, mae'r heffrod wedi curo'r bystych 9 gwaith yn y 10 mlynedd ddwytha. Ond weithiau, mae'r bystych yn codi'r brig. Mae yna gyffrodd Sy'n mynd â hi. Y bystach Lefodan. Wel, dyma ni, uchafbwynt cystadlu Ffair Aeaf 2023 yn y Cylch Gwartheg. Yr Heffer yn erbyn y bystych. Brwydyr rhwng yr Albanwyr yw ei eleni. Lindsay Bet a'i Heffer yn erbyn Andrew Ireland a'i fystach. Y beirniad yw Gavin Scott a Jason Wirham. A dwi'n cael cwmni 2 sydd wedi profi llwyddiant yma eleni a llynedd a sawl blwyddyn cyn hynny hefyd. Gwyn Edwards o Fetws Gwerfyl Goch a Berwyn Hughes o Fferm Cwmenryd yn Llambed. A boes, mae yna 2 anifel arbennig o'n blaen ni. 2 anifel reit debyg hefyd, Berwyn. O, nhw'n debyg iawn i gilydd. Chi'n gwybod, falle bod
bach fwy o gwarteri ôl yr bystach, a falle sy'n ni'n am, wel, heb i handlo, falle bod bach o gig ar yr effer, falle. Mwy o gyfer ar y loen, ond chi'n cael na gyda effer, anyway, ni chi'ch gwybod. Mae'n diddorol i weld be nawn nhw'n, mae yna le da yn y bystach. O beth sydd yn andros o neis ydy gweld dau o nifel mor debyg i'w gilydd sydd yn dangos bai mor consistent mae'r ddau feirniad wedi bod. Yn union. Maen nhw... Fe ne ddim llawer rhwng y ddau yma wan. Na, maen nhw'n debyg iawn i gilydd. A Berwyn yn deud yr effer, mae gynna i rhyw deimlad bod Jason Wareham yn mynd i sefyll i dir ar y bystach. Mae gen i rhyw deimlad hefyd, a dwi'n mynd siŵr pam mae mae'r chwarteri ôl na, oes bach fwy o hyd yn o bosib, dwi'n mynd siŵr, maen nhw'n pwyso rhywbeth tebyg, Berwyn. Ydyn. Cael a chael yw i, pan mae'n dod lawr i'r ddau yn i fel yma, sdim byd rhwng ddyn nhw. Na. Mae'r heffer yn... Dwi'n mynd heffer fawr iawn, mae'n pwyso fel led fel maen nhw'n gweud. Ydy, mae, ti'n iawn. 690 kilos, dwi'n mynd fawr iawn, mae llawn cig, mae'n dangos bod e'n llawn cig wedyn yn ydy. Ond y ddau sydd o'n blaenau ni'n dystiolaeth o waith cyso yna. Arbenigedd y ddau sydd yn beirniadu Gavin Scott a Jason Wareham. Gys i sgwrs da nhw rhai munudau cyn y bencampwriaeth ola ma nawr y brif bencampwriaeth a oedd Gavin yn gweithio un o'r bethau cyntaf i fan o'n i'n gweld, wyt ti yn gweld yw pen, wedyn ti'n gweld y coesau, wedyn wyt ti'n cael chans i fynd am y corff. Mae rhaid i nhw gael y steil, mae rhaid i nhw gael y presenoldeb na yn y cilch. Ac ni'n gweld hyn yn y ddau yn ei fel, yndyn ni? Da ni'n gweld y ddau yn nhw, mae'r ddau yn a'i llygad. Fi eisiau reid ffodus o gael gair efo Gavin ar ôl y pencampwriaeth busnych dwytha. A i eiriau fo wrtha i oedd very, very good handling Bullock. Ac o'n i'n meddwl adeg yn ei dybed os di Jason am sefyll i dir y bydde... Mae'r ddau ohonyn nhw wedi cydweithio, maen nhw wedi cytuno ar hyd yr amser. Dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i anghytuno yn fama. Na, sicr, fe ddewn nhw. A dwi'n meddwl maen nhw wedi gwneud i penderfyniad. Maen nhw'n dod at Peter Hope, un o'r stywardjed yma yn y Ffair. A ti'n gwybod, ar hyd y blynyddoedd, does em lawer o fustechu wedi curo y brif bencampwriaeth yma. Nag oes. 2016, dwi'n meddwl oedd i ddiwetha pan... Albanwr, Ffair Dyfton. Feddwl am. O'n i'n meddwl bod Jason yn mynd i fynd ar oed yr... Albanwr fydd hi, ni'n gwybod hynny. Oedden ni'n gwybod hynny. I ni gweld y baneri ar fflagilch yn pennau ni, y fflag Cymru, Iwerddon, a mae'r Alban yn y llun fyna yn blaenau ni. Diwrnod yr Alban yw ynghylch y gwartheg, sdim dwywaith amdani. Ond pwy fydd hapusa? Andrew Ireland neu Lindsay Bett? A chi'n gwybod, mae Jason mor brofiadol ac yn arddangoswr. Mae o fyny'n yr Alban yn dangos bydd Jason yn ffrindiau a Gavin yn ffrindiau mawr efo'r ddau ohonyn nhw. Maen nhw wedi gwneud penderfyniad. Maen nhw'n mynd i adael ni yn trafod. Maen nhw'n mynd nôl i'r cefn, nôl i bwyso a mesur unwaith eto. Yn dweud yma, dydy'r awyrgylch yn anhygoel. Mae'n drydanol yma. Mae'r lle'n orlawn. Drychwch ar yr holl bobl. Mae'r distawrwydd, mae'r tensiwn. Mae yna filoedd yma, mae'r eisteddle yn llawn. Bob twll a chornel o'r shed yn llawn. A dwi'n gobeithio bod y gwleidyddion yn sylweddoli beth gynna ni fel amaethwyr. Ti'n gwybod, mae'r oriau sydd yn mynd i fewn ar bob ffarm o ddydd i ddydd i roi bwyd i'r genedl, a mae hwn yn brawf bai mor bwysig ydy hwn, a dwi'n gobeithio bod nhw yn gwrando, achos ar y funud mae'r teimlad bod ni'n cael yn trin yn anfadduol y ffordd da ni'n cael yn trin gynnyn nhw efo'r rheolau a hyn a llall. Wel, mae'r diwydiant ar groesffordd yng Nghymru, sdim dwywaith amdani, gyda'r newidiadau sy'n dod i'r taliad sengl ac yn y blaen a'r... Dyma nhw. Cynllun cynefinoedd newydd. Bydd wastad angen bwyd. Felly gobeithio yn wir gwyn y byddan nhw'n gwrando ac bod nhw'n gwerthfawrogi'r hyn mae'r amaethwyr yn ei gynhyrchu yma yng Nghymru. Achos gewch chi'n gwell stoc. Gewch chi'n stoc yn cael ei gofalu amdani nhw'n well yn man yn y byd. Yn cael y gofal gorau posib o fore gwynt a nos. Ynddi, mae safon yr cynnyrchu yng Nghymru gyddiad uchan y byd, a dos gynna ni ddim dewis ond i fod yn cadw'r safon yma i fyny.
A jyst i esbonio i bobl sy'n gwylio adre, maen nhw'n tynnu nawr yr anifeiliaid enillodd y gilwobr yn ei dosbarthiadau, felly mae'r heffer goch oedd yn gilwobr i heffer Lindsay Bet yn dod mewn, a mae'r eidon o Sir Fôn, Tony Ponsonby yn cael ei dynnu fewn. Felly mae rhai oedd yn ail yn ei dosbarthiadau yn dod mewn, a wedyn. Dyma y pedwar ola yn y sioe eleni. A pedwar anifel anhygoel. Ie, y pedwar gorau yn y Ffair Aeaf o'n blaenau ni fan hyn. Ond pwy eitha'r brif bencampwriaeth? Dowch nôl yn y man. Mae'r penderfyniad mawr ar y ffordd. I le mae'r garden goch yn mynd ym mhrif bencampwriaeth y gwartheg Beef. Y beirniaid Gavin Scott a Jason Wirham yn gwneud i ffordd at heffer Lindsay Bet. Maen nhw'n mynd nôl at bistach Andrew Ireland. Gwyn Berwyn, le mae'n mynd? Lycyn i'n gweud. Lycyn i'n gweud nawr. Gwyn? Maen nhw wedi gwneud penderfyniad o'i fyny'n dol i fama, maen nhw'n dod, ia. A maen nhw wedi mynd am yr Lindsay Bet sydd wedi cael ei. Lindsay a Stuart Bet wedi mynd â hi.
y llawnder yna o gig o bosib y cyfer ar y loen yn ddigon. Chi'n gweld y lle dros ei thopi, chybod... Dwi'n gweld y bysach yn dilyn wen. Oedd e'n debyg iawn, sy'n ni'n meddwl. A bod e mor debyg i deip yna fe. Wel, gwych iawn, fydda nhw wrth i bodd. Nid ar ware bach chi'n dod anifeiliad yr holl ffordd o'r Alban lawr i Lanelwedd. Mae'n siwrne hir. Mae'r gwartheg yn gallu blino fel i ni, fel pobl. Ond i gadw'r gwartheg i edrych mor ffres, mor siarp. Maen nhw'n stocmen o frin, di nhw. Mae'r safon yr gwartheg gan yr Albanwyr a'r Cymru a'r Saeson wedi bod yn anhygoel. Lwcus nad oes diwrnod arall fory, dwi'n meddwl, di Berwyn. Ie, eitha gwir. Oedd e'r Thailand mae nhw, diw. Dwi'n meddwl bod yr Albanwyr yn gwybod sydd i'n athlu. Odyn wir. Na, llongyfarchiadau mowr i Lindsay a Stuart Betty. Ni'n aros i weld ble mae'r is-bencampwr yn mynd. Maen nhw'n cael un gair ola dy gilydd. Bystach biau. Un sgwrs sydyn a maen nhw'n mynd am y bystach. Ie, wir, Andrew Ireland. Gwyn a Berwyn, diolch o galon i chi. Dwi am fynd draw nawr i cael sgwrs sydyn gyda Lindsay Bet. Diwrnod yr Albanwyr fel wedesi yw i. A Lindsay, Stuart, you've done it again, boy. You've gone all the way in the Winter Fair. Fantastic. What a feeling. Fantastic. Yeah, brilliant. What does it mean? It means everything. It's why you do it, isn't it? And look at this. Richard Wright coming in to congratulate you. Everybody's so pleased for you, Lindsay. It's just everybody's so friendly down here and it's great. Really special occasion. Yeah. I've always wanted to get this one, so I've got it. What made the difference, do you think? I don't know. She's got a tremendous top on her. Yes. And there's something quite special, I'm sure, in having a reserve from Scotland as well. And brilliant. you all know each other, you're all friends. We all come down in the minibus and the cattle all come down in the lorry, so... There'll be some celebrations going on tonight. I think there might be, Thoroughly deserved. Good luck in the auction. I wish you all the best. Thank you. And thank you once again for coming down to support our Royal Welsh and Winter Fair as well. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau, boys. Well done. Mae 'na sylwebaeth Saesneg. English language commentary is available on this programme. Depending on your device, press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline and the details are on screen. Habell y cyffylau adran y Cobiau Cymraeg, sydd dan sylw fi a Heledd Cynwal. Siw mai? Mae'na bwrw yma, wan does Heledd. Mae e rhyw fath o ddrych bach o beth sy'n digwydd yn y prif gylch yn dweud o ran yr egni. Ti di teimlo tân y moliau yr ebolion mewn barod? Wel, Daniel Hughes y beirniad sydd yn cael y fraint o feirniadu'r adran yma o Penrhywllan Llandysil, gwrs Brydfa Ionos sydd i bobl byd y cyffylau yn enw gyfarwydd iawn. Mi oedd ei cyn-dad Tom Hughes wrth gwrs yn dyn arbennig o dda i'r Gymdeithas Ymerodraeth y Cobiau Cymraeg o Daniel yn dilyn. Neis i weld bod Daniel yn dilynus yna'n cario ymlaen y traddodiad. Bendant, y dyfodol yn saff, cymryd yr awenau ac chydig bach o, wel, newyddion i ti. Mae Daniel wrth i fodd at tîm Pêl-drod Caerdydd. O wir? Yndi. Newyddion i fi. Dyma'r un sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, Rhydeilian Morning Daredevil, dyma'r chnogaeth Brydfa Rhydeilian, Tom ac Ann Hughes o Sir Fôn, ac yn cael ei arddangos gen Shea Price yr arwerthwr. Gyda'r ebolion ar adran dy, o feddwl am beth fydd Daniel yn edrych, mae'r asgwrn yn gryf, mae'n lico'r cryfder a'r symudiad. A rhywbeth sy'n mynd i ddod fewn ac yn symud yna hefyd. Rhywun sy'n mynd i ddeud, a gen i lleidfa arbiniad, sbyrwch yna fi, dwi fan hyn. A look at me fel maen nhw'n deud. Ac mae'n amlwg o'r ebol sydd yn gyntaf hyn o bryd, mi oedd o yn impresif iawn pan oedd o fewn. A dwi'n meddwl, dwi'n gallu gweld yn neud yn gwahaniaethu lot yn fan ni. Mae o'n edrych ar un i lawr y lein. Ti'n meddwl fydd yn y symudiad? Dwi'n meddwl ebol Eirugeinon. Mynd nôl i drafod y stewardiad. Falle fydd yna newidiaeth tuag at y diwedd, ti'n iawn, wyt ti? Wel, dwi'n meddwl bod yn mynd i ddod fyny eitha dipyn. Ti wedi bod yn y sefyllfa yna pan wyt ti yn dod lan dipyn o'r gwylod? Ynddo. A mae o'n neis, achos mae'r boi yma wedi sylwi arno fi.
Ti'n cymryd rhyw hefyd? Wel, ebol sydd yn mab i march ni adred, ia. So, ddari eirig benthyg y march blwyddyn dwytha i cyfro'r cesig ac dyma un ohonyn nhw, so chwarae teg. Newyddion gwych. Ie. A chawaii dda nhw'n cofia. Felly, ar y brig... Mae ni eisiau Price gyda Rhydeilian y Morning Daredevil. Yn yr ail safle, mae Ronarth Master Steps, dwi'n meddwl, ydy enw'r marceth i brynu yn yr arwerthiant. Super Master, mae'n drwg gen i. Fi'n credu bod yna fwy o symudiadau'n digwydd ar penisia yr linell. Mae Daniel wedi, i fod yn deg iddo fo, dosbarth cyntaf iddo fo, neu wedi feirniadu nhw'n drylwyr ac hyd yn oed beirniadu reit i gwylod y ddosbarth, to? A mae hwnna'n codi calon pan wyt ti yn y safle yna? Yndi. Ti'n meddwl yn ychwanegu at y cyffro pan mae yna newidiadau fan hyn a fan draw? Wrth gwrs. Fydwch chi'n gweld bydd yr ebol na fyny o bell ffordd lawr. Clap gyda gynulleidfa, os ydy rhywbeth yn sefyd lawr, felly ddim yn gytuno. Mae o'n rhyw fath o theatr, dydy? Ydy. O, het i ffwrdd. Shea Price, wrth gwrs, ar arwerthwr yn dangos ar ran y brydfa Rhydeilian Ynys Môn, Rhydeilian Morning Daredevil. Mr. Price, I've never seen you sweat so much. Only when I sold him in Llandovery sale. Tell us a bit about the colt. I rang Al Hughes back in July. I said, Al, bring me a good one to the Llandovery sale of Welsh animals. And he said, right, I'm bringing you a good one. So Willie and Sophia are interested in him. I said, this is a colt for you. And Al entered him for the Winter Fair. He came to me straight after the sale. And yeah, 2 years on the road. Red Rosette. Well, I'll tell you something, you motored around that rig and so did he. I'm impressed. Cheers. Well done, Shea. Cheers, Dave. Cheers, Dave. Newyddion gwych i Ynys Môn wrth i'r Rhydeilian Morning Daredevil gipio'r wobr gynta, brydfa'r Rhydeilian, a Shea Price yr arwerthwr wrth i fodd yn dangos doniau yr ebol yma o flaen cynulleidfa sy'n werthfawrogol iawn. Mae'n amser gwerthu ynghylch y defaid. Maen nhw wedi gwerthu am 1200 yr un. 520, dyna hi. 800. O, da iawn, chwarae teg. Mae'r pris yn amrywio o flwyddyn i flwyddyn yn arwerthiant pencampwyr y defaid. Y record ydy 3,400 y pen am bar o wyn Beltex yn 2008. Ffantastig! 3,400 o bunnau. Pa bris eith dan y mwrthwl lenni? Na'r arddangos drosodd a chylch y defaid wedi cael ei drawsnewid nawr ar gyfer yr aucsiwn fawr. Mae'r lle yn bwngso yma, dan i sag o bobl a phrynwyr, felly yn yr goel i fod yn arwerthiad arbennig. Ac am awr fy ochr i mae Sean Roberts o Langadog. Sean, ti wedi bod yn gwerthu nawr ar ysgwbl o flynyddoedd yn dechrau ar y gwaith. Mae e'n waith caled i fod yn arwerthwr, yn dwi? Ydy, mae'n gallu bod, Mae'r prisiau'n gallu amrywio, sy'n dawt am ni, felly mae'n dipyn o bwysau arno ni felly i geisio wneud yn gorau ar gyfer y ffermwyr a'r prynwyr hefyd yr un pryd fel yma. Dipyn o bwysau ar y llais hefyd, mae'n siŵr, a mae'n rhaid bod llygau dad y ti. Os. Mae'n rhoi tipyn o straen, ond digon o ddŵr ac arwm sobor mae'n iawn. Tip da, mae'n siŵr. Ond mae'r arwerthiad yn ei hanter ar hyn o bryd. Mae'r prisiau'n mynd yn eitha da fe. Ydyn, maen nhw'n mynd yn dda iawn yn rhaid gweud. Maen nhw bisyn dros 200 kilo yn gyson me. So, mae'n argoeli'n dda me ar gyfer y pencarpwyr a'r stoc sy'n gwneud yn dda me heddi. Achos mae'r prif pencampwyr ar fi'n camu mewn i'r cylch cystadlu. Ni chi gweld yn y gorffennol, maen nhw wedi cyrraedd 3,400 yr un nôl yn 2008. 300 o nhw y llynedd, felly mae'r prisiau'n amrywio flwyddyn i flwyddyn. Ydyn, maen nhw, a mae'n dangos gymaint mae'n effeithio ar ffermwyr hefyd fel mae ni gallu wneud fel fe, ond ar hyn o bryd, mae pethau'n argoeli'n dda, felly
Fydde fe'n dda sy'n nhw'n mynd yn dda de fel y fe, achos ni'n gweld gymaint o costau mewn bod mor uchel nawr i ffermwyr. Mae dim ond yn heiddiannol i ffermwyr bod nhw'n cael prisiau da am eu stoc nhw. Ac ar ôl yr holl waith caled o ddangos rhain, bwydo a'r bridio, mae e'n bwysig bod chi'n cael y pris teg wedyn yn y farchnad ar ddiwedd y dydd pan chi'n gwerthu nhw. O, ydi, sim dwnt. Chi'n gallu gweld safon o stoc mae heddi a chmod, maen nhw werth e. Sim dwnt, maen nhw werth e. Beth yw'r peth dryta wyt ti wedi gwerthu? Fi wedi bod yn ffodus i gyrraedd 7,000 anner fyna i un drod o. A megis cychwyn ar derfa wyt ti, so ar y deg? Do, wedi bod yn ffodus de, ond da. Nawr te, dwi'n meddwl, y par nesaf sy'n camu mewn i'r cylch cystadlu yw'r prif bencampwyr. A ma nhw'n sgleinio. Texel glas o eiddo, Chris Davies, Kai Betran a Berhonddi a drycha arnyn nhw. Werth i gweld yn dyn nhw, werth i gweld. Nyfdd yw par anhygoel o dda, 45.5 kilo i nhw. Faint ti'n meddwl bydden nhw mewn marchnad arferol? Wel, mewn marchnad arferol. O rhywbeth o safon fel la, dylen nhw'n neud 3 kilo yn rwydd fel fe, ond bydden ni'n meddwl dylsen nhw'n neud tipyn fwy yna heddi gobeithio. Wel, maen nhw'n ddwy oen benw, dyn nhw. A maen nhw'n amlwg yn brif pencampwyr Ffair Aeaf, felly maen nhw'n rhywbeth arbennig. 500 pint y pen ar hyn o bryd. 600 a hanner. Mynd yn dda. Fe fydde sawl plentyn yn breuddwydio cael rein fel anrheglydolig bydden nhw? Bydden. 600 a hanner yw i nawr. A maen nhw'n arafu, dwi'n teimlo. O, maen nhw'n glodyr bridiwr, ydyn nhw. 670. Ble maen nhw'n mynd i bridio? Dwi'n meddwl tu ar y ffôn ma'r byd. Yr un ni'n gweld rhywun ar y ffôn fyna nawr. Sim dal fe, ffindwn ni mas nawr cyn bo hir i weld beth fyddan nhw'n mynd. 720. Yr un, mae rhaid cofio hynny. Sioe gig yw hon, ond mae'r rhain yn rhywbeth arbennig y gallai fynd i bridio hefyd yn dyn nhw. Odyn, ma nhw. Mae potensial i bob yn nifer sydd yma, enwedig os maen nhw'n fenw. 720, a dwi'n meddwl mae falle anrheglydolig yw i blant. Drecha ar wynebe'n hapus iawn bod wedi cael reina. Do, mae ddiwrnod wedi wneud nawr. Bydd e'n mynd i gartre da. Bydd e'n wen o glist i glist nawr. A fi'n siŵr bydd yr wy'n yn hapus hefyd. Dylan. Mynd i frido. Dylan. Ie, cael cartre glid. A nawr da ni'r par o'r gogledd o Sir Ddinbych, Tyrion Griffiths, Pen y Graig yn gwerthu rein nawr. Un o bob un o'r ein, un benw a'i gwrw. 47 kilo. Mae nhw'n pictiwr i weld eto hefyd. Llawn cystel safon ar pencampwyr, mae rhaid gweud. Bydden ni'n licio meddwl bydden nhw'n mynd llawn cystel. Yn eraill y gil wobr. 300 o bunnoedd. Dwi'n siŵr fe fi sawl siop gig yn manteisio gael reid yn hongian gwrs Nadolig. O, bysen. Bydden nhw'n edrych yn anhygol ar y bachyn. Ie, 300 o bunnoedd yn fyna. Ond mae e'n bwysig, mae'r cigyddion yn deheu am gael coesoen enillydd yn dyn nhw yn hongian yn ei siop dros y Nadolig. Mae e'n y ffordd o dalu'r cwsmeriaid am ei ffyddlondeb hefyd dros y cyfnod. Ydy, mae'n sicr. Mae'n falchder mawr i fwtwr fel i gael siwt safon yn ei siop nhw, so mae'n ychwanegu ato fe sy'n dwt yn dweud. Wel, Sean, diolch yn fawr iawn ti, pob lwc yn dy yrfa di, a war y teg, maen nhw wedi cael, dyn ni'n meddwl ffair lwyddiannus iawn, 720. Yn bris da, dwi am y dyrfa glas. Ydy, diolch yn fawr am gael fi, diolch. Llofgychiadau bawb, a da ni diweddglo hapus iawn fan hyn yn Cylch y Defaid.
ar stondin Hybu Ci Cymru, mae hi'n frwydr rhwng y prif weithredwyr. Weithredwr y sioe Aled Jones, Mared Ran Jones, prif weithredwr y YFC, Clwb Ffermwyr Ifanc. Dwi wedi holi'r ddau yma droion, dwi rioed wedi gweld nhw mor nerfus. Rwan, mae'n gystadleuaeth yn y man, y cook-off. Ie. Faint ydych chi'n wybod am beth sy'n mynd i ddigwydd, Aled? Dim clem dy fi. O'n i'n meddwl dasg hawdd fes yw'n. Coginio rhywbeth, Elwen yn dangos i rhywbeth i wneud, ond mae wedi rhoi'r cynwysion yma, a mae'n rhaid y lan ar ryw... Wel, rhywbeth. Os. Ni bach yn overwhelmed, fe fi credu. A ydych chi'n gwybod faint o amser sydd gennych chi i greu'r gweithio yma? 20 munud? Ie, 20 munud. So bwyd cyflym, pryd cyflym, naeth ni'n neud. Na gyd yn gwybod. Ie. Ti'n dipyn o cook, dwyt? Nago. Nago. Wel, fi gallu neud fel cyniawed i sir a pethau fel ond fi byw be fi'n am, sa'n neud lot o goginio. Aled? Dim siap. Mae trefnu ffair yn rhywydach na hwn. O di. Lot rhywydach. Dach chi'n gweld y cynwysion rwan, os yna rhywbeth, mae yna ysbrydoliaeth yn dod, mae yna lysia bendigedig yma, mae yna limes, a mae yna ber lysia yma, mae yna basta a reis, a chig yn amlwg. A Dwi'n siarad mynd am weddol rhwydd, felly burgers dwi'n mynd i fynd am. Burger cigoen, mas o'r mince. Wi'n mynd i fajita cigoen, fi'n credu. Eto, cadw fe'n syml. Syml o'n effeithiol gobeithio. Gadewch am eich holi chi rwan am rhywbeth ydych chi'n fwy cyfarwydd â fo, ar Ffair Aeaf o safbwynt y ffermwyr ifanc sy'n mae di mynd, ac i ti fel prif weithredwr hefyd. Ie, mae wedi bod yn ddiwrnod arbennig o dda, cystadlu brwd wedi bod gyda'r aelodau, a mae'r adeilad wedi bod yn brysur tu hwnt. Nawr, mae dyn ni plant ysgol cynradd yn cael cyflwyniad gyda ni yn yr adeilad. Mae hwnna wedi bod yn dda iawn fyd. Wel, dyna un beth sy'n drawiadol ddo ia heddiw wedi'r plant a'r bobl ifanc yn disgyblion a'r myfyrwyr sydd wedi bod yma. Ie, mae yna lwyth o blant wedi bod. Bron i 2,000 o blant ysgol i fod yma dros 2 a heddi, sydd wedi wych yn dda fe. A sydd ymateb da chi fel cymdeithas di gael? Arbennig, o'n i erioed i dychmygu bys cymryd ysgolion moyn dod. Neud y penderfyniad i gynnig mynediad am ddim i ysgolion wedi bod mor boblogaidd. A mae'r rhaglen addysgiadol ein tir wedi tyfu mewn poblogrwydd ar crafu pen nawr sut ydym ni'n ffitio fwy o ysgolion blwyddyn nesaf, ond mae'n wych o beth. Ydy, mae o. Ond ar nodyn difrifol hefyd, da ni'n sôn am blant ysgol yma, da ni'n edrych ymlaen at y sioe yn yr ha, a gyda'r ystyriaeth yma sydd rwan o ran newid gwyliau ha i ysgolion, a da ni'n gwybod pa effaith mae hwnna'n mynd i gael ar deuluoedd, a fydden nhw'n gallu dod. Lle da ni arni efo hwnna? Be ydych chi fel cymdeithas yn bwriadu wneud? Mae i fod yn bwnc llosg wrth gwrs yn ystod y Ffair Aeaf, ac mae'r Llywodraeth Cymru wedi cytuno i gwrdd â ni. Mae yna gyfarfod gyda'r gweinidog addysg mynd i gael ei gynnal nawr mis nesaf. A dyn ni wedi gosod allan ein dadl yn glir. Mae rhaid i'r sioe fod yn y gwyliau. Mae ffermwyr ifanc yn cytuno hynny. Mae'n llwyfan i bobl ifanc i gystadlu, i deuluodd i fynychu. Felly, bydd yn rhoi pob egni mewn i'r ymgynghoriad a sicrhau bod y sioe yn cael fod yn y gwyliau. Mae'n holl bwysig. Gyda'r mudiad y ffermwyr ifanc, mae dyn ni 1,000 o aelodau yn gystadlu yn ystod wrtho y sioe. Mae nhw'n blant ysgol, ond hefyd am thrawon ysgolion, so fydde hynna'n golled enfawr i ni fel mudiad. Ond am rwan, mi gewch chi anghofio materion dyrys y byd, a gewch chi droi... Mae her arall dyn ni nawr, Oes, felly, amdani, ydych cefnogwyr chi allan yma? Pwy ydych chi'n gefnogi? Aled, Mared, pwy sy'n mynd i ennill? Mared! Un o ddoi dy fi, mae 2 dy fi. Mae nhw'n dod am hiwmor sport, mae nhw'n cael fe wneud. Adloniant. A nhw sy'n dewis pwy sy'n ennill hefyd, ynddo? Nhw sy'n blasu. Dych chi'n gofio blasu'r bwyd, mae cofiwch. Ie, fes ni'n blasu'n fi. Na fi. Boed i'r cogydd gorau ennill. Pob lwc i chi. Diolch yn fawr. Diolch. Reit, bant a i. Ymunwch yn sgwrs y Ffair Aeaf, os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny. S4C.Cymru am yr holl fanylion preifatrwydd. I ni wrthi yn llygadu'r dosbarth yma gyda'r cobiau a'r ebolesu. Ac ar y brig ar hyn o bryd mae Brynithon Billie Jean. Dyma ni yn beirniadu yr adran yma. Mae Daniel Hughes o Benrhyw Llan, ochrau Llandysil. A Daniel wedi cael dosbarthiadau da hyd yn hyn, ac ffos wedi gweld yr ybolion yn barod, ac ni bron ar derfyn y dosbarth i'r ebolesu. Dwi'n meddwl bod wedi cael hwyr dda arni. Mae'r rhai sydd wedi dod yn ei flaen yn rhai arbennig o dda. Felly, ser y dyfodol gobeithio. Ie, a gofyn iddyn nhw i droi nhw ar ei ochrau fe bod e'n cymharu. Mae o wedi gwneud hynna fe dosbarth blaenorol hefyd. Mae o jyst yn rhoi cyfle i gweld nhw bach yn wahanol, a'r ongl bach yn wahanol. Ti'n ma wy'n gweld e'n cerdded yn bwrpasol. Mae e'n
bron y bod yn ei ti feddwl bod e ar fi wneud penderfyniad? Wel, rhwng y cyntaf a'r ail mae'r pendroni, fel y gwelwn ni. Mae yna rhywbeth mae wedi weld falle nad ydy o'n hapus efo. Neiff e newid, ti'n meddwl? Neiff e newid? Wel, mae yna rhyw drafodaeth. Mae rhywbeth yn ei boenio. Oes, Mae rhywbeth yn ei boenio. Het i ffwrdd? Wel, mae'r het wedi diosg. Wel, yr enillydd o Brydfa Brynithon ger Crug Howell ym Mhywys. Brynithon Billie Jean. Yn yr ail safle wedyn Gethin Williams yn Ynys Môn, Gadlys Tywysoges Ap Dafydd. Goes to exhibit 252. Well, Brad, this is a pinnacle for a great season for this filly. Yes, yeah, we've had a great season. We've won the Royal Welsh National Pole Show, and yeah, to come to win the Ffair to win that is a great achievement. So. It was a nice class of fillies as well. Oh, yes, a very strong class. So, yeah, very grateful. So, back out in the spring, do we think? Yeah, hopefully, yeah, if all goes well. So, have you got any more here today? No, that's it today. That's it, you're done? Yeah, finished it today. Oh, congratulations, so, thank you very much. Thank you. A cyfle nawr i ni gyd i werthfawrogi yr eboles ore gyda'r adran dy Brynithon Billie Jean. Yn amlwg yn dipyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa. Eiddo CJ Merrick a Brad Merrick wrth i fod o flan y cylch. Wel, dwi wedi dilyn y sŵn yn ôl i'r shed foch, a mae yna gynnwr bach, achos mae'r pencampwyr y pare yn y cylch ar fi'n cael ei gwerthu. David Evans, Robert Ossan, a cadw cwmni fi. Ti'n iawn, Daw? Dim ddwg, sydd wyt ti? Iawn, diolch yn fawr i ti. Wel, dwi wedi gweld y moch yn gwerthu'n barod, ac oedd y tred yn uchel, ond hein ydy'r pencampwyr ynddo. Ie, rhain ydy'r pencampwyr. Edrych mlaen i hyn wan. O fydd os yna llynedd 800 am y pencampwyr, so gwn i weld sydd eith rhain wan. Hugh ac Ela o Lithain, nhw oedd y pencampwyr llynedd, so maen nhw wedi arfer cael tred. Yndan, maen nhw wedi arfer bob fan hyn. Maen nhw wedi cychwyn yn isel. Mae o'n symud. Dros 500 wan. Wyt ti'n mawr i codi lew? Mae'n llaw i'n sound yn ymhoced yn ar y funud yn e. Sa'n lleid y trailer, nag oes? Maen nhw fyny ar y 600. Dyma'n i mynd. Dwi'n yn gwybod os ydym mynd i gyrraedd yr 800 fel llynedd o edrych. O, allu ti dal fy'n eto. Fel ti'n dweud, mae'n siarad 2 wirion, mae'n gallu mynd fyny. Siarad ma'n ni wyt ti fan efo? Mae'n ei dros 700. Just yna. Lle mae'r misys gen ti hi sy'n bydio? Dwi wedi cloi hi dwylo fewn y ffocedi ar y funud ar ein yn e. Da ni 800. O, dyna ni wedi pasio. Ia, byddwn ni ar y 1000 no fi, anda? Wel, mae'n prysur y fynd yna. A maen nhw yn foch wych yn nhw. Fyna gig ar ein. Sy'n ni ddigon parod mynd â un o'r ai ar y moch yma chwarae deg, ond mae'r rhain, mae'n a siep ar rhain chwarae deg. Oes. Maen nhw fatha'r bwrdd ar pryd mewn un. Ynde. Lly di wneud ffwrdd a bwrdd fo'r rhain. Allen. 920. A maen nhw'n dal i fynd. Dal i fynd. Sa'n neis cyrraedd y 1000. Dwi'n mynd cofio nhw'n cyrraedd. Mae'r arwerthwyr ma'n llyfu gwefle wan, mae'n gomision golew ar ein. Do hwnna. Mae fo'n mynd i darau lawr dy gyda. Y pencampwyr o Lithain. Mae'r judge fewn dy gyda. Paul Tucker. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? 960. Ymwchyn. Chwarae teg. 960 o bunnoedd. Chwarae teg. Yr un. Eitha bris chwarae teg. Hwna'n bris arbennig iawn. A heiddiannol hefyd achos maen nhw'n foch arbennig. Mae'n un foch chwarae teg. Gwych Daf, diolch am dy gwmni. Diolch ti.
Wel, maen nhw'n dal i werthu yma yn y shed foch, ac erbyn hyn, y Gwyliwch di wan, y par, enillodd y Gwyliwch, y Reserve Champions, neu David. Rydych llai'r seis o fochyn, ond dwi dal yn disgwyl i'r ein fynd rhywbeth eto. Y porcers, 3 mis oed i ein. Ie. A mae'na gig yn nhw'n barod. Mae'r ein anitha moch am 3 mis. Mae'n ei fyny dros 400 yn sydd. Ie, cychwyn y beirniad Paul Tucker sydd wedi bidio ar hain. Iwael, a waith wario'r pres mae gyd. Mae'n ei, yn credu bod am ni hitio'r mwrthwm o lawr. Sydd fel... Chwarae teg. Beirniad wedi mynd â nhw. A di gael bargen dwi'n credu, fyd? Ydy, o gymharu ar Pen Camper, dwi'n credu. O, di roi byd fe mewn lle clyfar, no ddo? Oedd, ond gwybod i waith. Just yn uwch na'r cyffredin. Cigydd ydi o lawr yn Abertawe. Ie, wel, fydd o'n hapus iawn ar un os ni'n meddwl. Top yn llawn heno. Dafydd Cleiriau, wedi bod yn neis weld i. A diolch am dy wybodaeth a dy gwmnïaeth. Croeso, diolch ti. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English language commentary is available on this programme. Depending on your device, press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C Viewers hotline and the details are on screen. Yr ebolion blwydd sy'n cael yn sylw ni ar hyn o bryd. Ac maen nhw ar eu hwchor, David, o dan ligad craff y beirniad, sef Daniel Hughes, o ochrau Llandysil. A gyda'r ebolion blwydd yma, mewn ffordd, bydd nifer ohonyn nhw yn ddwy yn Ionawr. Ac o ran i gwaith, bydden nhw'n cael eu torri mewn yn weddol fian? Bydden, fel 2 mlwydd oed sy'n ni'n meddwl, bydden nhw'n cael gwaith, bydden nhw'n cael gwaith ar anmagu a y blwyddyn nesaf, ond ie, torri fewn. A'r newyddion da, mae'r het i ffwrdd, a'r hosglymau mas, a'r cardiau yn barod. A dyma un sy'n wedi cael sioe arbennig, Declan Davies o Lanelli, yn ennill gyda Steppers y Love Island Baby. Fel am enw. Bydd eisiau car a throl i fynd ar holl wobre nôl gyda fe. Chwarae teg. A bob un yn heiddiannol iawn heddiw. Chwarae teg, mae'r cyffyle wedi edrych yn arbennig o dda gyda fo. Victoria. Oh, Dex, we're getting fed up of speaking to you. Same here. This ain't my best protocol, but talking. But no, I'm over the moon with what's just happened again. This has been a successful cult for you all summer. Yeah, he won the Royal Welsh this year, and he won a couple of other local shows, medal shows then. And then we turned him away, and I think it's the best thing I've done was turn him away. To bring him back a bit fresh. Well, you've had a successful affair so far, 2 first prizes already, yeah. But is it a bit more special when it's one of your own? And one you bred as well, you know, it's filling up, but no, thank you very much. Da iawn, bye. Diolch. O breuddwyd unrhyw un sy'n arddangos yw ennill gyda ceffyl maen nhw wedi fadu i hunain, a dyna'r union stori sydd fan hyn. Declan Davies yn ennill gyda Steppers Love Island Baby. Llon gyfarchiadau mawr i Declan. Ar stondin Cywain hefyd heddiw yma, mae yna gaws a fodca o Sir Benfro, o Chrahwlffordd, a mae'r caws yn gwerthu'n dda fan hyn. A wedyn, fan hyn mae yna te trim, oherwydd mae'r te yn dod o... Trim Sara. Trim Sara. Nelys, ti'n iawn? Ie, good, ti'n iawn? Dw, diolch. Pa fath o de ydych chi'n gynhyrchu yn Trim Sara? So, te gwreiddyn rhywbeth yw e. Ni wedi cael, wel, yn cwpl o flynyddau diwetha, ni wedi bod yn gwneud y te hyn gyda Prifysgol Aberystwyth. Ie. Maen nhw wedi helpu ni Aber Innovation, helpu ni creu y te yma. A syniad pwy oedd o, Ellis? Mari Arthur. A ti'n gweithio llawn amser, rwan? Ydw, ie. Fi yw'r business developer i te trefn. Felly cera ni fesul count a faint o waith sydd i greu te newydd fel hyn? Lot. Wel, ni wedi bod yn gwneud trialon gyda Prifysgol Aberystwyth, a maen nhw wedi bod yn gwneud, pobl yn y pentre wedyn, gael eu testo am wahanol pethau, a maen nhw wedi cael eu dangos bod e'n good lowers cholesterol, pethau gret i'r gut, digestive system, fats and lipids, so pethau sy'ch chi'n gweld pob dydd, ond yn y stwmog wedyn, maen nhw'n really healthy. Mae hwnna'n ni werthio syth bin am hynny, byddio. Ti wedi tywall chydig bach yma'n hyn, felly sut ti'n disgrifio'r blas? Sim blas
sy'n aros mas gyda fe, ond mae pobl yn gweud bod yn llyfn. A di. So fe'n harsh, ti'n gwybod? Na, diolch yn flodeuog, nac di? Ti'n bod, ma'na de, ie. Ond na'r peth gyda lot o te newydd nawr, o'n i moyn jyst gael bod e'n te nos, bod e'n calmoch i law. O'n i'n mynd i ofyn, mae'n teimlo fel na rhyw fath o, ti'n gwybod fatha, beth yw'r te dwi'n yfod gymryd i'n wely? Ti'n gwybod ti'n mynna? Na. Ie, mi ddaw i mi funud, ie, hennaeth di hyn, ti'n anghofio. Ond ie, mae hwn, mae rhyw deimlad felly efo, llonyddu rhywun. Ie. Ydy. Ac sut ymateb ti wedi gael gan bobl sy'n dod yma, neu di pa gwestiwn yma yn holi sgyn nhw ddiddordeb? Wel, ti'n gwybod, mae'r trealon yn gweud lot i pawb, wedi gweud wrtho pawb beth ni wedi bod yn lan i y cwpl o flynydde diwetha. So mae hwnna'n digon, sy'n pawb yn rili gwybod amdano'r cwmni to. So mae'n neis i fod gael y siawns i dod gyda cywain i llefydd fel hyn. Ac ydy cywain yn rhan o'r pecynnu? Os gael ddeud, mae'r pecynnu'n drawiadol iawn, mae'n edrych yn foethus, dydy? Oedden, mae'n lyflu. Na, oedd cywain wedi helpu sort o popeth mas gyda cwtsi book. Mae hwn yn neis, felly mae yna 11 o tea bags. Ie. A alla dyna beth ydyn nhw, tea bags ydyn nhw, dyn nhw'n ffridio, mae'n deg hyd, na. A diolch vegan hefyd? Odi. Ie. Arferchog. Ac, o lle mae'ch rhywbob chi'n dod? Ynys Môn. O, rwan dwi'n gweld hynny. O, lolwch. Ti'n saran? Lle, hwn yn real cwestiwn o gan Sir Fôn. Lle yn Sir Fôn, da chi'n cael y rhywbob? I fod yn onest, sa'n rili siŵr ar y top pen. Wel. A gai ofyn, oedd na rhywbeth yn arbennig am y rhywbob yna, pam, ti'n bod? Wel, o'n i'n dewis yn neud y rhywbab, oedd yma'r te wedi dod o te Chinese. O'n i'n rhoi spin fach Cymru yno fe wedyn. Arferchog. Felly be nesau'r cwmni yma, ta? Sgynnoch chi gynlluniau? Ie, ni yn y proses yn neud te madach Lion's Mane Mushroom. So mae hwnna'n linked gyda pethau fel depression, anxiety, Alzheimer's, a pethau fel la. Ond na branding i gyd around health and well-being. Arferchog. Wel, mae'n faes diddorol, a mae yna lot mwy o bobl yn cymryd diddordeb yn y pethau yma'n does. A chamomile di'r te dwi'n gael cyn mynd i'n wely. Ond paid y deud oedd pawb. Pob lwc, dwi'n falch, mae'n hyfryd eich gweld chi yma, dim yn o dda iawn i chi fel cwmni. Te trim. Diolch. Yn y cyrenw. Diolch. Ac ar ganiad y cloch mae'r arwerthiant fawr yn agosau. Pawb yn dyfalu be fydd y pris. Pwy a wyr wrth gwrs, fyddwn ni'n gwybod ymhen rhai munudau. A dwi'n cael cwmni Gwawr Jones o Fachynlleth yn y pwynt sylwebu. Pnawn da i ti Gwawr? Pnawn da, Ifan. Braf cael dy gwmni di Gwawr. Cyn i ni edrych ymlaen at yr arwerthiant, wyt ti wrth gwrs yn y diwydiant yna dy waith ti'n dyferbyn hyn o ddydd i ddydd? Ie, dydd i ddydd yn y Trallwng. Sio ma byddai'n mynd yn y farchnad? Yndi, brysur, diolch. Mae pawb yn paratoi wan at y dolyg, stoc yn do fewn, so yndi, brysur. Cadw pawb allan o drwbl. A fes ti'n gweithio ddoe? Gweithio ddoe, fan hyn heddiw, so... Tred da na ddoe? Oedd pawb prysiau'n dechrau codi wan at y dolyg, so gobeithio nhw'n gael ymlaen mynd yr un ffordd. Yn union. Mae'r ffermwyr angen o. Yn union, ma' nhw, ti'n iawn yn fyna, achos mae wedi bod yn flwyddyn gostus efo costau wrth gwrs yn uchel, ond wrth edrych ymlaen at yr arwerthiant yma nawr, o dy brofiad di nawr, siwt ti'n credu fydd y tred yn gyffredinol, nid jyst am y pencampwr, ond drwyddi draw efo'r gwartheg yn gyffredinol eleni? Dylai fod tred da i gael yma heddiw, mae niferoedd i weld lawr ar hyd o wlad, so gobeithio bod yna'n mynd i fod yn help am y tred. Mae ddigon o brynwyr i weld yma heddiw, so gobeithio fydden nhw'n mynd amdani. Ac wrth gwrs, mi fydd y pencampwr yn dod fewn i'r cylch ymhen rhai munudau. Mae yna ambell un i fynd trwy'r ring yn gynta. Lot o bobl yn dyfalu be fydd y pris wrth gwrs. Y record yn 12,000 a hanner. Ti'n meddwl welwn ni dorri record, Gwawr? Fydd hi neis, ond pwy o wyr. Un beth sy'n sicr, fyddwn ni'n gwybod yn y man, felly pidwch mynd yn bell, mae'r ocsiwn fawr ar y ffordd. Welsh Winter Fair.
I ni'n dod i ddiwedd y cystadlu fan hyn yn y Ffair Aeaf yn 2023 o ran y dosbarthiadau, y dosbarth ola gyda'r adran dy i'r ebolesu neu'r adferch blwydd oed ar hyn o bryd ar y brig. Mae Rothdale Princess Magic. A Daniel Hughes, mae o'n pentroni am rhywbeth yma ni i weld yn glir bod o yn trio gwahaniaethu rhwng y cyntaf a'r ail Rothdale Princess Magic ac Southern Blackberry. A bron y bod, ti'n gallu gweld yn meddwl fel mae wedi bod yn beirniadu yn dwyt? Mae hwnna wedi bod yn weledigol iawn i bawb hefyd, bod chi bron yn gallu gweld yn union beth sy'n mynd trwy i feddwl o. Pendroni. Oedi'r het yn mynd i ddod i wyt ti? Dwi'n meddwl bod y cyntaf a'r ail yn mynd i newid. Mae yn! Ydy e? Na, gofyn ydw. Neu i hochrau. Ar i hochrau unwaith eto. Mae nhw hared yn ni. Heledd Cynwal. Oedden ni bron di exeitio'n lan. Yn do. Y ddau frydfa yma yn... A mae di wneud tipyn o hyn hefyd yn dweud mynd i wilod yr hes. Yn ddichor y teg. Mae yna un sydd yn mynd i gael i symud. Sy'n dangos y parch sydd gyda ge tuag at yr holl res. Ie, mae yna un yn dod fyny rhywbeth. Mae hynny'n bwysig. Mae pob un wedi... Mae pob un wedi talu'r un y pris i fynychu'r ffair ac mae'n bwysig bod pawb yn cael ei feirniadu. Dal i bendroni. A cael yr un cyfle, yr un chwarae teg. Dal i bendroni. Ond dyn ni'n cyffroes rwan hefyd. Dwi'n gwybod, dwi dal yn anal. Mae... 1 a 2. Dyna yw'r penbleth. A mae'n dangos hefyd pa mor agos i nhw o ran safon? Yn union, yn union. Ti'n meddwl neith y newid? Wel, bydd nath yr un peth yn dosbarth i'r ebolesu'n gynharach a cadw ni rhywun fath, falle just isio sicrhau. Dwi'n methu... Na di. Adrian, mae dwi'n meddwl bod Lôn y Ferris yn y safle gyntaf just... A gewn ni'r arwydd ag... Na, un golwg arall. Mae hi'n ei pob peth o fewn i gallu i sicrhau i aros ar y brig. Dim nawr yw'r adeg i ddangos gormod o dan. Wel, dwi'n meddwl bod o'n mynd i newid nhw o gwmpas. Ydy mae e? Wel, Simon Bigley sydd yn mynd â hi. Mae'r arwydd wedi dod. O'n i bron a ffili gweud yn byd. Wel, Southern Blackberry sydd yn mynd ar y wobr gyntaf yn y dosbarthiau ebolesu neu adferch blwydd 2573 dan berchnogaeth teulu Bigley. Llongyfarchiadau mawr i Simon. Today goes to exhibit 25. Well, Simon, that was a bit of an ordeal. Very nerve-wracking, I must say. But yeah, very hard on Laura, but I'm really pleased. So delighted. So great. I'm sure you're disappointed, but pleased as well. Yeah, I'm not that nasty a person, David, am I? But no, over the moon. This is great. Tell us a bit about the filly, because it's not one you've bred. No. It is by a stallion at Prince of Wales, who we had John James's mare, Cinder mare, came to us, and we've had lots of good foals, and we decided to buy this one for a replacement for ourselves. So, yeah. Oh, no, she looks fabulous anyway, well deserved. Thank you very much. Thank you. Diolch yn fawr. Eiliad hyfryd i Simon Bigley wrth iddo dywys, a fe hefyd yw perchenog Sianwood Blackberry yn ennill yr eboles blwydd yn yr adran dy yn Ffair Aeaf 2023. Wel, mae'r arwerthiant wedi dechrau fan hyn ynghylch y gwartheg. Yr nifel cyntaf yn y cylch, a Gwawr Jones o Fachynlleth yn arwerthu yn marchnad Trallwng Dafydd Gwmni.
Ac anodd darogan siwt fydd y prisiau, mae rhywun yn tybio fydda nhw'n weddol grif. Gwawr yn bydda nhw, dwi'n meddwl. Bydde, mae'r safon yn uchel iawn yma, so dyla'r prisiau dilyn nhw, fel nes. A mae'r rhai cyntaf yma nawr yn cael ei gwerthu pence per kilo, wrth gwrs, yn nid ond mi fydd y pen campwr a'r is pen campwr yn cael ei gwerthu dros i pen fel petai, yn dyfe. A maen nhw'n 8.60 y kilo ar hyn o bryd. Hwna'n bris da, gwawr? Bydde, so ni'n hapus iawn efo'r pris na fe hynna, ond deud hynna, mae angen o. Mae'r costau yn erbyn nhw, so dyna beth i bobl ddim yn gweld ar hyn o bryd. So. Honna ddim wedi gwerthu, mae yna reserf ar honna yn barod, felly ddim wedi cwrdd ar reserf, ond mae'n heffer bedigri, felly mae'n siŵr bod yna ddiwrnod arall i honna. Ac yn ni'n gweld mae'r beirniad wedi cyrraedd, un o'r beirniad wedi cyrraedd. Tybed a fydd un o'r beirniad yn prynu, mae e jyst i'r chwith o hwnna ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. Jason Wareham wedi cyrraedd. Mae e'n barod am y pen campwr, a mae'r pen campwr ar y ffordd. A mae yna heffer fan hyn, bron iawn yn 700 kg. Mae hwnna'n glamp o heffer yn dwi. Yndi, mae yna bwysau yn ôl honna, so digon y gig i fynd at. Heb os ac oni bai. Cycling registered the reserve champion heifer. He brings them the Selam. He brings them the Selam. What are you going to say? A hon yn illodd y gilwaber ym mhencampwriaeth yr heffrod. Mae wedi cychwyn ar 5 pint y kilo. £5 pint ag 20 y kilo. £5 pint 40 y kilo. 7 pint 20 y kilo gwawr, mae dal i fynd. Yndi, dal i fynd, fyny a hi, sy'n ni'n dweud? Pris da, yn dwi? Yndi. Heffer gan Richard Wright, Paul Walker yn dangos. Yn ôl y 7 pint 60. Yw i'n mynd i gyrraedd 8 pint y kilo, tybed? Mae'n dechrau slofi. O, mona. At 8.20 bid 40, 8.40, 8.60, 8.80, 8.89 bid 9 the bid 20. Mae'n mynd lan am y 10 pint y kilo, mae hon yn gwerthu dda. At 9.20 bid, 9.20 the bid then at 9.40, 9.40 bid, 9.40 the bid then at 9.40. 9 pint 40 kilo, pint y kilo mae ddwg dy fi. 9 pint 80 ceiniog y kilo yw ar hyn o bryd. Hon wrth gwrs yn is-ben campwr, mhencampwriaeth yr heffrod. Mae'n heffer bedigri, mae dros y 10 pint gwawr. Be neidio pris yma nawr o gofio bod hi'n 689 kilo. Yndi, mae'n dipyn o werth amdano hi, ond mae'n siŵr fydd na ddigon o gig i gael ar y bachyn yna. Ond i bai bod rwy'n yna'n edrych am heffer i fagu ymlaen o hefyd, so... Dwi'n gweld pwy sy'n fewn. 11 pint 50 ceiniog. Wel, mae hon yn gwerthu dda. Ond mae yn heffer bedigri limousin. A mae wedi mynd dan y morthwyl am 7,923 o bunnau. Bron iawn i 8,000 gwawr am is-ben campwr yr heffrod. Dechrau da. Yn diwy, mae bydd yn argoeli dda. Mae rhaid ni gofio wrth gwrs mae hwnna'n bir. Falle eith hwnna mlaen i fagu. Oedd hi yn haffer smart, chwarae teg. A mae siŵr mae dyna fydd i thynged hi yn dyfe, mewn mlaen i fagu lloi ar gyfer y dyfodol gobeithio fan hyn, yn dyfe. Ond war y teg, prisiau da fan hyn yn y Ffair Aeaf barod wrth i ni aros yn eiddgar i weld be fydd pris y pen campwr. Y pen campwr o'r Alban wrth gwrs, felly aroswch da ni. Dowch nôl yn y man i weld siwr eith beth yn y rocsiwn fawr. Wel, dwi wedi ffindio lle cyfforddus iawn fan hyn, dwi wrth y modd yma. Ond di poeni falle bod i ddim yn fargen, ond gwn i weld dwan, achos mae Dai Thomas la fan hyn, ar stondin J. Lawrence ydw i. Chi'n iawn, Dai? Yes, gan o waith o lawr, dwi'n mynd yn hen un. Fe gael stairlift y ti? Eisiau rhywbeth, ond oes. Mae popeth arall arni mewn yn fysyn a hanner. Mae popeth ar on, mae'r teas mowr ar ei, mae'r bwced sydd yn cario bach o ddom a ffrentis o ar ei. Mae hon yn... Mae'n obviously golau boes i'r bemrol, mae'n sy'n hwyr erbyn oes. Ie. Te mae'r machines ma wan,
chydig blynedd yn ôl, rhyw luxury oedd hein, ond maen nhw'n hanfodol wan, dydyn nhw? Mae'n cael nhw nawr. Boes y ffyr o da, maen nhw'n mynd, beth i fod 20 awr y dydd fel, so mae llon llwyth nhw mas na. Ie, mae yna wannol deips, a mae hon, da chi'n meddwl, di'r un falle? Wel, mae'n dipendo, mae rhywbeth yn siwto pob un. Mae hon, obviously, boes rhan fwy o'r ffermwyr sy'n ffyr o lot o seilage a mixer wagons a stwff fel beth nhw'n prynu, ond mae'n machine bach llai o seisa ni at boes sy'n siedau bach ac yn dala, wel, y machine for every job fel. Ie, yn hollol. Ie, mae hon yn eitha compact, yn neud i lot o waith, wedyn ni thi? Ond mae hon yn codi tunnell o bwysau mewn llinell straight. Mae'n codi 600 kilo yn amser, mae reit lan ar beth nhw'n gwneud full tipping load. Ie, achos mae'r cerbyd fel un ar y biarth, mae yna gymaint o bethau sy'n ffitio arnyn nhw, maen nhw'n gallu gwneud bron pob peth yn dyn nhw, mewn arbed ar lafur, dynion mewn ffordd. Well, it's the new wheelbarrow. Ond mae popeth, mae'n lle handlo bach o sailors, bales, mae'n lle mas a sawdust, cubicles, so popeth bach sy'n gwneud rhwng y ffarm, mae hon lle dwi'n gwneud. Ie. Ond mae yna bris arnyn nhw, sut mae gwerthiant o bethau ar y funud? Dych chi'n cael dipyn o sales yn yr oes sydd ohoni? Wel, mae pethau wedi mynd yn dwffach nawr yn mae pris staff wedi dod lawr. Sa'n meddwl bod boes beef a sheep yn cytachu gormod o fi wneud, ond boes da godro, falle dal yn ôl dyma bach, gyn nhw'n sydd pethau yn gwanwyn. Ie, ond da chi wedi cael ffair iawn? Lle ddim yn achwyn o gwbl, mae pethau'n... Mae digon o bobl yn lle, mae digon yn cwaeri, so ie. Gret, a mae yna gang o boes eisiau prynu yn y cefn, gyda? Felly adol chi fynd, dau? Diolch yn fawr o chi. Diolch am y sgwrs. Dyma ni bencampwriaeth yr adran dy. A 5 o'r ceffylau wedi dod nôl. O flan llygad y beirniad, sef Daniel Hughes o Benrhyw Llan. Dyma ni yr eboles oedd yn ail, sydd yn dansur o'r beirniad Daniel Hughes. Gadlis, Tywysogus ap Dafydd, o Ynys Môn a bechnogaeth Gethin Williams. Dyma un o'r ffefrynnau di. A mae gil bencampwriaeth wy'n credu. Right, oce, Helen. Yn arbenigedd. Ar ôl deidydd. Iawn. Comfort break. Declan wedi cael ffair llwyddiannus iawn o Lanelli ac yn ennill bywoliaeth yn dangos yn cynhyrchu ac yn gobeithio mynd amdani eto. Mynd yn dda. Yndi, mae o'n gallu mynd yn dda, chwarae teg. Dex wedi cael ffair llwyddiannus yn barod pencampwr yn adran ac ethol y lliw ac y gil wobr, y gil bencampwriaeth yn yr adran C. Pob un wedi cael tro bach nawr fi'n credu, os? Do. So, y beirniad fel mae wedi gwneud trwy'r adran yma, wedi gofyn iddyn nhw sefyll ar ei ochr fel iddo cael gweld a pwyso mesur. Lly'r 5 sydd wedi dod nôl ochr yn ochr ei gilydd i wneud yn siŵr bod wedi cael y cyfle perffaith i weld pob un ohonyn nhw. Ac Daniel y beirniad wedi bod yn talu parch i'r rheini oedd ar ddiwedd yr hes hefyd. Do, chwarae teg. Wrth gwrs, ar hyn o bryd mae'r rhain mewn unrhyw drefn. Jyst fel ddothon nhw fewn i'r dosbarth, ond mae'n cael cip golwg bach ar nhw gyd. Ie, felly does dim trefen, achos dyna beth sy'n ychwanegu wedyn ni pan mae'r het yn dod i ffwrdd. Sda ti'n syniad i ba gyfeiriad mae'n mynd i fynd. Mae'n cael golwg eitha craff ar y ddwy ebol. Yr eboles Brynithon Billie Jean ac yr ebol Rhydeilian Morning Daredevil. Ond nôl nawr at Sianwood Blackberry. Simon Bigley. Mae'n nôl nawr. Ydy fel wyt ti'n gweud, dwi'n mynd cuddio.
Na, ddim o gwbl. Pendroni. Ond mae hwn yn benderfyniad mawr hefyd, so y pencampwr pencampwr Daniel fydde fo, pan dyn ni'n recordio'r ac yn ysgrifennu'r hanes yma yn yr Hos yn Hawn neu'r Blwydd Lyfr. Mae rhaid i fod pa gyfeiriad. Iawn. Gair ar steward. Os na'n benderfyniad yn mynd i ddod cyn bo hir. Wel. Da iawn. Mae Declan Davies wedi cael Ffair Aeaf a hanner. Pencampwr y cofiau Cymreig. Mi fydd yn mynd nôl yn hapus iawn i Lanelli. A Shea Price yn cymryd y gilwoffer. Wel, mae'r ebolion i fod yn deg yn matcho'i gilydd yn berffaith, yr ebol blwydd a'r ebol bach. Ac dwi'n meddwl bod chi'n gallu dweud bod yr ebol falle yn mynd i fod yn debyg iawn i'r ebol blwydd mewn blwyddyn. And I can see that the judge has... Well, Dex, that was a popular win. The crowd loved it. Yeah, emotional ain't the word. I'm so happy the crowd was behind and it's made it all come true this weekend. Well, Monday and Tuesday are amazing. So, well, it's a homebred colt. Yeah. Who is really putting you on the map. Yeah, he is. He's doing his fair share of the running the stud, to be fair. So for me to have bred him at first at Royal Welsh and champion now, he's earned his rest through the winter. Well, you've got a bit of a headache now because you've got to find a few handlers for the championship. Yeah, I do, but I don't mind that headache. I can cope with that headache. Well done. Hard work pays off. Da iawn. Oh. Dyma beth yw breuddwyd i Declan Davies o Lanelli wedi magu, cynhyrchu ac arddangos prif bencampwr y cobiau yn y Ffair Aeaf. Steppers Love Island Baby yn cael ei arwen gan fab Declan. Diwrnod byth gofiadwy.
bod yma fi wedi cyrraedd fy seithfed nef o'r diwedd ar 9 Mawrth. A dwi wedi dod draw i stondin Cywain. Mae yna 4 o gynnyrchwyr newydd yma yn arddangos. Mae Meilir a Sioned yma. Wagw wydda. Dwi wedi ddeud yn iawn? Do. Dim yn bell ohoni. O reit, neu wagw. Ia, na fo. A beth ydi wagw? Bryd y wartheg ydi o Japan yn wreiddiol, lle da ni yn magu nhw ers rhyw 5 mlynedd. Ond da ni'n dechrau gwerthu ers 3 mlynedd. Dechrau amser Covid, nath ni dechrau gwerthu gyntaf. Felly'n lle ydych chi'n magu'r gwartheg yma? Da ni'n magu nhw yn Bonnewydd. A chyd yr ffarmwr? Ia. A allu beth sy'n mor arbennig, pam wnaethoch chi benderfynu cadw'r gwartheg Siapanïaeth fatha? Yr ffordd mae'r braster yn troi yn marbling ar wneud y cig yn fwy meddal i'w fita mewn ffordd. A dwi'n iawn i feddwl mae Sioned efo yma di'r rheswm pam fod hyn i gyd yn bod? Ia, bai fi, dwi'n meddwl. Beth yn gwybod Sioned? Eis i Australia am chydig bach, a wedyn nes i gael yn stecan cynta yn Australia, a wedyn dod adra, jyst mynd, dyn ni'n neud hyn. So, ia, born out of greed. A mae pethau di mynd o'n ers i'n ers, achos da chi di cyrraedd yma, da chi di gael dipyn o gymorth gan Cywain, yn do? Do. Sut maen nhw di roi chi ar ben ffordd, chi? Yr help na i gael sydd wedi marchnata, sydd wedi gwneud yr gwaith prosesu yn haws mewn ffordd. Reit. A mae di gweithio mor dda, da chi di cyrraedd y Ffair Aeaf? Da ni di cyrraedd y Ffair Aeaf. Heb gig. Heb gig? Achos da chi di gwerthu'r gwbl? Do. Lle da chi di bod yn ystod y tymor yma, ta? Da ni wedi bod yn dipyn o ffeiriau bwyd marchnadoedd lleol, lle, a wedyn oedd yn Gwyliwch bythefnos yn ôl, a wedyn oedd y cig i gyd yn mynd. A steaks oedd ein, burgers? Steaks, burgers. Steaks, burgers, hampers dolyg, hampers cig dolyg hefyd. Felly beth sgynnoch chi i gynnig i ni heddiw ta? Bobl bach. Mae gennym ni pate heddiw does. Da ni'n gwneud pate efo seidar lleol yn un pant dyr. A pwy sy'n paratoi'r pate yma? Da ni'n cael cwmni patchwork yn gwneud y pate i ni. Reit. Achos nhw di'r experts. A sut ydych chi disgrifio'r blas? A dwi'n mynd i flasu tra ydych chi'n disgrifio os ni'n iawn? Mae gallu bod reit gry, ond mae hefyd chydig bach yn sweet. Mae'n ffordd hefyd, mae'n reit felys. Reit. A da chi wedi cael ymateb yna bobl yn dod yma i flasu bob gafel? Oes. Mae'r ymateb yn dda iawn, mae'n lot i yn dweud yn uchel, na, dwi'n licio pate, ond eto ar ôl drio, mae nhw'n prynu chi. Cyfnod yn adolyg. Mae hwnna'n foethus, dydi? Ar ôl agor, ddim yn para'n iawn. Na, llai feddwl. Mae hwnna'n hyfryd. A wedyn, mae yna rhywbeth newydd arall hwnna? Oes, mae hwn yn newydd heddiw i'r Ffair Aeaf, sef ein salami wagwn ni wrth gwrs efo pupur du, nutmeg a gwyn coch, lot o gwyn coch. A faint o waith paratoi a chynllunio, ti'n pwy sydd wedi bod yn arbrofi? Nis di gwneud hwn yn hynna'n yn ffwtsac yn Llangefni, so da ni wedi bod wrth ys blwyddyn yn gwneud trio cael yr set yn iawn. Wedyn, ia, hwn ydy'r diweddara. A gai drio bach o hwn hefyd? Cawch sart. Mae'n dipyn o gic yna, dyn ni. Dipyn o gic. O'n i'n dweud cic mil ond cic wagw. Felly wagw'r wyddfa dwi'n licio'r enw. A fydwn ni archebu ar-lein? Fan o siop ar-lein neu fe chi click and collect o'r ffarm. A dwi'n licio hwn. Diolch am eich archeb. Mae'n meddwl cyn gymaint i ni eich bod chi'n cefnogi ein busnes bach lleol a dyna sy'n digwydd yn fyma, de. Mae busnesu bach yn mynd yn busnesu mawr. Diolch am y sgwrs. O hwyl. Mae hwn yn hyfryd iawn. O hwyl i chi. Diolch yn fawr. Reita, gwerthu'r gwartheg, ond am faint. At 4,000. All done on the way then at 5,100. 10,800. Arwerthiant pencampwr y gwartheg ydi uchafbwynt y Ffair Aeaf ers y cychwyn yn 1990. I fell, sold at 7,500. 7,500 gafwyd bryd hynny, a record o 12,500 yn 2008. At 12,500. Tybed, faint neith i lenni. Croeso mawr iawn i chi nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg. A mae pencampraig y Ffair Aeaf ar y ffordd. A mae Gwawr Jones o Fachynlleth gyda fi'n gwmni. Gwawr, beth am y prisiau ni wedi gweld yn barod fan hyn? Mae beth sy'n mynd trwy'r ring eto wedi bod yn gwerthu'n dda, so gobeithio nhw am yr pencampwr rwan a falle gwrdd yn y record, gawn ni weld. Achos ni wedi gweld is pencampraig yr heffrod yn mynd am
bris arbennig yn barod, ond mae'r bencampwraig ar y ffordd. Yr Ffair Aeaf wedi teithio lawr o'r Alban. Ffair Stewart a Lindsay Bet, Phoenix yw enw hon. Beth am yr Ffair yma, te gwawr? Wyt ti wedi gweld i cyn nawr? Do, ges i lwc arni nôl yn y shed gynnar, ar ôl ddod mae'r praw yma. Mae'n Ffair smart iawn, chwarae teg, ddigon o siep arni. Mae'n glod iddyn nhw, chwarae teg. Ydy wir, chwarae teg. Wedi cael Ffair i'w chofio, di bod mor gefnogol i'r sioe fawr a'r Ffair Aeaf man Llanelwedd ar sawl blwyddyn. Felly, gewn ni weld nawr be fydd y pris 8,600 llynedd gwawr. Oedd y pencampwraig, sy'n baby Guinness. Be fydd pris Phoenix eleni? Byddai'n neis gweld i mynd am pris digon tebyg os na mwy. Mae'r costau ddim yn fyny, so maen nhw angen o. Byddai croesi'r deg yn neis. Bydda. Wy'n mynd siŵr os welwn ni. Ni'n gweld mae'r beirniad just i'r chwith hwn o'n i fan hyn a'i sbectol ymlaen. Jason Wareham, just i'r chwith o hwn o'n i fan hyn nawr tybed. Yw e mynd i brynu nhw. Chos mae da ge siop fferm gatre. Mae wedi dechrau ar 7,000. Un i ar 7 gwawr. Dechrau da. Dechrau da iawn. Slowly does it, dyma fydd efo hon. Dechrau addawol. Neb arall mewn eto. Un i dal ar 7,000. Ar y deg yw i gwawr. Ie, mae dal ar y meid yn byd, ond gwyn i weld wan, mae'n chydig o amser rhywun arall fewn yn erbyn nhw. Yn aml pan mae'r beth fel un yn digwydd, unwaith mae yn tanio, mae off. Dyw'r beirniad ddim fewn. She's had a time at 7,000 with the maiden bid. Last call, all out on the gallery as well, and away at 7,000. You bid him, Peter? Yeah. At 7,000, don't panic, and away at 7,000 with the maiden bid. Everyone's your own. Wel, Webster goes sioc. Dwi'n meddwl bod hynna erioed wedi digwydd fan hyn yn y Ffair Aeaf. Maiden bid fel wedys ti. Un bid, 7,000. Y gŵr ar y giat, jyst i'r dde hwn o'n i fan hyn yn y pwynt sylwebu. 7,000 gwawr. Sioc, o'n i'n meddwl bydde mwy o fynd arni, mae rhai gweud. Bydde, ond mae os rhywun arall i dod unwaith yn ei erbyn nhw i weld pa mor bell eitha hi, ond... Ni dal ddim yn siŵr wrth gwrs pwy sydd wedi prynu'r Ffair. Ond 7,000 yw'r pris. A dwi'n meddwl bod fi'n abod y gŵr bon heddiw. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn feirniad yma rhai blynyddoedd yn ôl. Dod o dde Cymru, dwi'n meddwl. Ac yn berchen ar siop gigydd. Dwi'n meddwl bod e'n reit surprised bod e wedi prynu ddi am 7,000, dwi'n meddwl, gwawr yn dwi. Yndi, fo'n edrych yn hapus iawn fanna. Botel o champagne i fynd efo'i. Ond mae wedi cael botel o champagne, felly, 7,000. Pris pencampwraig y Ffair Aeaf. A pawb felly i weld yn ddigon bodlon. Wel, i ni'n gwybod felly bod y Ffair di mynd am 7,000 o bunnes y prif bencampwr y Ffair Aeaf. A gwawr yn gwmni da fi o hyd wrth gwrs Gwawr Jones. Dyma prif bencampwr y bystych nawr. Oedd yn is bencampwr i'r Ffair Aeaf. Wedi teithio o'r Alban hefyd. Faint ti'n meddwl wneud hwn, gwawr? Mae'n job deud ar ôl yr un dwytha na wan. Pwy sy'n mynd yn da hi? Dechreusil ar hyn o bryd, 2,500. Dechreusil, gwawr? Yndi, eitha siomedig fanna. Dwi'n meddwl falle sy'n rhywun wedi helpu allan a dechrau arni bach yn gynt, ond fel na mai. Ni lan i 2,500. 4,000. Mae'n mynd nawr. Mae fe off nawr yn diwedd. Mae fe off o'r diwedd. Mae'n auction ma. O, swir, ti'n iawn. Dyna byd ni eisiau byd yn tasgu bob man. 5,000 gwawr. Then at 5,000 bid, have a think and I'll come back. There's no rush at 5,000 bid. At 500 bid, then at 5,000 bid. Anybody else want to join in? At 5,000 bid. Wedi aros ar 5,000 gwawr. 5,000 bid all out in the top. At 5,001. 5,000 a chant. Pwy sy'n fewn? Efe Arwyn Morgan sy'n fewn. Take a single if it helps you. At 5,152. 5,2 bid. At 5,000 a chant. Arwyn Morgans yn ysgwyd i ben. Mae e allan. 5,200. Dyna yw'r pris ar hyn o bryd. 5,200.
200. There we go, goes to Corwin, I think, sir, Mr Evans, Corwin. A wedi werthu I Gorwen, Gwawr. Ie, Brian Evans, dwi'n meddwl yma heddiw. Wel, pris teg. A tipyn o fistach war y teg. A dyna ni'n gwybod felly. Dyna fo, Brian. Brian fyna wedi prynu is-ben campwr y Ffair allan gyfarchiadau mawr iawn iddo fe. Felly'r heffer dim am 7,000, 5,200 am y bistach. Beth I fel o'r prisiau na, Gwawr? Mae'n nhw'n pris digon teg. Sy'n licio mael sy'r heffer wedi gwneud bach fwy. Yn enwedig bod yn maiden bid. Ond fel y mae ar y dydd, so fel y mae. Mae rhaid cymryd I fel mae ar y dydd wrth gwrs. Oes. Fel wyt ti'n gwybod yn iawn. Wel, diolch yn fawr iawn I ti am ymuno dy fi. Ac, ie, tan flwyddyn nesa. Ie, tan y flwyddyn nesa. Diolch I ti, Gwawr. Wel, os oes y wobr am y dyn smartia yn y Ffair Aeaf, dwi'n cael ei ail fyswn i. Ti'n iawn, Rhys Richards? Ie, best in show, maen nhw dweud, ie. Ti'n edrych yn smart iawn am y dweud, a mae hwnna am dy wddod yn edrych yn fendigedig hefyd. Cadeirydd Cymru. Ie, wel, mae'n giant reit pwysig, ond efo'r giant mae'r swydd ar statws eich as chi'n dweud, ond nawr un person ydw I dan y giant, cofio di fideo, ond na, mae o ryw, mae pobl yn meddwl, mae'n bwysig, mae'n rhaid I gyrraedd gwmpas, ond tydw I ddim, just edrych yn bwysig ydw I. Bwysig a prysur iawn, mae wedi bod yn 2 ddiwrnod prysur yn ardal mas, o'n i'n dweud siŵr, yndi? Yndi, fel mae pob yn gwybod, mae wastad yn brysur o'r ffermwyr ifanc chi, ond deudydd prysur iawn rhwng cystadlu a bobl yn galw mewn rhyw gweithgareddau yn yr adeilad efo ni lle wedyn, mae wedi bod yn brysur iawn tu hwnt ei gwir. Mae pob beth ar ben, wan, mae pawb yn rhyw ymlwybro am adre. Ia, na fo, so da ni newid gael y seremoni wobrwyo, so mae'r diwedd y cystadlu wedi cyrraedd chi. Ia, dyna fydd Iwan, pawb wedi bod yn dathlu ac yn ystyn I tis ysgrifa, ac am adra fydd Iwan yn dow bach, dwi'n meddwl. Pwy ddoth i'r brig o ran mudiad? Ceredigion ddoth i'r brig chi, cystadlu da iawn drwy'r 2 ddiwrnod, pob yn canmol beirniad I gyd yn dweud bod y safon cystadlu yn ffantastig chwarae teg. Pob wedi mwynhau, aelodau wedi mwynhau wedi cael y cyfle I gystadlu. Da ni wedi mwynhau roed y cystadlu eitha ymlaen. So, wrth gwrs, 2 ddiwrnod llwyddiannus iawn swn I ddweud. Dych chi, mae'n non-stop yn dydi o Steddfod yn wythnos diwetha, a beth sy'n nesa? Wel, nesa mae gennym ni bach o egwyl dros y Nadolig chi, ond mae gennym ni cynhadlaeth materion gwledig ym mis Ionawr, a wedyn fyddwn ni'n mynd ymlaen I diwrnod gwaith maes, siar y cyhoeddus wrth gwrs chi, so ia, mae'n ddiben draw efo'r cystadlu. A'r dramau wedyn? Dramau, mae'r adloniant sy'n dod I fewn yn mis Chwefror Mawrth, a wedyn fydd hynny'n ac o sain sydyn iawn, ond eto sa ddim stop, ond mae'n dda cael y bwrlwm a cadw'r prysurdeb a'r cystadlu fynd wrth gwrs. Faint sy'n gen ti ar ôl o'r cadeirydd? Wel, tan mis Medi nesaf, so mae'n newydd yn y swydd ydw I, ond dwi wedi cael yr baptism of fire, fel mae'r sais yn dweud, rhwng y Steddfod a yr deudydd yma yn y Ffair Aeaf, ond na, llwyddiannus iawn hyd yn hyn, a dwi'n mwynhau'n arwydd I gwir. Chwarae teg, ti'n cael hwyl arni. Llanfocadau mawr I ti, a diolch am y sgwrs. O, diolch yn fawr iawn ti. Erbyn hyn, dwi wedi cyrra'r cylch y gwartheg ag Ifan yn fan hyn. Dwi wedi bod yn gwybio gwmpas y lle. Ti wedi bod yn magu rhyw babi? Do, fi sy'n magu babi ffrind I fi, merch yn ffrind drws nesa. A mae'n gwisgo'r got fluffy? Miriam Elan a'i merch Gwenno fach, so ydy gwisgo rhyw got fluffy yma. Sori fi ti na. Da ni yn erbyn y cloc, felly os ydych chi am wybod pwy sydd wedi ennill prif bencampwriaeth y cyffyla a bencampwriaeth Cymru, wel mi gewch chi hynny yn yn rhaglen ni efo Ifan fan hyn a Mari o uchafbwyntiau am 9 o gloch. O'n i'n mynd I ofyn ar ôl I ddeud enw. Ie, mae dy lais ti wedi paro'n rhyfeddol. Mae'r llais wedi gwella'n rhyfeddol. Mel Cymreig, be gewch chi'n well? Diolch I ti am y mel. Ti wedi cael digon ohono fo'n do. Rwan ta, yr holl acsiynau yma sydd wedi bod 7,000 yn dar gyfer y prif bencampwr. Ie, pris digon teg. Bach yn siomedig o bosib mae'r bid agoriadol oedd y bid ola, ond fel na mae'n mynd mewn arwerthiant wrth gwrs. 7,000 oedd nhw'n gweld I gwerthu lenni, ac yn bris digon teg o gofio wrth gwrs sut mae pethau allan yn anghyffredinol, y costau byw ag ati. Ond y moch yn 900... Gwych yn dweud. 60 y pen, 960. Yna'n bris rhyfeddol, ac yn neis I weld y moch yn cael prisiau da, achos gymaint o gostau hefyd ynghlwm a cynhyrchu stoc o safon, felly golew wir, ie. Felly y defaid un arall I chi yn 720. Pris da unwaith yn rhagor, ydy wir. Maen nhw'n brisiau, dwi'n meddwl, sydd yn adlewyrchu sy'n ma beth yn y diwydiad yn gyffredinol ar hyn o bryd. Yn brisiau teg iawn o gofio'r gwaith sy'n mynd fewn I gynhyrchu'r stoc yma. Felly, ie, mae pawb dwi'n meddwl yn mynd o, mae'n ddigon bodlon, ti'n bod? Ydy, mae'r ocsiynau'n parhau ti cefn ni yn fan hyn, achos dyma ydy canolbwynt y Ffair Aeaf, fel da ni wedi sefydlu ers bore ddoe, y stoc sydd yn fan hyn. Ond mae rai fi ddweud, dwi wedi cael blas ar y cyfan sydd gan y ffair. Ti wedi joio'n do? Do. Yng nghanol y blodau, yng nghanol y bwyd, mae gen I bentwr o fwyd I fynd adre efo fi.
Diolch i ti am y mail neu gyd i. Mae di wneud gwirthu e'r llais. Mae di bod yn ffair dda. Da chi nôl heno yma am 9 o'r gloch. Nos Sul wedyn am 7 o'r gloch gyda rhaglen uchafbwyntiau. Felly wy'n edrych ymlaen yn fawr iawn at hynny. Hyfryd. Diolch i chi am eich cwmni heddiw a ddoe. Oddi wrth tîm y dydd ta. Hwyl fawr. Dolig llawen. Pawb yn iawn heddi? Da iawn! Wel, da chi di roed y teledu ymlaen ar yr amser iawn, achos mae rhain ymlaen. Drawen ni i'r lleiad gyda'r rhif 10 yn y blociau rhif. Mae Lily yn sownd yn rhap Mr Cadno heddiw. O, na! Teithio i wlad tai fyddwn ni yn ein byd bach ni. Mae gan Giamox gynllun i ddwy'n cwch gwych heddiw. O, di hyn am yn swnio'n dda. A bydd llanlle o gymeriadau gwirion yma i wneud i ni chwerthin draw yn Cacamwnci. O, mae yna ddigon ar y ffordd rhwng 9 a 5 o'r gloch, felly arhoswch gyda ni. Ti'n barod? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Draw ni'r lleiad at y blociau rhif. 1, 2, 3, 4, 5, blociau rhif, 6, 7, 8, 9, 10, blociau rhif. Un ac un arall sydd yn ddau, ac un arall dyma, sef 3. 1, 4, 3, 2, 1, rhifau o ddangos un, rhaid i ni na hwyl ni i'r blociau rhif. Un lleiad hardd. 1 diwrnod, dwi am fynd i'r gofod. Ydy beth yw'r lleiad fel yna, 1? Be am gyfri yn ôl o 10 i 1? Barod? O! 10!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tanio! Dwi rhif 10 ar y lleiad fri, a chyn bo hir dawn ffrindiau lu. Mae 10 yn hafalu. Adio 1. Un cam bach i ri fel ti, ond naid fawr iawn i ri fel fi. Da ni ar y lleiad. 9. Roedd hynna'n hawdd. Mae hyn yn hwyl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 estron. Ac un arall i wneud 10. Wow! Mae 9 Adio 1 yn hafalu 10. Nôl ar y lleiad dyma fi. Daw 2 ffrind arall ata i. Mae 10 yn hafalu 8. Adio 2. Da ni ar y lleiad. 8. A 2. Sut ddeithon ni yma? Sgen i'm syniad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 estron yn mynd am adre. O na, does na'm lle i'r ddau yna. Aros di, gad hyn i mi. Od o bloc, adeilada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adeilada. Dwysos yr hedegog. Gwaith da. Dewch yn ôl. Tydi hi ddim yn tanio. Mae 8 Adio 2 yn hafalu 10. Dyma fi rhif 10 ydw i, amser cael mwy ata i. Mae 10 yn hafalu 7. Adio 3. Da ni ar y lleiad. 7. A 3. I ni mor lwcus. Gwyliwch fi. Wow! Sgolar hwn, y botwm tanio. Dyna lwcus. Barod? Rwan? Esgyn! O, mae fe'n rhy drwm. Mae 7. Adio 3. Yn hafalu 10. Rhif 10 eto, rhoswch chi. Pwy fydd fy ffrindiau nesau? Mae 10 yn hafalu 6. Adio 4. Da ni ar y lleiad. Braf yna ni. Da ni mor lwcus wir i chi. Be am chwarae gêm? Taflu di, sa... Roedd hynna mor dda. Dal rhy drwm. Mae 6. Adio 4 yn hafalu 10. Cyn rhoi'r gorau'n hwyl a sbri, daw 2 arall ato ni. Mae 10 yn hafalu 5. Adio 5. I ni ar y lleiad, braf yn ni. Rydyn ni mor lwcus, wir i chi. Beth am i helpu nhw? Rho 5. Der mlaen. Mae 5. Adio 5. Yn hafalu 10. I'r lleiad eithon ni ar daith, ac adre nôl ro siwrne fai. O, mae'r lleiad yn edrych fel lle cŵl iawn. O, yndi. Gawn ni ddod tro nesaf rhif 10. Ac os ydych chi eisiau gwylio'r bennod yna eto o blociau'r rhif neu unrhyw un o raglenni Cyw, wel, ewch draw i YouTube. Ie, ond mae'n amser i ni fynd ar antur i'r goedwig nesa at Benja, Lily a Gito. A dyna i gyd dwi'n ei ddeud gwyningod ydy cadwch lygad am yr adis na. Mynd fel y gwynt, yn gynt a chynt, fe dollwn wal a phob un ffensra cael ei dal. Ras dros y cael, drwy nhw'n a dael, a bach i darn o bob un radish bob yn ail.
Tir bydd ar nos, dos gyda cos. Rhaid hedfan draw lle mae'r gwynt yn codi'n gryn. Beth bynnag ddaw, does neb yn gynt na ti a fi. Mae'n ansurfar mae'r gêm ymlaen. Hanes trap Mr Cadno. Iawn ta. Barod Binja? Barod Lili? Barod. 1, 2, 3. Diolch yn debyg I gwningen neu rai mi. Angen rhyw dwtio y macacw. Tada! Mae o mor fawr a chrwn. Mae'n debyg I roly-poly. Helo, roly-poly. Ti isio bwyd?